Jæja, góðir áhorfendur, þá það dagur 3, föstudagurinn og enn einn og það byrjar ekkert með smábombu, það Hafnarfjarðarslagur, FH Haukar í argentísku deildinni. Við erum hérna með nafnalista liðana. Það í liði Hauka það Daniel nr. 1, Alex nr. 15, Mattias 57, Flóki 7, Steingrímur 9, Baltasar 47, Oliver 31, Jón Viktor 11, Sebastian 29 og Sindri nr. 8. Þetta komið að staðina. F-fáingar ætla að koma sér hérna upp vinstri kantinn. En liðið F-fáingar þannig skipað nr. 1 Gísli Jósefsson, Linnet. Býðum aðeins með þetta hérna. Haukarnir koma þessu frá. Nr. 9 Aron Daði Svavarsson. Nr. 14 Aron Gunnar Mathus. Nr. 19 Krummi Víglundsson. Koma F-fáingar hérna með skotið og þeir eru búin að skora. Það var að mér sýndist Krummi Víglundsson. Hann hefur heyrt nafnið sitt og skorar. En svo ég haldi áfram, þá nr. 28 Bartos, 42 Róbert Helgi og nr. 85 Emil Gauti. Á númer sé síðan Davíð Már. Það pressa Haukarnir vel. Samstuð þarna, Aron liggur eftir. Aron Gunnar Mathus. Innspark hérna sem F-fáingar eiga. Skemmtileg fótæfinna þarna. Gekk ekki alveg, þá koma Haukarnir skemmtileg þrýningaspil en vörn F-fáingar stendur vel. Þá kemur skotfæri hérna en við komum í varnarmanni. Haukar einsparkið. Hvernig reyna? Nei. Ætlaði Baltasar reyna að snúa en gekk ekki alveg. Fín skottilraun hann að mér sýndist frá Sebastian fram hjá markinu. Koma F-fáingar hérna að markaskorarinn Krummi. Hótar skotinu hérna fyrir á vinstri. Hörku skot en Daniel í markinu verið vel. Spila Haukarnir hérna. F-fáingar pressa vel. Það var aukaspyrna dæmd.
Sprettur hérna á Sindra. Krummi stoppar þetta í bili. Og síðan Davíð sem kom honum hann aðeins framan, en þá er Sebastian fyrir auka. Aftur koma F-fáingar í burtu. Hörku barátta. Fín tilraun hann að það var á Flóki sem ætlaði að finna Sebastian hann að, eða félag sinn allan að inn í teignum. Skemmtilegri stungu, gekk ekki alveg upp. Sindri Snær ætlar að skoti þarna en lokað á hann. Þannig vinnur Sebastian vel tilbaka, tekur snúninginn. Boltinn fór eitthvað þarna. Þetta hendi óheppinn að hann fekk hann í læri og upp í hendina. Þorri dómari leiksins dæmir aukaspyrnu. Sebastian sem ætlar að taka það. Ætlar sennilega að setja hann bara þarna fastan að markinu, en varnarveikurinn í Krumma og Emil Gauta stóð vel. Það er bolti komin inn í teginn. Ekkert dæmt þarna. Sindri með hann. Tilbaka á Daniel. Sindri með boltan upp. En góð pressa þarna Bartos. En haukarnir sleppa með skrekkinn. Sebastian ætlar sér skotið, gerir það, en Aron Matus lokar á þetta. Hornspyrna. Djúboltinn þetta. Boltinn. Gísli sló hann hana. Náði að slá fyrstu spyrnuna. Hans út í teginn, en svo skófla haukarnir þessu yfir. Í seinni tilraun. Davíð finnur Krumma. Krumma ætlar að snúa, en Sindri stöðvar það. FH fær annan séns. Ágætis tilraun hana. Róbert ætlaði síðan að reyna að finna Aron Daða hana í hlaup overlappinu. Gekk ekki. Þetta er komið að staðinn aftur. Sindri þarf að elta þennan bolta aðeins.
Fangarnir, það er Aron Gunnar Mathus. Kemur hann fyrir hérna. Það með boltan. Það er að reyna að ná fyrirgjöfinni hérna. Við koma í varnarmanni og hotspyrna niðurstaðan. Tekur hann stutt hérna á Emil. Setur hann síðan bara markið en Daniel vel vakandi í markinu. Sindri Snær. Flottur bolti hérna upp hægri vænginn. Hann er pressaður út af en F-fáingar hafa átt síðustu snertingun á boltan. Þetta stutt Sebastian, skemmtilegur snúningur hérna. Það er síðan bara skotið en það er fyrir Steingrím Samherja. Þá koma F-fáingar. Krummi. Sindri lokar vel hérna í Krummi og næstu búinn að plata Sindra, en Sindri lætur ekki plata sig svona auðvitað. Það var Flóki. Þetta er svona dálítið þessar síðustu sendingar sem eru að klikka. Hjá báðum liðum. Flóki. Við erum lokað þarna hjá Davíð. Flóki minnsparkið ætlar að gera þetta kannski aðeins og flókið en þetta gengur upp fyrir Haukana. Koma F-fáingar hérna hratt. Finna Krumma. Þessi hefur farið í hendina á honum. Krummi ætlar að taka þetta bara sjálfur. Hamrar hann hérna fyrir gegnum vegginn en hendur hornspyrnu. Hornspyrnan hann inn í miðjan teginn. Vá. Fyrst fór hornspyrnan inn í miðjan teginn. Aron rétt missir á honum. Krummi kemur honum aftur inn í. Aron Mathus nær að stýra boltanum á netið en Daniel frábæra markvarslu. Þarna kemur hún aftur hornspyrna og þarna sýndist mér að vera Bartosz sem bætir við hérna öðru marki F-fáinga þegar að 2 mínútur eru eftir af þessum fyrri hálfleik. FH 2, Haukar 1. Nei, Haukar 0. Skemmtir fótavinna hérna og Sindra fær smá spark í sig en lætur það ekkert stöða sig. Vinnur innsparkið. Ég sagði Sindri Snær á hann heitir ekkert Sindri Snær. Því hvað ég var að bylla. Góð pressa Haukana, kemur Gísla í vandræði hérna í markinu.
Pressa F-fáingar Sebastian og hirða hann boltan. Emil Gauti finnur Aron Matheus sem allar reyna að koma honum inn í fyrsta. Flott hugmynd, gengur ekki. Frábælega unnið tilbaka í Aron Matheus, stígur hann út. Skotverði eitthvað, nei. Aron Gunnar Matheus með hörku skot þarna. En Daniel vandanum vaxinn í markinu. Og þá flautar Þorri dómari bara til leikhlés. Staðan 2-0 fyrir FH í hálfleik. Kom aftur eftir smástund. Jæja, það seinni hálfleikurinn bara kominn inn á stað. Haukarnir með boltan. Þannig að setja hann upp. Boltinn var farin hann að. Þetta Róbert Hugi hafi vitað, hann ætlaði nú svona að reyna að sjá hvað hann kemist upp með. Flott, hérna er Róbert stilur boltanum, reynir að koma hún síðan hérna á félag sem gengur. Frábært. Einna snertingaspil, en aðeins og fastur í síðustu sendingu. Boltinn út fyrir endalínu. Kom Haukarnir með eitt langan, en Aron Matheus skallar þetta á Róbert Huga. Krummi með hörku skotin. Daniel er með sterkar hendur. Þarna bæta F-fáingar við sínu þriðja marki. Staðan orðin 3-0. Bara viðkynni, ég misti aðeins af hver skoraði það.
Myndavélin misti ekki að því. Róbert Hugi hérna. Þarna hitti Daniel boltan ekki alveg nógu vel en þetta sleppur Krummi allar að reyna að koma honum hann inn í fyrsta bara. Það er eina í stöðunni en hitti hann ekki. Haukarnir freista þess að koma sér inn fyrir vörn FH en það er ekki alveg að ganga upp. Bostás fyrir pressuna. Farið út fyrir, Daniel tekur hérna útspark eða markspyrnu. Boltinn bara á Emil Gauta og þannig Bastós bara einn. Tekur vel á mót honum og setur hann á lofti. Fram hjá Daniel í markinu. Staðan orðin 4-0. Eftir 19,5 mínútu. Haukarnir með langa bolta en Gísli vel vakandi í markinu. Ári Emil. Bastós smá misskilningur hérna en boltinn endar hjá Róbert Huga sem finnur Aron Mathus á hlaupinu. Kemur hann minni. Ára Bastós ætlar að prjóna sig hérna í færi en hann er stöðar. Hornspyrna niðurstaðan. Þarna komst Aron Daði í flott skot. Boltinn rétt fram hjá markinu. Eða fór hann inn? Hlýtur að vera gat á netinu. Eða ég er bara svona sjónlaus. Staðan er 5-0. Róbert Hugi. Já, F-fangar ætla bara að bæta við. Það er 6-0. Þetta er cirka bát 22 mínútur. Því er ekkert fyrir Haukarna að gefast eitthvað upp hérna. Halda áfram. Gísli og Emil Gauta. Og
Gísli á Aron Matus. Aron Matus ætlar að reyna að finna hann að Bartos, gengur ekki. Gísli þarna vel vakandi í úthlaupinu áður en að Baltasar komst í hann hana. F-fæðingur bara að spila hérna aftast. Það sé hann að setja hann upp þarna hægri. Það gengur ekki. Haukarnir reyna að skipta yfir en aðeins á hára fastur fyrir Alex. Davíð sendir hann hérna bara tilbaka á Gísla. Gísli tekur eitt langan. Skemmtileg móttaka þarna. Aron Daði finnur Róbert á Krumma. Krummi ætlaði að finna Bartos þarna en aðeins á fastur. Þeir eru að spila þetta mjög vel, F-fæðingarnir. Þarna skemmtileg móttaka hjá Krumma og Bartos tekur hann síðan bara. Fór rétt fram hjá markinu. Skemmtileg fóttakinn þarna hjá Sebastian. Aron Daði kemst inn í sendingun þarna. Það er að Sindri heldur boltanum vel. Davíð tilbaka á Gísla. Kemur Aron. Lyftur hann yfir Daniel. En Sebastian setur hann í horn. Nótspinna hérna, setja hann niðri á Aron. Aron með hörku skot með frá jörðinni. Kemur F-fæðingum í 7-0. Þegar 3,5 mínútur eftir af þessu. Skemmtileg þarna. Skemmtilegt feik þarna hjá Sebastian. Þarna fínasta tilraunin. Baltasar rétt missir á honum. Krummi finnur Bastos. Vá. Kemur skotin á markið en Sebastian vinnur vel tilbaka og bjargar þessu á línu. Það gerðu allir þetta fara ábæðlega þessari sókn.
Mark var úr því. Aron eitthvað ósattur þarna. Þetta eitthvað samstuðin. Sebastian leysir vel úr pressunni þarna eða hvað. Má ekki Marknum og Róbert Hugi tekur boltan. Davíð komin aðeins lengra í hausnum heldur löpunum. Já. Fýtt spettur Baltasar og vinnur aukaspyrnuna. Baltasar setur hann niður í, þetta var skemmtilega gert. Flott aukaspyrna hann í rauninni það eina sem hann gat gert. Og svo margir í vegnum að setja hann bara hann létt undir alla. Niður í hornið. Kjöpur Aron Daði. Aron Matus bætir hérna við 8. markinu. Flott skot þarna óverjandi. Já, þá þessi fyrsti leikur dagsins búinn. Lokatölur 8-1 fyrir F-fáinga í þessum Hafnarfjarðarslag í argentísku deildinni. Komum aftur eftir smásund.
Jæja. Þá erum við komin yfir í brasilísku deildina. Það er leikur Stjörnunnar og Fram. Sem er hér að fara að hefjast. Ég er með nafnalistana hérna fyrir frammi. Ég reyni að fara yfir það svona jafn óðum. Lið Framara er þannig skipað númer 30 Birnir Leó, númer 10 er Aron Ingi, númer 17 er Hilmar Ingi, númer 84 er Bergur Ísak er númer 7, Þorsteinn 8, Baldur 48 og síðan erum við annan hérna númer 8, hann heitir Arnaldur, svo er það Daniel Darri, númer 12. Það má reyna. Flottur sprettur hérna. Flott sending en Framararnir bæjættinu frá í bili eða hvað. Og svo kemur skotið þarna. Svo nú ekki alveg hver átt þetta skot, hvort það hefur verið Bergur, númer 84. Þá er að lið Framara. Nei, lið Stjörnunnar meina ég nú. Ég er í algjör rugli hérna í upphafi leiks. Stjarnan er þannig skipaða númer stegum það sem að klárast hérna, kemur skotið og svo fram hjá lið Stjörnunnar er þannig skipað að Steinar er númer 8, Sigurjón 84, Sigurgeir 22, Ólafur er númer 1, Bjarki númer 32, Bjarki Hrafn þar að segja er númer 32, Bjarki Friðjón númer 28, Vésteinn 96 og Benjamin 24. Það er Stjarnan sem er í bláum treyjum, hvítum stuðbuxum. Framarar eru allir hvítir. Fínt spil hérna, smá misskilningur. Hörku skot hérna, sýnist þetta að vera Ísak sem er bara ermalaus. Þetta 7. heitt hérna á Akureyri. Koma Stjörnumenn. Kemur hérna frábær sending upp og frábærlega klárað. Aron Ingi sýndist mér sem slapp hérna í gegn og klárar frábærlega. Spila Stjörnumenn hérna að reyna að ýta liðinu sínu aðeins ofar.
Missi boltan hana aðeins svo langt frá sér. Út af innspark. Fínt spil á Steinar. Reynir skiptinguna hérna. Bergur hélt boltanum inn á eða eitthvað. Já. Stjarnan á innspark. Klikkaði sendingin aðeins en bæði lið aðeins að missa bolta núna. Senda okkur aðra bara. Sigurgeir. Reyndi þarna stunguna. Það var Benjamin. Það er dansa hérna fram hjá þeim. Kemur boltanum fyrir en það er engin stjörnumæður. Hörku sprettur hérna. Vel varið. Ekki varið, jú. Sýndist þetta að vera Ólafur sem varði þetta í horn. Þarna var markaskorarinn Aron Ingi alveg galopinn hana í teiknum í hornspyrnunni A1 en það slapp fyrir horn en stjörnunni. Þá koma stjörnumenn hérna. Það vantaði alla inn í teginn hana. Bjarki Hrafn sýndist mér búinn að vinna mikið fyrir þessu, reyndi að koma boltanum inn í en þar var enginn að taka á móti honum. Jájá, þetta er hárrétt. Nú er aukaspyrna sem Bjarki Hrafn ætlar að taka. Hörkuspyrna og þarna var dómarinn bara búinn að flauta. Það er ekkert sem hægt að gera í þessu. Og Stjarnan jafnar þetta. Flott spyrna hjá Bjarka. Því er ekkert að vera að svekkja sig á þessu, bara halda áfram. Það er að halda honum hann inn á, sýndist mér, Arnaldur. Það var að Steinar. Ekki. Boltinn hann inn á Arnald sem klárar þetta. Flott afgreiðsla þarna í gegnum klofið. Nei, ég held þetta sé Arnaldur. Ég er ekki alveg búinn að koma á staði. Hvor er hvað hérna? Hvor er hvað á þessum áttum? Þeir vonandi Hanna er búinn að komast að því. Þetta var Þorsteinn Bjarki sem var að skora þetta. Ég var þetta Arnaldur. Strákarnir vonandi fyrirgefa með það. Ég sé að ruggla þessum áttum saman hérna
upphafi leiks. Hörku spyrna hafna og boltinn bara endar inni. Það var einhver misskilningur þarna milli varnarmanns og markmanns. Boltinn bara þarna niður í hornið. Flott spil hérna hjá Stjörnunni. Bjarki Hrafn ætlar sér aðeins of mikið þarna. Þetta kom hörku skotfæri. Frábært skot. Já, Sigurgeir. Hörku skot þarna hjá Sigurgeiri og kemur Stjörnunni í 3-2. Þetta hörku leikur hérna. 11 mínútur komnar á klukkuna á staðinu, búin að fá 5 mörk, 3-2. Það er nóg eftir þessu til að bæta við bara fleiri mörkum. Skemmtilega gert þarna. Þetta er Arnaldur þarna. Nú er ég búinn að komast endanlega að því. Hvor er hvað í þessum áttum. Það missaði boltan út af. Benjamin lætur hann bara fara og Steinar ætlar að taka þetta einspark. Fer með boltan aðeins inn á Arnaldur með flotta pressu. Haldar okkur að spila hérna saman Steinar og Benjamin. Flott tækling hérna. Ég bara því miður sé ekki alveg hver þetta er sem átti þessa tæklingu. Hann er númeralaus eins og er. Kemur hotspinnan. Þetta aðeins út í teginn. Hann stelur Ísak boltanum en vel unnið tilbaka þarna hjá. Sé ekki númerið á honum. Ísak þarna færi boltan yfir. En vel lokað hjá Bergheim hjá Sigurjóni. Skiptir hann þarna yfir Steinar. Arnaldur. Flott. Þetta var frábær hreyfing þarna á boltavinna hjá Steinari. Uppsker hotspinnu. Þetta var glæsileg hotspinna. Beint á æfingasvæðinu. Það er eiginlega alveg klárt mál. Það sem er sitja hérna neðfram jörðinni. Hvort það hefur verið Bjarki Hrafn sem hljóp yfir boltan. Og þar var félagans mættur. Sem er Bjarki Friðjón held ég. Það hafið skorað þetta mark þarna úr hotspinninni. Kemur Sigurjón. Finnur Bjarka Friðjón. Hann fann
Sigurgeir en gekk ekki alveg upp hana. Komum framararnir, Ísak. Þá var Benjamin mættur til að stöða það. Nú fer Þorri dómari sannlega að flauta í flautu sína. Flauta til hálfleiks. Hvað og hverju myndi ég nú halda? Hörku barátta. Nú komið 15 á klukkunni á mér. Hann er búinn að flauta til hálfleiks. Staðan í hálfleik 4-2 fyrir Stjörnuna. Við komum aftur eftir smástund. Já. Þá erum við komin á staðinn aftur. Bjarki Friðjón reynir skotið en gengur ekki þetta skipti. Eitthvað hann sagt að Stjarnan með góða pressu. Hörku tilraun hann hjá hverjum? Bjarkarhafn. Hörku tilraun en gekk ekki í þetta skipti. Flott spil hérna en óhefnir hérna Stjörnumenn. Sigurgeir og Bjarki ætla að taka hérna í tveir en gekk ekki alveg. Komaður Bergur
En vel unnið tilbaka hana hjá Sigurjóni. Get nú ekki sagt að þetta hafi verið sending tilbaka held ég. Komst hann inn í sendingun og boltinn berst til markmannsins. Erfitt að ætla að fara að dæma óbeina á það. Bjarki Friðjón finnur hérna Benjamin sem gerir þetta vel, kemur sér í skotfæri rétt framhjá. Flott hreyfing hérna hjá Benjamin. Skotið rétt framhjá. Bjarki Hrafn, félag sem Bjarka Friðjón, sem á skotin vel varið þarna hjá Birni í markinu. Markspyrna, setur hann upp miðuna, finnur félaga sinn hérna, nú er ég bara ekki alveg viss hvað þetta er, og sem hann í vest yfir. Það er markvörður Stjörnumanna pressaður, en þetta enda bara í markspyrnu. Benjamin stöðvar, koma framararnir. Boltinn allaveg tilbaka á Aron, nei Birnir. Þetta dálítið fram og tilbaka og upp í loftinu. Hörkusprettur, setur hann yfir. Flottur sprettur, gerir allt hárrétt, en boltinn var þarna á smá skoppi. Boltinn yfir. Flott vörn hjá Berg hérna. Flott spil hérna á Sigurgeir nær honum. Reyna að koma hann inn í, gengur ekki, það var Benjamin. Finnur Steinar gerir þetta vel að koma boltarmann inn í. Bjarki Friðjón og Sigurgeir vilja Stjörnumenn fá hendi, en ég held að Þorri dómari sé með þetta í teskeið. Mikil barátta í báðum liðum hérna. Bjarki Friðjón skemmtileg hreyfing Bjarka og reynir skot hérna. Þarna ver Birnir hann í tveimur tilraunum. Hörku skot og vel varið. Það er sammála áhorfendum.
hætta að tuða í hvor öðrum og dómaranum og spila bara fótbolt. Það er eina sem við þurfum að gera. Boltinn aftur í innspark. Kemur, hörku tilraun hérna í framörum. Boltinn sveif hérna fram hjá fjærstenginni. Fær í sig smá plás. Hörku tilraun hérna hjá Berg. Fram hjá markinu. Sex mínútur rétt rúmar eftir af þessu. Kim Benjamin. Og svo Bjarki. Kemur hann aftur á Benjamin. Hörku barátta í báðum liðum hérna. Ólafur meglur sér fram hann aðeins og langt. Auka boltina. Aftur er boltinn í boltinn á Sigurgeir. Bjarka, Benjamin. Kemur sér hérna upp kantinn, kemur hún fyrir en Framar komið sér burtu í bili. Sigurgeir ennþá með boltan. Kemur hún að Bjarka. Bjarki finnur Steinar. Steinar reynir skotið þarna, boltinn boppandi. Allt í lagi að reyna þetta en boltinn fram hjá markinu. Aftur er Stjarnan sem er komin hérna. Já. Þarna vinnur hann vítaspyrnu. Ég held þetta hafi verið hárrétt. Hann náði ekki öxlinn á honum held ég. Og við treystum bara því að Þorri hafi haft rétt fyrir sér þarna. Benjamin sem að taka þetta. Birnir stendur í rammanum. En hún er örugg þessi spyrna. Fastu niðri. Það er erfitt fyrir markmann. Nú þýðir ekkert fyrir Framar að vera að svekkja sig eitthvað á þessu. Það er nóg eftir. Þannig séð. Stjörnumenn eru bara hrikalega grimmir hérna í pressunni.
mikil barátta hérna. Ísak að prjóna sig hérna í gegn, en hann stöðar. Innspark. Kemur hérna Steinar með skotið, en Birnir ver þetta vel. Hotspyrna sem Stjörnumenn eiga. Kemur hérna bara inn í miðjanteginn yfir Birnir. Berst hérna út. Sigurjón. Það lokaði hann. Benjamin reyna að koma aftur upp í hornið, þá geta Framarar komið hratt. Þeir eru bara tveir samt. Fín tilraun hérna. Hann stungan aðeins og föst og Ólafur vel vakandi í markinu. Stjörnumenn hérna að reyna að koma honum fram, en Framarar að stela þessu. Reynir skotið þarna. Gengur ekki. Spila Stjörnumenn flott hérna út úr pressunni. Sigurgeir reynir að finna Steinar þarna í stungunni, en vel unnið tilbaka. Vel unnið tilbaka þarna á Frömmurum. Hilmar Ingi sýndist mér. Hérna Steinar komin á fjær. Aftur upp boltinn boppandi fyrir hann þarna, en þessi var aðeins erfiðari. Það eru 40 sekúndur eftir á þessu. Staðan 5-2 fyrir Stjörnuna. Það kemur boltinn inn í, gengur ekki. Sigurgeir ætlar bara að koma sér hérna sjálfur. Vel lokað þarna hjá Birni í markinu. Hörku skot þarna hjá Vésteinn. Boltinn smellur í sláni. Svo kemur hann hérna á Birni. Þarna flautar Þorri dómari til leiksloka. Lokatölur 5-2 fyrir Stjörnunni.
Já, komið sæl kæru áhorfendur, verið velkomin til leiks á leik Káa og Aftureldingar í grísku deildinni. Við höfum hér lið Káa í höndunum, þar er númer 1 Haukur, númer 6 Emil Nói, númer 11 Nökkvi, númer 16 er Arnar Freyr, númer 18 Frosti, 11 Benedikt Jakob, 38 Benedikt Bjarni og númer 47 Tristan Máni. Og svo er Ísak sem er í númerslausi treyju samkvæmt skýrslu. Hér Frosti sendinguna upp völlinn. Emil Nói hérna með innsparkið fyrir Káa. Frosti hérna á Benedikt Jakob. Arnar upp á Frosta aftur. Frosti með fínu hugmynd ætlar að finna Emil, gengur ekki upp. Góður snúningur hjá Nökkva sem að finnur Tristan fyrir skotið en það er varið og hornspyrna á Káamenn hættulegir þarna, byrja leikinn af miklum krafti. Hornspyrna fyrir markið, Emil Nói og það er skot og það er mark. Frosti hérna að koma Káa yfir. Emil Nói leggur boltan niður á hann í teignum og Frosti dundrar honum í markið. 1-0 fyrir Káa. Og það er alltaf gott að byrja leiki á marki. Og þá höfum við einnig fengið hefðunar lið Aftureldingar. Gaman að því. Það er þannig skipað að númer 1 er Henry, númer 24 Sumarliði, númer 12 er Max, 35 Brynjar, 37 Örvar, númer 34 er Viktor Máni og svo er spurning hvort það séu 3 númerslausirna, það er Vilhelm, Kasper og Hilmar Örn. Spurning hvernig okkur gengur að greina þá hér. Þetta er þannig Hilmar. Benedikt Bjarni hérna með sendinguna upp á Tristan. Tristan með pláss. Með Emil Nói koma ferðin með sér. Tristan með góðan vinstri fót og hann hleður í skotið. Rétt yfir markið. Henry, ég ætla að gíska á Henry sé í markinu hérna hjá Aftureldingu. Tristan búinn að vinna boltan á miðunni, leitar að vinstri fætinum og hleður í skotið og þarna gerir Henry vel þetta skot. Káamenn með tök á þessum leik hér fyrstu mínúturnar. Enda á heimavelli, gott að vera á heimavelli. Boltan á teginn og rétt yfir hérna Nökkva sem að stökk upp en mista boltanum. Frosti hérna, reynir að finna Emil, gengur ekki upp. Langur bolti hérna fram.
Hér fer boltinn út af Hilmar Erni. Benedikt tekur þessa spyrnu og Tristan með boltan. Hann hendir í klobba og hvað gerir Tristan? Hann er komin í færi og ætlar að setja í annan klobba. En gengur ekki upp, það var þessunni. Tristan líflur hér í byrjun leiks á vinstri vagnum. Boltinn á tegin. Emil Nói með vinstri. Og tveir örfættir hann á vangjónum með Káa. Stórhættulegt. Kemur sendingin hér út. Sendingin er inn á miðuna. Góður snúningur. Hvort það sé Hilmar sem ætlar að finna boltan í gegn, gerir það. En Arnar er fyrstur á þennan bolta. Er á undan Vilhelm, ætla ég ekki skáp. Rólegt þess stundina er maður að bíða eftir bolta. Þess má geta að Ísak er komin inn á lið Káamanna. Hættulegu leikmaður þar. Það var alltaf að vera klárt. Boltinn er inn að teignum. Það er engin leikmann afturhaldingar. Einungis Benedikt Bjarni sem kemur boltanum frá. Nei, Benedikt Jakob. Já, þetta er Benedikt Jakob, já. Benedikt Bjarni var þarna líka samt. Þetta lætur hann sér ekki missa í stemninguna. Sendingin upp á liðinu áttuna að Benedikt Bjarna. Benedikt Bjarni inn á tegina Ísaken. Ná ekki að gera sér mat úr þessu. Þetta er kannski óþarrið, þeir eru nýbúinir með morgunmatinn sinn, óþarrið að gera sér mat úr einhverju fleiru. Benedikt. Sendinguna á Benedikt. Brynjar hérna fyrir afturhaldningu. Gerir vel að skipta hann yfir á Vilhelm, ætla ég ekki skáp. Þá fer Emil Nói af stað. Boltinn tekinn á honum. Og afturhaldning sækja hérna núna. Margir í sókninni á móti fáum Káamunum. Brynjar með boltan. Hvað getur hann gert? Reynir að finna sér færi en frábær vörn hjá Benedikt Jakob. Og hér fer hann niður og fær aukaspyrnuna. Já. Bað kurteisislega þetta og þá fær maður á sjálfsögðu það sem maður biður um. Langur bolti framvöllin. Tristan með hælnum í gegn á Ísak. Hvað getur hann gert? Nei, frábær vörn Bjarga á síðustu stundu af Viktori Mána í vörn afturhaldingar. Ekkert verður úr þessu í þetta skiptið. Káamenn skoru eftir horna þannig að við vitum að þeir eru hættulegir í föstum leikadröfum. Hér, hver er fyrstur á boltan? Það er Tristan, hann slegur í skotið og þetta er bara beint upp í Samuel. Alvöru sleggja þarna.
Treysta Máni að koma KM-mönnum í 2-0 hér. Þegar þriðjungur leiksins er búinn. Gríðarlega sterkt fyrir KM að hafa Treysta Mána þarna sem getur skotið af þessum krafti. Vilhelm. Boltinn er það hátt upp böllin. Jájá, Kasper hérna. Ég er handviss að þessi drengur heitir Kasper, hann er reyndar númerslaus. Ég er búinn að gíska á Kasper og Vilhelm. Ég held að þetta sé rétt sem mér. Sýnist það standa aftan á treyjunum, þeir eru náttúrulega hinum vagnum. Séð á betur þegar þeir koma greinilega í seinni hálfleik. En hér eru þeir að sleppa í gegn Sumarliði, en hann setur þennan bolta framhjá. Sumarliði komin í gott færi þarna. Slapp einn í gegn. Haukur dundrar þessum bolta fram. Tristan ætlar að finna Ísak. Ísak komin í gegn, fer niður, ekkert dæmt. Enda kannski algjör óþarfi að vera flaut of mikið. Tristan með skoti og engu muna. Nökkvi kominn aftur inn á hásbreytt. Frá að setja hann í markið. Boltinn upp öllin. Vilhelm. Frosti, hann er einnig komin aftur inn á KM-mönnum og stoppar þetta. Hér. Kasper hérna kominn utan á, en hann er stöðvaður. Arnar gerir það. Arnar þéttur hérna í vörninni, gríðarlega sterkur varnarmaður. Og hér er Sumarliði, hann er komin í færi en setur hann bolta yfir markið. KM fljótir að byrja. Nökkvi hér. Frosti lítur upp. Sendinguna teiknum. Sem hann lókur hreinsu frá. Já. Búinn að líflegur og hraður leikur hérna hjá okkur í byrjun. Hér er Tristan. Tristan skýtur en þessi var vel. Tristan gerir vel að koma sann í færið. Góð varsla. Hér aftur til Kasper. Kasper með skotið. En Haukur vel staðsettur í markinu. Handsamar knöttin og fljótur konum leik Tristan. Tristan setur yfir Max en nær svo ekki boltarum aftur. Max hefði nú tekið hann held ég, en Viktor Máni tók enga sénsa og hjálpaði liðsfélaga sínum. Hreinsaði boltinn innspark og þar með lýkur fyrri hálfleik í leik KA og Aftureldingar í grísku deildinni. Við komum aftur að Vörðuspori.
Þá erum við að hefja síðara hálfleikinn hér. Jú, heyrðu, sýnist mér þetta að vera hárrétt með hjá mér. Það er Kasper og Vilhelm, þetta voru hárrétt nöfn hjá mér, já. Með Arnarhaugu, hér er sumarliði, sumarliði ætlar að byrja þetta krafti. Enda sagði hann mér að hann elskar að spila í sól. Nýtur þess og ætlar að skora hér mark í dag, Nökkvi. Og svo Arnar. En Max er þarna fyrir í vörninni. Boltarinn mér að spila pínu svona ping-pong á milli liða þessa stundina. En þá Brynjar finnur sumarliða sem hann leggur það tilbaka og þá kemur skotið á Örvar. Örvar með skotið. Tók þarna í gikkinn en skotið yfir markið. Haukur hérna, boltan upp öllin. Nökkvi. Smá misskilning hérna, sumarlið fær boltan. Sumarliði reynir að snúa. En Benedikt Bjarni í vörn KM stendur fyrir sínu. Tekur enga sénsa, kemur boltanum bara í horn. Afturhaldi hérna inn á tegin og þarna má engu muna. Örvar að koma boltanum á markið. Örvar á Kasper. Kasper með skemmtilega snúning. Arnar gerir vel að nota skrokkinn. Hleypir Kasper ekki boltan, þá er Nökkvi nær hann að halda þessu boltinn og já, hann gerir það, nei, hann gerir það ekki. Farinn út fyrir. Já, það verður vist að stöða boltan. Viktor Máni ætlaði að fara þarna hratt af stað. Hann finnur Max bara tilbaka, gerir það örugt. En KM með góða pressu. Hér fær Tristan boltan, hvað getur Tristan gert? En frábær vörn hjá Vilhelm, skilar sér tilbaka að kantinum. Kasper fer að ferðina. Fer yfir hægri fótinn á sér, reynir skotið en Haukur með þetta, með allt á hreinu. Hér Nökkvi getur að fundið sammeira, hann er menn tilbaka, kýsa að hóra fram þar sem Benedikt Jakob setur boltarinn á tegin í áttamarkinu. Þar var enginn KM-maður klár. Sumarliði að komast í færi sitt núna. Hér tekur að skoti, frábær markvarsla hjá Hauki en þetta er ekki búið. Vilhelm, Haukur ver aftur og hér bjargar Arnar með hausnum skoti frá Örvari. Þvílík vörn þarna hjá Arnari og Hauki í markinu. Frábær skutla þarna, Haukur skutlaði sér á varði. Þarna hélt ég að markið var að koma í afturhaldingu. En Haukur, hann ætlar að loka búrinu í dag. Nennir ekkert að beygja sér í mark til að taka boltan úr því. Og hér á möguleika að Káa með að setja þriðja markið skyndisókn. Sendingin aðeins og föst frá Nökkva.
Gott skot hér en sömuleiðis góð markvarsla. Henry þarna góða vörslu í markinu í afturhaldingu eftir skot frá Benedikt Jakobi. Hér falla menn niður og svo fær dómarinn boltann í sig. Spurning hvort það sé verðskuldað eða ekki. Það minnst kosti liggur Emil nú í grasinu. Fær aukaspyrnu sem hann ætlar einmitt að taka sjálfur. Og ef ég þekki Emil nú rétt þá langar hann til að skora. Setur þennan líklega á markið. Jú. Og séð bolti rétt fram hjá markinu. Henry tekur hérna útsparki, veit nú ekki hvort að það hafi mátt, hvort að menn þurfi ekki að setja boltan niður þegar bolti verður aftur fyrir en dómarinn gerir engar athugasemdir og þá er Örvar með skotið og því líka markvarslan þarna. Vá! Haukur er heldur betur að standa sig í þessu leik. Tvær frábærar vörslur í röð og hér svo kemur skotið í slána frá Örvari. Vá, afturhelding, það er eiginlega ótrúlegt að þeir séu ekki búin að skora mark en það er náttúrulega fyrir frábæra tilburði Hauks í markinu sem að þeir hafa ekki náð að setja henni í netið. Þetta er Örvar hérna langa bolta upp völlin. Þessi bolti var langur fyrir sumarliða. Komast inn í þetta afturhalding. Sumarlið fer hérna ferðina. Sendir hann á teiginn. Sendingin á föstu ekki fyrir Hilmar. Sýnist það. Haukur boltan er út á kantinn þar sem að Nökkvi býður. Nökkvi fer vel með boltan en Kasper góð vörn hjá honum. Hér Frosti, hvað getur hann gert? Það er að finna Ísak gengur ekki upp í þetta skipti. Emil Lói kemst ekki áleiðis. Hér. Já, afturhalding hreinsa boltanum fram. Það er Arnar en hann er að fá pressun í sig. Gerir þetta vel. Finnur Emil og Arnar heldur bara hlaupinu áfram, kemur utan á og fær boltan. Þetta er að sjálfsögðu og svo kemur hann á teiginn og Ísak sem að klárar. Já, Ísak gerir þetta frábærlega, öruggur Arnar setur hann í markið. Og þetta var nú að sjálfsögðu ekki Arnar hérna sem átti þessu stóðsningu og geistist upp kantinn, heldur var það Benedikt Bjarni. Benedikt Bjarni gríðarlega sóknarsinnaður varnarmaður. Þurfti ekki að láta segja sér tvisvar að koma hana í utanhlaupið. Bjóð þetta mark til.
Og Benni eftir. Skipti hérna yfir til hægri. Afturhelding á. Örvar vinnur þennan boltan á miðjunni. Fer verðum boltan fyrir fram í Emil. Hann er að leita skotinu. Fer í skoti en Emil hendi sér fyrir. Frosti með no look pass. Skemmtilegt. Finnur Ísak Má hér. Ísak Má reynir sendingunni gegn góð hugmynd en sendingin of löng. Kasper hérna. Hver er undir hennar bolta? Jú, Örvar stígur hann út og hendir sér svo í tæklingu. Tekur bara boltan. Grjótharður Örvar. Arnar. Frosti skipti boltanum yfir. Aðeins og lausending. Þannig að boltinn komst ekki á Benedikt Jakob. Frosti, já. En Kasper. Varnarmaður góður. Tekur boltan en KM þá komnir aftur með hann. Vilhelm vinnur skota löngu færi en Haukur með hennar bolta allan tíman. Hér er boltinn farinn út af. Kannski spara sér sprettinn hér í blíðunni. Hér afturlega að sleppa í gegn og svo brýtur Brynjar á Tristani. Hér er tækling. Tekur boltan. Og fljótur hugsa KM með Frosti og Ísak 2 inn en teknu Frosti með skoti en Henry gerir frábærlega eða koma út á móti og loka markinu og KM-menn fá hér hotspyrnu á stór hættulegum stað. Spurning hvað ég geta gert úr þessu. Emil ætlar að taka spyrnuna inn að já, boltinn endar inn á teiknumallana. Arnar, hvað getur hann gert? Hann fer í skoti og rétt fram hjá markinu. Já, það var fínt séns fyrir KM að bæta enn einu markinu við. Hilmar kemst ekki áleiðis hana. Hilmar þátti komið boltan. Hér fer leikmann afturlega niður. Það var hann sem fór niður og fekk aukaspyrnu. Örvar fekk hérna aukaspyrnu. Hann ætlar að taka hana bara sjálfur. Ætlar að dúndra boltanum á markið, gerir það. En boltinn kemst ekki alla leið.
En Kasper hér. Og skotið. Ekki eins og hann hefði ætlað sér held ég. Örvar þó aftur komið með Örvar fyrir skotið en það er fram hjá markinu. Og þá flautar dómari leiksins leikinn af. KA fer með samfærandi 3-0 sigur á Hólmi gegn Aftureldingu í grísku deildinni. Jæja. Ó, smá hljóð hérna. Þá erum við komin að stað hérna í hennar leik Hauka og Leiknis í hollensku deildinni. Ég er hérna með nafnalista liðana. Þar erum við með nummer 9, það er Adrian. Aðeins. Númer 10 er Hilmar, númer 22 er Inai. Númer 20 er Fannar. Númer 11 er Konni. Við býðum aðeins með þetta hérna. Hann er að prjóna sig hérna í gegn. Það er stöðvaður. Það var hann Adrian, númer 9. Bjarki, hann er í grænu stuttbuxunum. Svo er það Edon, númer 23. Og Mohamed, númer 5. Fyrst afsökunar ef framburður er ekki réttur hérna hjá mér. Og Leiknismenn eru komnir hérna bara inn í teginn. Reynir að finna félagið sem gengur ekki. Boltinn ennþá inn á.
Endar á að Haukar fá hann. Neri með lið Hauka. Þar markmaðurinn númer 29, það Yngvi. Uni númer 20, Lukas 63, Andri 25, Elvar 2, Darri 8, Halldór 46, Bryngir númer 13, Ísak 85 og Emil númer 11. Það aukaspyrna dæmd sem Bryngir mun sennilega að reyna að lúðra á markið. Og hann gerir það hörku markvarsla þarna hjá Hilmari að ég held. Sem stendur í markinu. Þetta kemur hörku skot, endar í stönginni. En þeir ná frá kastinu. Frábær sókn þarna sem enda með markið. Ég sá ekki nákvæmlega hver það var sem setti boltan á lokum í markið. En við klára þarna. Fannst að vera Halldór sem átti skotið þarna í stöngina. Hvort það verið Darri eða Ísak sem skilaði boltan minni, ég sá það ekki alveg. Þarna kemur Darri, reynir að stinga sér inn. Gengur ekki. Koma leiknismenn hérna með boltan úr vörninni, þeir eru stöðvaðir. Villi dómari minnir menn á 2 mínútna regluna í þessu innspörkum. Hérna koma Haukar, Darri, en Edon stöða það. Leiknismenn að spila honum stutt en Bryngir kemst þarna inn í þetta en missir boltan aðeins á langt frá sér. Það er Edon, kemur boltanum á Adrian. Adrian ætlar að prjóna sig hérna í gegn, næra að prjóna sig í gegn en missir boltan aðeins á langt frá sér. Koma Haukarnir aftur. Þarna Darri sloppinn inn í gegn, getur skotið, en frábærlega varið. Darri aftur með skot, en aftur vera hann í markinu. Skilaði vel varið. Haukarnir eru ekki hættir. Þeir eru komnir Bryngir, reynir skotið, en það yfir markið. Næri ekki alveg að halla sig þarna yfir boltan. Mikið pressa þarna.
Boltinn endar hérna í lúkkorm á Ingva í markinu. Það reyna Haukarnir að koma sér upp vinstra megin, gengur ekki. Kemur Bryngeir nær að koma boltanum fyrir, en Leiknismenn stöða þetta hana. Darri nær honum og Emil. Reynir síðan bara skotið, Edon þar fyrir. Boltinn skoppar hérna á milli manna. Darri reynir að koma honum fyrir en nær því ekki, boltinn í hliðarnetið. Júni gerir hérna vel, losar pressuna og setur hann alla yfir. Koma boltanum hérna á Darri nær honum, var að lauma sér hérna. Nær að pota honum fram hjá Hilmari í markinu. En Hilmar hefur sannlega náð að slá hendi í hann, hotspinna dæmd. Boltinn hendi gegnum pakkan og endar síðan í höndunum á Hilmari. Það vona að þessi Hilmar í markinu, pínu ruglingslega hérna á skýrslan hjá Leiknismönnum, en reyna að klóra mig gegnum þetta. Bryngeir ætlar að koma sér hérna bara alla leið, en Leiknismenn ná að pota boltanum í horn. Lyftir hann hérna að skalla frá. Flott, þarna fótavinna. Darri sloppinn í gegn, en vel varið. Frábær fótavinna þarna, hann sýndist frá Andra. Darri loka vel á Darra. Hann aftur skotinu, en Hilmar vandanum vaxinn í markinu. Gera þetta vel, Hilmar reyndi að finna þarna Adrian. Sem nær ekki alveg, hann hefði þurft númeri stærra á skóm til að bota þessum inn. Ingvi, hann ekkert endilega að flytta sér. Það eru Haukarnir sem að vinna þetta. Koma mann yfir að Bryngeir bara. Andri.
Andri Ólsegur, hann stöðvar handanum. Boltanum nölt fram. Leiknismenn reyna að prjóna sig í gegn en þeir eru stöðvaðir. Sterkir þarna í vörninni. Það var hann annar númer 63, Lukas. Leyfði leiknismönnum ekki að koma lönd nýja strönd. Og það kemur boltinn inn í teginn en aftur er það Lukas sem er fyrir. Nú er hornspyrna. Leiknismenn eitthvað fáliðar finnst mér í hornspyrnan tekinn er Yngvi hirðir hann og er svo fljótur að koma honum í leik en það er Edon neglir hann bara fram. Sendingin inn á miðjuna, þarna vantar eiginlega bara mannskap, einhver misskilningur þarna. Mohamed komst þarna í hann. Mohamed er númer 5 á skýrslu á mér en númer 7 inn á vellinum. Breytum því bara snöggvast skýrslu. Og þarna flautar Villi dómari til loka fyrir hálfleiks. Staðan 1-0 fyrir Hauka í hálfleik. Erum við komin á stað á nýjan leik, seinni 15 mínúturnar. Reyna er bara að sparka í okkur hérna. Arna myndatökumaður í stórhættu. Adrian það prjónar sig hérna í gegn. Fannar
Það komið sér bara upp hérna allan kantinn, en Lukas, nei, það var Andri. Nær hérna stýra honum bara út fyrir. Markspyrna á marki Haukana. Ígvi ætlar að setja hann bara beint á Adrian. Adrian hélt hann við minni tíma. Snýri sér bara við og skaut strax, en Yngvi bjargar þessu. Þarna vill vilja Leiknismenn séu ekki svona nálagt markmanninum. Ég held að það sé bara hárrétt. Þetta veit Villi hvað hann syngur þegar það kemur á dómgæslu. Leiknismenn eftir að vinna boltan og flesta þess að jafna leikinn. Haukamenn ætla svo sem ekki að leyfa það eitthvað allt og auðvitað. Fram og hann leikmann nr. 24, ég ekki með neitt nr. 24 á skýrslunum minni. Haukarnir eiga þetta held ég. Emil gerir sig kláran og spyrna þessu inn á völlinn. Rekur hann aðeins út og ætla síðan að skipta honum yfir, en boltinn þarna beint á Konna í leiknisliðinu. Hann stöðvaður. Þarna lenti Uni kallinn á Varnar Múr. Emil ætlar að koma honum hana fyrir. Gengur ekki. Andri er lunkinn með boltan. Þarna er hann stöðvaður, en Haukar eiga innsparkið. Snúningur hérna. Hann er stöðvaður. Lukas missir boltan ekki svo auðvitað. Lukas gerir það samt þarna. Bringir reynir að snúa hana, en Fannar gerir vel. Bæði lið að fá góðan stuðning. Andri finnur hérna Bringir. Hann er tekinn hérna niður. Edon veit hérna upp á sig sökuna. Biðst afsökunar hérna. Maður reynir allt sem maður getur til að fá ekki á sig mark.
Bryngeir fann aðeins fyrir þessu en hann er staðinn upp, enda sterkur. Bryngeir freista þess að skjóta held ég bara. Gerir það, vel varið. Frákastið þarna fellur fyrir Haukana sem tekur hann í fyrsta. En Hilmar vel vakandi í markinu. Þetta er Leiknismenn að sleppa í gegn. Og hann er að skora. Gerir þetta virkilega vel, nær að pota boltanum fram hjá Yngva í markinu. Og þá er opið markið. Yngvi kom hann út á móti, freista þess að ná honum. Frábæra klárað. Það var held ég innæ. Biðst afsökunar ef ég er að bera þessi nöfn eitthvað vitlaust fram. Hann er númer 22 á skýrslu á mér en þá koma Haukarnir. Þannig að tróða sig bara inn í teginn. Ennþá með hann. Það eru Leiknismenn að sleppa hörkusprettur. Vel varið hjá Yngva í markinu. Fannar. Fellaði við, Haukarnir bruna í sókn. Eru stöðvaðir. Kemur Darri og boltinn lekur bara inn. Þetta var nokkuð óvænt þarna. Darri var út á kanti, ætlaði nú sennilega bara að setja hann inn í. Hann sé bara svona klókur sem ég var svo sem ekkert sett hann bara hann nær. Boltinn inni og Haukarnir komnir í 2-1. Bryngeir setur press á Adrian, nær boltanum. Hann er komin inn í teginn, kemur hann fyrir. Þar var Bjarki tilbúinn. En það var hérna samstuð milli Hilmars og Bryngeir hérna. Bryngeir staðinn upp, Hilmar. Standa báðir upp, sterkir strákar. Bryngeir er bara kominn inn aftur. Hann er ólsegur. Prjóna sig í gegn hérna. Frábær björgun hérna sýndist mér frá Fannari. Fórnaði sér algjörlega fyrir þetta. Fannar að reyna að setja hann inn fyrir en aðeins á fastur. Bind í hendurnar á Yngva.
Fyrirgjöfin aðeins á föst. Adrian gerir þetta vel þarna Adrian. Konni með smá pláss hérna. En hann stöðvaður. Uni sýndist mér gerir það. Svo hamrar Bjarki bara hérna boltanum. Boltinn dettur inn í teiginn. En hittir hann ekki og Yngvi nær að loka þessu þarna. Svo neglir hann bara hérna fram. Fannar skallar hann. Endar í innsparki sem Darri tekur á andra. Þríhyrningsspil hérna en aðeins og fastur. Hilmar skýlir boltanum framhjá. Adrian. Skemmtilega gert hérna. Mikil barátta hérna í þessu. Bryngeir. Darri finnur andra, þannig að hann stöðvaður. Bæði við að fá hörku stuðning hérna og fá félögum sínum á hliðarlínunni. Það var áhersluður en þetta bara barátt boltan, engin aukaspyrna. Þetta eiga Leiknismenn. Bjarki tekur þetta. Annað innspark sem Leiknismenn eiga. Leiknismenn. Bryngeir hérna, finnur andra sem tekur bara skotið en Hilmar vandan vaxinn í markinu. Fannar Leiknismenn. Nú fer hver að vera síðastur. Bryngeir færi boltan yfir á Darra. Darri er komin í færi með skotið og hann skorar. Þarna er hann að tryggja Haukunum þetta. Staðan orðin 3-1 þegar mínúta er eftir af þessu hjá okkur. Hörku sókn. Bryngeir búinn að vera ólsegur hérna í framlínunni. Ber upp boltan og finnur félaga sína vel. Þarna bar það heldur betur árangur. Boltan er bara ennþá inn á hérna Darri. Reyna að setja hann fyrir en þetta er Bjarki, sýnist mér. Já, Bjarki var hérna fyrir þessu. Hotspinna sem Haukarnir eiga. Enda bara hérna í hliðarnetinu. Leiknismenn að flýta sér. Og þarna flautar Villi dómari til leiksloka. Loka tölur 3-1 fyrir Haukana hérna í hollensku deildinni.
Já, góðan daginn, verið velkomin til leiks hér í riðli ensku deildarinnar. Hér og leikurinn farin af stað, tíminn farin í gang. Við höfum hér leik Keflavíkur og Breiðabliks. Þetta er síðasti leikur í riðlinum. Að mér sýnist Blikarnir, þeir sitja í öðru sæti á markatölu með 9 stig, á meðan Keflvíkingar eru í 4. sæti með 4 stig. Þannig að við eigum hér von á hörkuleik. Blikarnir spila sjálfsögðu í sínum grænum búningum, á meðan Keflvíkingar í þeim bláu. Og boltinn alla leið niður og markmaður Blika sem neglir boltanum frá. Blikar hérna að byrja út frá marki, svo kemur langur bolti fram. Frábæð móttaka þarna. Ætlar að finna að þeim gengur ekki upp. Blikar þú aftur búin að vinna boltan, en Keflvíkingar komin frá. Dundra boltanum burtu, eins og þau segja, when it out, kick it out. Og hér Keflvíkingar flegi ferð. Já, byrja rólegur leikur þessa stundina. Hér getur Keflvíkingar verið að gera eitthvað. Þeir eru að komast í færi. Flaglegt spil þarna, þeir eru komnir í gegn og það er leikmaður númer 66 sem skorar mark Keflvíkinga. Einstaklega vel gert þarna, unnu boltan, voru fljót refsa. Einn þriðningur, skot, mark. Það þarf ekkert að vera mikið flóknar en það. Frábær byrjun Keflvíkinga hér. Tvö efstu lið riðilsins fara í 8. úrslit, á meðan að 2 næstu fara í keppni sæti 9 til 16. Keflvíkingar þeir eiga ekki möguleika að komast í 1 til 8, en þeir geta aftur á móti komast í 9 til 16 og eru þar eins og staðan er núna. Blikarnir eins og staðan er núna eru í séns að fara í 8. úrslit, en með tapið þá gætu þeir átt í hættu að missa því. Þetta mark Keflvíkinga opna leiki eins og sannarlega upp á gátt. Hér Blikarnir á boltan út til vinstri. Baldursson, Baldursson, samkvæmt treyjunni, hér með boltan örfættur. Örfættur leikmaður hér á vinstri kantinum. Það er alltaf gott að hafa einn örfættan í sínu liði. Jafnvel 2, ef ekki 3. Hér mikil barátta sem endar með því að Blikarnir eru dæmdir brotlegir. Keflvíkingar taka hér og setja boltan langt upp völlinn.
Löng spyrna hér upp völlinn. Keflavík setja boltanum upp í horn hægra megin, en halda boltanum nei, er svarið við því. Hér Blikirnir að komast að. Góð pressa frá Keflvíkingum. Það þarf að snúa við. Fýtsúningu hérna, hefur hann nóg pláss? Já. En leikmaðurinn 21 í Keflavík gefst ekki upp, heldur pressunni áfram og það skilaði sér, en Blikirnir engu síður aftur konur með boltan. Þessi sending og föst. Týr hérna með boltan fyrir Keflavík. Svo boltan lyft inn fyrir. Mikið kapplaup. Og hér er búið að flauta. Búið að flauta aukaspyrnu. Já, það er ekki allir sem hefur flautað þetta. Vel dæmt þarna. Segja ekki allir sem hefur kannski þórað í endilega. Aukaspyrna bara. Og áfram með leikinn. Vippa hérna í áttina teiknum, en það er strákarnir sína hérna snilld sína og tækni sem að þeir búa yfir, enda gríðarleg. Tristan fyrir Keflavík. Boltinn á teiginn, en Blikarnir fyrstur hann bolta. Svo ætlar hann að hlaupa boltan út á vörnin, þetta er hættulegt. Keflvíkingar komnir í færi. Bjarga á síðustu stundu. Bjarga í horn, Keflvíkingar hér að fá hornspyrnu á stórhættulegum stað. Boltinn Láran á næstungina. Kemur aftur fyrir, en þetta er engin Keflvíkingur, aðeins markmaður Blika. Hér rífur Týr leikmaður Blika niður og það er bara aukaspyrna. Bendir hérna með aukaspyrna, spilum tilbaka. Á, þarna var varnarmaður Blika farin að hugsa aðeins mikið, hann var farin að framkoma á hann og fékk boltan. Gleymdi honum, en bjargaði sér þó út úr þessu. Hér brunaði þeirra stað. Elvar fyrir Keflavík, spilar hann yfir og snúningurinn, en hann setur boltan bara á leiðis, nær ekki að snúa sjálfur. Hér sendingin gegn 2 gegn 1. Hvað geta það gert? Flott vörn þarna. Lokar á sendinguna og kemur svo fyrir skoti á hárréttum tíma. Blikarnir einsparkinn út í horni. Lagaleg þriðingsspilana, en ja, hugmyndin góð. Það gekk ekki alveg upp að þessu sinni. Hér markmaður Blika fljótur út úr markinu á tánum.
langur bolti upp völlinn. Blikarnir komast frá, hefur smá tíma til að snúa hérna. Baldursson er á miðjuna. En þar er boltinn tekinn af, það er Elvar Orri, markaskorarinn, sem að gera það. Keflvíkingar hérna boltann til vinstri. Sendingin á teiginn, þessi alltaf nátt markinu. Og Blikarnir hérna byggja upp spil eins og oft áður. Bender tilbaka. Hér gera Blikarnir þetta vel, flott uppspil hjá þeim. Sendingin gekk eins og er ekki upp, geta Keflvíkingar snúið vörn í sókn. En laglega vörn þarna hjá Bender sem að stoppar þetta. Keflvíkingar hreinsa boltann upp völlinn. Blikarnir konur með hann. Hvað geta Blikarnir núna gert? Árið þess sókn. Boltinn í átt að teignum, en lesið. Lestrar hestur mikill þarna í vörninni. Hér bara skot af löngu færi. Spurning hversu líklegt það var til árangurs, en það má alltaf reyna. Hér, þar aðra stað, flegi ferð. Verður ekkert úr þessu. Skotið. Það er varið, en Blikarnir ná frákastinu og óheppinn þarna. Nær ekki að setja boltann á markið. Boltinn í hliðarnetið eða rétt framhjá allavega. Þarna skall hurðnar í hælum fyrir Keflvíkinga. Ekkert að flýta sér þarna markmaður Keflvíkinga. Já, gengur ekki alveg upp þessu. Já, leikurinn svona pínu búinn að, það eru mikil pressa hérna. Já, ok, gera þetta verið markmaður Blika. Sem ég ætla að segja að leikurinn svona pínu engist að því að, nei, ég er bara að bíða með það. Hér er komið færi, skotið og það er í stöngina. Elvar. Vá, bæði lið núna mjög líklegt til að skora hér í lok hálfleiksins. Og hér Blikarnir. Smá svona kannski misskilningur hérna. Þarna Keflvíkingar nálægt í að skora en rétt á hann. Blikarnir nálægt í að skora rétt á undan því. Hér Keflvíkingar 3-2. Nú er allt opið í miðjuna, leggur hann til hliðar færi, en það er skotið framhjá markinu. Blikarnir heldur betur að gera sér líklega núna. Hugsanlega hefði leikmannum með 45 að á miðjunni bara einfallega að geta farið örlítið lengra á skotið sjálfur. En óeigingjarn ákvað að leggja bolta til hliðar. Og þá er flautað til hálfleiks. Blikar leiða ekki í þessu leik, ótrúlega satt, af því að það eru Keflvíkingar sem hafa forystuna. 1-0, komum aftur eftir smástund.
Seinni hálfleikur farin af stað. Hörkuleikur sem við höfum hér lifnaði heldur betur yfir árum síðustu cirka 3-4 mínútur fyrri hálfleiks. Búin að frekar rólegur fram á því, en það er svona einkennst af því að bæði lið voru með ágætis uppspil en náðu ekki svona lokasendingunni á síðasta þriðjung, en opnaðist þarna í lokin, kannski mennirnir aðeins þreyttir síðustu mínútur hálfleiksins, spila í sólinni og hitarum hér. Það er ekki hægt að segja að það sé vindur, það er mjög léttur suðaustan andvari, en ekki mikið meira en það. Hér er kannski smá misskilningur, en markmaður Blika svo bara ákveðin og bara hirðið boltanum, sparkar hann fram. Tekur bara skarið og ekkert að því að hreinsa boltan út af. Og hér, ég er ekki stressaður þegar markmaður Blika boltan. Hann reddar þessu einhvern veginn alltaf. Það er einhvern veginn þannig. Þó að þetta líti háskal út á köflum, þá reddar hann því. Kemur sér alltaf út á vandræðanum. Og einsparki hérna. Blikarnir er ennþá að halda boltanum til tegin. Hér er skotið, þeir bjarga. Mér sýndist hann stefna niður í bláhornið. Góð björgun. Hér skotið. En beint á markmann Keflvíkinga þessunni. Já. Blikar að gera sér líklega hér til þess að jafna leikinn. Þeir þurfa nauðsynlega á marki að halda. Komið hér boltinn til horn. Inn á tegin. Fór þessi ekki þverslána? Það sýndist mér. Blikar að byrja hann á síðari hálfleik. Feikna krafti. Og boltinn er uppi öllin. Blikar. Já, ég held að markið sé að fara að koma í þeim. Nei, varnarmenn Keflvíkinga eru því ósammála. En það eru þeir frábærir í vörn. Og ef Keflvíkingar væri ekki með svona gott sóknarlið þá, eða varnarlið, þá sé að Blikarnir verður búin að skora hann í byrjun hálfleiks. Hér boltinn á tegin, en þetta er í öruggum höndum. Hér að boltinn alltaf leið og hendaði sér í tæklingu af Keflvíkingar, en þetta reddast. Það er bara svoleiðis. Látið markmann Blikarins fá boltann og þetta reddast. Blikarnir að gera vel. Þeir eru að nota kantana sína til að teygja vel á vellinum, stækka hann. Ákveðið upplegg greinilega þar. Hér frákastið Blikar. Má engu muna. Skot þarna. Sóknarmaður Blika. Framleitan en rétt framhjá markinu. Langur bolti upp öllin. Og
Sendingin henni í gegn. Blikar fyrir markið og þarna mátti engu muna. Já. Þjálfari Blika hvetur áfram, segir þetta sé vel spila hjá þeim. Það er alveg rétt, ef þeir halda svona áfram þá dettur markið inn á endanum. Keflvíkingar þurfa að ná aftur upp framistöðu eins og þeir voru með í fyrri hálfleik. Ef þeir ætla sér að halda þessari forystu, það er alveg bókað. Allt annað Blikalið sem við erum að sjá hér í síðari hálfleik. Sömu leikmenn en allt annað hugafar. Hér, ég hefði haldið að myndi hlaði skotið, gerir það ekki. Og hér, innútt boltinn á teiginn og Blikarnir hreinsa þennan út af. Nú voru Keflvíkingar nálægt í að setja mark á tvöfalda forystu sína. Boltinn á teiginn og það rennur bara gegnum allan pakkan. Bendir er sendingu tilbaka og aftur á markmann Blika sem að lyftur hann fram í, sendir hann fram í fyrsta. Hér geta Keflvíkingar eitthvað gert. Skotið en þröngu færi og markmaður Blika verður staðsettur. Núna er séns, boltinn á teiginn og ég ætla að vera með það þvílíku tilþrifin en þau gengu ekki upp. Já, Blikarnir eru aðeins að flýta sér núna. Síðari hálfleikur að verða hálfnaður og það vantar mark. Jóris hérna bendir með góð vörn. Keflvíkingar halda boltanum þó áfram. Boltan með það lift yfir á hingastinn, kemur á ferðinu, ætlar að klippa boltan á þenn. Hitt hann ekki. Ég hugsa ef hann hefði hitt boltan þá hefði það verið, og bolti færi á markið hefði verið svo fast að það hefði verið óverandi. En hér eru Blikarnir að við það sleppi í gegn, en Keflvíkingar út á markið og Blikar þá ennþá með boltan. Hann verður að fara í skotið, hann gerir það, og þetta er í samskeytin. Þarna má engu muna að Blikarnir jafni leikinn. Tók sér góða tími, þetta stilti boltar vel upp. En örfá sentimetrum lengra til vinstri og þá hefði boltinn farið í markið. Tristan hérna ferðin upp vinstri kantinn. En missir boltan út fyrir. Tveir tveimur hérna Keflvíkingar. En hann er ekki að nýta það alveg nægilega vel. Og hér er, bakgrinding. Og það er aukaspyrna. Hvað að gera
Blikarnir setja boltan sennilega inn í átt að marki en lágur boltinn á teiginn. Það eru svo Keflvíkingar sem að vinna núna. Og Blikar hér. Fínu færi í skotið en frábær markaslega Blikarna á frákastinu en þessi bolti er fram hjá markinu. Blikar eru með pressuna í þessum síðari hálfleik. Þeir hafa svo sannarlega hækkað upp í hittastiginu á vellinum. Keflvíkingar setja boltarinn fram. Boltinn allavega á markmann Blika og það reddast alltaf í honum. Jóris þarna setur boltann út fyrir með öxlinni. Ekki oft sem maður sér það. Hér laglegt samspil, geta komið boltann á tein, fer í tæklinguna, tekur boltann í þessari tæklingu. Ekkert dæmt. Keflvíkingar hérna, ef að sending hefði gengið þá hefði þeir kannski getað klárað leik en gekk ekki upp að sinni. Blikarnir fleiri fyrir sókn, núna er þetta að opnast. Menn orðnir pínu þreyttir svona þegar þeir fara að líða á leikinn. Og þá koma fleiri færi, boltinn á teiginn en má engu muna. Keflvíkingar hreinsa boltanum frá. Blikar hérna, hvað getur hann gert? Bendir inn á teiginn, snúa og getur hann farið í skotið. Hann er að leita skotinu, kemur sér hægri fótur með frábært skot og mark og Blikarnir eru að jafna leikinn. Já, þetta er búið að vera í loftinu, þetta er búið að liggja í loftinu. Þetta er mark og Blikar heldur betur að koma sér í góð mál núna í riðlinum en þeir gætu þurft annað mark til að gulltryggja sig í úrslitinn. Þeir hljóta ætla sér í sókn og sækja það mark. Tíminn er þó eins og við sjáum að skornum skammti. Vitum ekki hvernig staðan er í öðrum leikjum riðilsins. Þetta stig gæti gert helling fyrir Blikana. En með við hvað þeir eru sóknarnir núna þá gæti verið að þeir þurfi annað mark. Þjálfarnir séu búin að sjá það. Keflvíkingar hér, 2 gegn 2, Keflavík, hann er að komast í færi, skotið, þetta er í hliðarnetið, þessi bolti hélt ég að væri í markinu. Alvöru hiti í þessu núna. Blikarnir að flýta sér, gætu þurft mark. Bendir hérna, upphæra megin, hann getur komið sér lengra á teiginn, getur hann lagt boltan út í teiginn, hann gerir það, nei, örlítið fyrir aftan manninn á fjærstönginni. Já, Blikarnir eru eins og staðan núna þá með 10 stig. Grótta sem er í 3. sætinu hafa 7 stig en Grótta er aftur á móti með töluvert betri markatölu. Og hér Blikarnir þurfa á því mark við Gróttu sjáum við ekki hér við hlið okkar. En ef að Grótta vinnur sinn leik þá eru Blikarnir farið í keppni 9-16. Þannig að þess vegna eru þeir að sækja mark. Þess vegna eru þeir að fullu þetta í sókninni en þetta eru síðustu andartökin. Kom þetta mark of seint, gæti verið. Kemur tæklingin, Blikar ennþá með boltan, út til vinstri. En þeir missa hér
og hér er flautað til leiksloka. 1-1 jafntefli í hörkuleik, þvílíka spenna sem við fengum hér. Blikarnir, þeir voru nálægt í að vinna leikinn í lokin eftir að skora markið sitt og þeir verðum að bíða og sjá hvað verður úrslit annar leikja. Magnaði drengir. Jæja, þá erum við komin í frönsku deildina. Það leikur HK og KFR. HK er í sínum hvítu og rauðu röndóttu. KFR eru rauðir og bláir röndóttir. Ég er hérna með lið KFR hjá mér. Það er númer 14 Ómar í markinu. Númer 18 er Severin. 18 Guðjón. 10 er Indriði. Sæmundur er líka númer 10. Finnur er númer 13. Gísli 20. Óskar líka númer 14 og Alexander er númer 9. Boltan en markur KFR velvaknandi kemur sér í horn. Kemur hornspyrnan hérna og hann enda bara inni. Negli boltanum hérna inn í miðjan pakkan. Boltinn bara fór hérna í einn leikmann HK og þaðan inn, ég sá ekki nákvæmlega hver það var sem fekk boltan í sig og inn en
breyti því ekki að HK er komið í 1-0. Hotspinna sem HK eiga. Kemur hérna Lár núna. Reynir bara skotið en frábærlega varið þarna seinna skot síðan. En reyna HK að prjóna sig í gegn en KFR eru fasti fyrir í vörninni. Það er hotspinna á hættulegasta stað vallarins. Fengur mark úr þessu horni áðan. Hvað gerist núna? Setur hann bara hérna út. Reyna að setja hann meðfram í jörðinni í fyrsta, gengur ekki. Reyna bara aftur, skot, en fram hjá markinu, markspinna og marki KFR. Einhver smá misskilningur hérna en bjargar svo hérna Ómar í markinu. Þetta var skemmtilega gert. Laumar hann hérna með hælnum. Frábært mark. Plataði þarna Ómar í markinu og laumaði hann hérna með hælnum inn. Það þarf að hæla honum fyrir þetta. Byrja KFR. Koma KFR hérna, hörkusprettur kemur honum inn í en aðeins og innarlega. Það hörkusprettur hérna upp hægri hjá Alexander sýndist mér. Það Óskar að reyna að fara sjálfur aðeins, stöðvaður. Dómarinn stöðvar þetta, það er rétt. HK þurfa að vera 2 metra frá í þessum einsperskuðum. Það reynir Óskar að setja hann upp vinstri vænginn sem Severin var. Hörku barátta. Boltinn farin út af og KFR innspar sem KFR eiga. Mikil barátta hérna. En er það innspark sem KFR eiga. Þetta aldrei að reyna að gera þetta bara 2 saman hérna, Óskar og Severin. Óskar kemur honum hérna fyrir en endar bara sem ágætis skot. Hún varði í horn. Kemur hérna Óskar reynir að ná honum þarna með hælnum, gekk ekki. Lítið hana sem hann gat gert þarna.
Flott að vinna þannig að Alexander. Það sem reyna að gera þetta sjálfur, má ekki við magnum. En þá með boltan hérna, Severin með bara skot. Smellur í sláni. Frábært skot þarna. KFR eru dálítið að ná að halda HK þarna meginn á vellinum eins og er, en nú koma HK. Reyna að færa liðið sitt ofar. Boltinn á Ómar í markinu, hann hittar hann ekki alveg í fyrsta, en nær honum í annarri tilraun, en það er innspark. Boltinn er dálítið þarna inn og út núna. HK reyna að þræða sér í gegn, svo kemur bara skotið, en það er framhjá. Sennilega farið í varnarmann hann og það er út af. Hornspyrna. Setja hérna út. Og í skot, en það er framhjá. Þetta er beint á einhvað og rennir boltanum hérna út fyrir teginn. Ómar gerir sig kláran að taka markspyrnuna. Setja hérna upp miðuna. Fín pæling þarna. Það sýndist mér Sæmundur sem fekk boltann á miðinu, ætlaði síðan að koma honum upp kantinn. Kemur HK, missar boltann. HK þurfa að stoppa boltan. KFR eiga þetta. Stoppa þetta í sammenningu. Koma boltanum fram, hann er bara sloppinn í gegn, liftur hann skemmtilega þarna yfir markmanninn, en rétt framhjá. Nei, hérna ætla KFR að spila þetta hérna stutt. HK komast í þetta hérna, setja hann í slána, en boltinn enda síðan í Ómari sem ætlar að taka hann langar núna. Ekki alveg að ganga upp hjá þeim. Ekkert dæmt, hann missir bara hérna jafnvægið. HK halda boltanum. Miðan inn í teignum. KFR gengur brösulega að koma honum í burtu. Endanum fyrir þetta út úr teignum, en HK halda honum inn á. Flott vörn hann í HK. Hleypa KFR ekki lönd, nýja strönd.
Það dettur hann úr skónum. Tek síðan skotið en síðan bjarga leikmaður númer 11 HK fyrir skóin aftur bara og good to go. Reyna að koma hann inn í KFR, komast inn í þetta. Látlaus sókn HK núna. Neglum síðan hérna í bílinn. Andri myndatökumaður í stórhættu slag fyrir horn. Hann finnur setur hann hérna á Sæmund. Fyrst afsökunar við ruglað saman 10-2. Þannig held ég sé með þetta rétt samt. Smá miskilningur þarna. Þarna flott. Þetta þá Indrið þarna á nummer 10 í vörninni. Aðeins á fastur fyrir Gabriel Loga. Benda menn finna á að fara bara sjálfum, gerir það. Finna Alexander, HK kemst í boltan. Það stingur á boltanum fram hjá varnarmanninum, ætlar að koma sér inn í. Hann stöðvaður og markspyrna niðurstaðan. 1 mínúta eftir á sem fyrir hálfleikina. Hörkuleikur. HK með yfir höndina eins og Kingur pínu brössulega. Það stuttaspil hérna úr vörninni á KFR eins og en skemmtileg tilþrif. Rabona. HK lyftir hann fyrir hérna Ómar. Nær á endanum að handsama boltan. Gabriel vildi fá hotspinnu handa en dómarinn segir nei. Þá það bara rétt. Flautar dómari leiksins til hálfleiks, staðan 2-0 fyrir HK, kom eftir smástund. Jæja, og þetta komið á stað aftur. KFR byrjar hérna, bolti vill dálítið vera bara þarna megin á vellinum, greinilega. Alexander
með boltan. Óskar með skemmtilega snúning hérna. Hörku skot. Þetta má vera fyrir og þá koma HK. Stöðvaður, já, peysutógur rétt. Finnur Alexander. Kemur hún svo hérna fyrir reyna hælsendinguna hérna. Gekk næstuð upp. Alexander Olseigur hérna á nær boltanum með hörkuskot. Rétt framhjá. Koma HK en stöður þetta hann Gísli í vörninni. Spilaði hérna HK allar síðan taka hann í fyrsta inni, gekk ekki. Þarna gengur það. Tekur hann skemmtilega á mót honum hann. En KFR kemur hans í burtu. Innspark. Hörkuskot. Hitti boltan ekki alveg nógu vel og boltinn fram hjá markinu. Gengur ekki HK að vera að koma mann upp og HK vinnan en það koma hann í burtu en boltinn í innspark fyrir HK. HK það tróða sig bara hérna í gegn en Severin hleypur honum ekki löndin strönd. Boltinn kominn í leitinnar. HK, hann reynir bara skotið til að reyna þetta en Ómar vandar hann vaxinn í markinu. Alexander þarna pressa vel en HK ná að losa í bili. Óskar finnur hérna Sæmund en HK komur sér síðan á endanum í burtu. Hérna er HK komin með pláss, finnur félaga sinn, klárar þetta næstu því þarna, gerir rétt að reyna að taka þetta í fyrsta. En
Ómar varði þetta vel í markinu. Hornspyrna. Það lúrir einn í HK fyrir utan. Boltinn kemur inn í en yfir allan pakkan. Mikil barátta þarna, aðeins ágengur kannski. Þetta er aukaspyrnan sem HK á. Sýnist mér að HK ætla bara að dæla mönnum inn í teginn og... eða hvað? Nei, komin einhver önnur taktík. Boltinn fór inn í teginn en það var bara KFR leikmaður. Boltinn hann út fyrir markspyrna KFR eiga. Þegar að rétt 8 mínútur er eftir af þessu. Flott spil hérna hjá KFR en þarna klikkar sendingin fram. Svo lausbolti hérna og Sæmundur hendur í sig pressuna og vinnur innsparkið, þannig ekki að gefast upp hérna. Finnur síðan Alexander hérna sem náði að lauma sér. Gerir þetta skemmtilega hérna Alexander en fínasta vörn hjá HK. Og reyna að sparka hérna fram. Sæmundur náði ekki að snúa sér í tæka tíð til þess að komast inn í þetta og HK halda því boltanum. Ólafur Ísak skemmtir á fótafinu hana. Flott spil hjá HK á þessa stundina og þeir eru komin inn í teginn. Missi boltan hana aðeins frá sér. Endar út fyrir markspyrna frá marki KFR. KFR að reyna að búa sér til pláss. Þurfti Guðjón að hafa sig allan við að halda boltanum inn á, gerði það en var ekkert meira úr því. Alexander hins vegar vinnur boltan aftur. Hann prjónar sig bara gegn að erfitt hann á boltanum á honum. Reynir skoti bara allt í lagi að reyna þetta. En markvörður HK vandanum vaxinn. Flott fótavinna þarna, endar að fá aukaspyrnu, já þetta er rétt. Og tekinn að algjörlega og jafnvægi. Hefði haldið áfram með hann geta. Ívar. Fínasta aukaspyrna hérna inn í teginn. KFR stöðva þetta. Sæmundur nær ekki að koma á boltanum. Reynir hann að skotið, það er framhjá. KFR innspark.
Sæmundur skot á löngu færi fyrir varnarmann. Finnur það. Þetta er Óskar. HK bjargaði þessi horn. Hárbolti yfir allan pakkan. Út fyrir hliðalínu. Innspark sem HK. Þeir bara sjálfur hérna. Spila honum svo upp miðuna. Hélt boltann bara þarna vel. Fekk félaga sína með sér síðan. Þéttur varnarmúr KFR. Finnur svo félaga sinn. En sýndist þetta að vera Gísli þarna. Stóð vaktina vel í vörninni. Áður hann skokka síðan út á. Flott sending þarna skotfæri fyrir HK en endar í varnarmanni og þar alveg endi hornspyrna. Lyfta boltan minna inn í gegnum allan pakkan og innspark hinum megin. Þarna reynir Severin bara skot, fínasta tilraunin yfir markið. KFR vinna hérna boltan. Óskar. Nú eru þeir fjórir hérna. Sæmundur með skotið, frábær markvarsla. Það liggur leikmaður HK eftir. Hann fer bara aðeins í smá kælingu. Eitthvað smá högg þarna. Þarna fór hornspyrnan hliðanetti. 1,5 mínúta eftir af þessu. KFR reynir bara skotið. Óskar stöðar þetta samanspyrnu. Alexander reynir að komast fram hjá honum. Óskar hörku skot hérna og hann hendar bara inni. Fær bara boltan hann á vinstri kantinum og hamrar honum inn. Minkar munin í 2-1 þegar 1 mínúta eftir. Nú eru KFR að flýta sér. Hörku skot hérna hjá Óskari. Spurning hvað þetta gefur KFR hérna fyrir síðustu andartökin. Þarna er Alexander að sleppa einn í gegn. Missir rétt af boltanum. Fínt úthlaup hjá markverði HK sem er sannlega að bjarga þessu. 10 sekúndur eftir að þessu. Tekur hann að stutta hann. Er einn sens í viðbót fyrir KFR eða eitthvað? Nei. Nú er, já, hann flautar hann. KFR óheppnir hann að koma ekki til baka. En loka tölur 2-1 fyrir HK.
Já, komið bless og sæl, við erum velkomin til leiks hér í leik Breiðabliks og Selfoss í Síledeildinni. Hér höfum við lið Selfyssinga. Þar í markinu Ingvar Hrafn. Aðrir leikmenn eru númer 3 Alexander, númer 9 Bjarki Rafn, númer 3 Bjarki Rafn Reynisson, númer 32 Hinrik Aronsson, númer 10 Kári Einars, númer 10 annar númer 10 Kristoffer Máni, númer 11 Mikael Arnar og númer 10 Sveinn Ísak. En hér eru Blikarnir komnir í færi inn á teignum, leggja bolta fyrir sér skot en að taka kraftinn úr þessu. Það var Sveinn Ísak, leikmaður númer 10 í gulu skónum, sem að spila þarna vinstra megin vörn Selfyssingana. Hér hann einmitt, Sveinn Ísak. Finnur Bjarki misins, Bjarki yfir á vinstri kantinum hérna. Við höfum einnig lið Breiðabliks, já, og hér skota löngu færi og það mark. Halli sigraður í markinu og það engin annar en leikmaður númer 10 sem þriðjungur liðsins, Kristoffer Máni, sem skorar þetta mark fyrir Selfoss og kemur þeim 1-0 yfir. Selfyssingar hér keyra aftur á staði sókn. Blikarnir stoppa hérna. Arnar hérna fyrir Blikana. Já, rétt kannski að lesa upp lið Blikana sem að fengu hér blauta tusku í andlitið. Venjulega myndum að fagna blautri tusku í andlitið í þessum hita en ekki núna. Þar Halli í markinu, aðrir leikmenn númer 15 Þorvarður, númer 75 Raggi, númer 93 Sebastian, númer 19 Brynjar, númer 5 Arnar, númer 13 Ragnar Númi, númer 7 Antoni og númer 33 Mattias. Og hér var Antoni með skottilraun, Blikarnir með skotið, frábærlega hjaltanlega varið hann. Glæsilegt skot, Raggi með fast skot sem var erfitt að halda. Og Raggi búinn að jafna leiki hér, þvílíkur leikur sem hann fá. Það 1-1 eftir 2,5 mínútu. Selfyssingar byrjar það aftur. Hér, Raggi kemst í stað, Finnur. Númer leikmann 19. Brynjar hérna. Bláum skóm hjá Blikunum. Já, með við byrjun þá ljóst að við höfum von á hörkuleik tveggja jafnra liða. Hér Arnar með skotið. Það varið og dómari metur sem svo að boltinn hafi verið kominn aftur fyrir. En markmaðurinn snerti boltann. Hér fer Raggi niður, ekki dæmt. Brynjar með boltann, Brynjar kemur að Arnar. Góð vörn þetta hjá Alexander í vörn Selfoss. Ingvar markinu, hann tekur ekki þessa markspyrnu, þá sparkar langt og þá Sveinn Ísak fenginn á svæðið. Þetta neglir hann boltanum alla leið yfir að Halla í marki Blikana. Gerði Mattias vel. Alexander. Hér
sókn hjá Selfoss sem var rennur út í sandinn. Arnar geysist á stað fyrir Blikana. Brynjar á Regga. Reggi reynir í skotið. Vill ekki betur til en að hann sparkar í Kára. Leikmann Selfyssinga og réttilega dæmd aukaspyrna. Hér reynir að finna Kristófer Mána. Gekk ekki upp. Kári hérna á miðjunni baráttu Arnar. Kári gerir þetta skynsamlega, gefur boltann með Alexander. Og hér koma Blikarnir boltanum frá. Billy. Kristófer. Má ekki við marknum. Og Mattias tekur boltann á honum. Já. Arnar hérna, mikil baráttu hérna milli Arnars og Kristófers. Og hér er skotið og næstuði í myndavélina. Hreinsunin. Alexander hérna inn á miðjuna Kára. Kári sendir í skemmtilega hreyfingu hérna. Flossi kemur svo boltanum, eða reynir að koma boltanum gegn en Ragnar Númi stoppar þetta. En hér, Selfoss 2 gegn 1. Hann er komin í færi, hann er með skotið og það er mark. Selfyssingar að komast aftur yfir. Gæti ekki betur séð en það hefði verið Mikael Arnar sem að skoraði þetta mark. Jú, Mikael Arnar að setja hér annað mark Selfoss í þessum leik. Raggi hérna. Það sendur hægri og svo boltan skipti yfir. Það gerði Þorvarður. Boltinn á teginni, þetta er hratt spil á Blikunum en Sebastian nær ekki að gera sér mat úr þessu. Hér Raggi einn á miðjunni. Raggi geysir af stað með skoti og rétt fram hjá markinu. Boltinn sleikti hérna stöngina. Fann járnbragðið. Mikill hraði í leiknum þessa stundina. Sendingin er yfir. Kristófer með skotið þegar Mattias og Halli hann saman svo knöttin í markinu. Kári, hann ætlar að fara í skotið, gerir það en það er fram hjá markinu. Mikael búinn að vinna boltan en líka taka hann hér Arnar. Alexander stöður Arnar. Skemmtileg hreyfing hérna hjá Kára, fær aukaspyrnu. Sebastian brýtur á honum.
Kári ætla bara að taka spyrnuna sjálfur ef mér sýnist. Boltinn á markið og má engu muna. Halli ver boltan bara upp í skeytunum. Hornspyrna Selfoss. Kári drýtlar á svæðið. Hann á að taka föstu leikatriðin. Kemur boltinn. Skallinn. Má engu muna. Bjarki með skallan í afturmarki en Blikarnir komast fyrir. Selfoss ennþá með boltan á hættulegum stað. Blikarnir bæði hættunni frá, snúið hér vörn í sókn, 2 gegn 1. Sebastian er að sleppa í gegn, hann er sloppinn í gegn. Og hvað gerir Sebastian? Tekur skoti, það er fram hjá markinu. Þarna sýndu Blikarnir hversu hættulegir þeir eru í skyndisóknum. Laglegt spil á Blikunum. Brynjar konið færi en Ingvar vel þarna í markinu. Fljótur niður. Þorvarður setja þennan bolta svo út fyrir hliðarlínu. Brynjar hér, haldið í Brynjar, boltinn satt inn á teiginn og þarna má engu muna. Dómarinn leiði þarna hagnað. Arnar fékk færi, setti boltan fram hjá markinu. Skemmtileg leikur sem við höfum haft hérna. Fullt af færum, flottum tilþrifum, góðum skotum, flottum varnarleik. Hinrik gerir þetta vel. Arnar. Þetta er Sebastian. Sveinn Ísak í vörninni, Sveinn gerir þetta vel. Antoni hérna. Raggi á fleygiferð. Selfossingar vinna bolta, 3 múnar fram. Þar er þó engin leikmaður Selfoss. Halli getur tekið boltan í róleitunum. Spilum á Þorvarð. En góð pressa þarna. Alexander komin hér hátt upp völlinn. Antoni gerir vel og getur Arnar farið af stað. Hann með Sebastian með sér. Sendingin hún er ekki alveg nægilega föst. Og hér er mark. Já, sendingin inn á teiginn frá Arnari og þarna var Raggi mættur. Setur boltar netið og jafnar fyrir Blikana. Alveg á síðustu andartökum fyrir hálfleiks. Samkvæmt okkar klukku eru 10 sekúndur. Já, akkurat. Þetta var á síðustu andartökunum.
frábært fyrir leikinn að fá þetta mark og það verður skemmtilegt að koma tilbaka í seinni hálfleiknum. Og þetta er farið aftur af stað. Dómari leiksins beitti hér skemmtilega aðferð til að hasta leikmönnum. Hann fór að telja niður, 10, 9, 8, 7 alveg niður. Það verður eitthvað að gera. Það þarf víst að halda tempói. Spurning hver refsingin hefði verið ef að höfuðherra hníð á tær eða eitthvað svoleiðis. Það er aldrei að vita. Ef að þeir hefðu verið á seinum til leiks, en strákarnir eru allir mættir. Og bolti fyrir markið og það er strax komið mark. Það er Sebastian sem er að skora eftir sendingu Ragnars Núma. Þetta tók ekki langan tíma. Það þarf nefnilega ekki langan tíma til að skora mark í fótboltaleik. Skiptir einhver máli hvort það kom eftir 40 sekúndur eða 40 mínútur. Reyndar gæti ekki komið eftir 40 mínútur í þessum leik. Þannig að það er eins gott að koma eftir 40 sekúndur. Spurning hvernig Selfyssingar bregðast við þessu. Blikarnir núna komnir yfir. Blikarnir skora í lok seinni og alveg í byrjun fyrri, sem hann hlýtur að gefa þeim núna mikla trú. Kári er bara að geisa stað, en að finna hér Mikael að í held sem að fer niður. Hér Blikarnir stíga komin í gott færi, Alexander gerir vel í vörninni. Búinn að vera flottur þar. Þá taka stuðningsmenn Selfoss við sér hér. Reyna að hvetja liðið sitt áfram. Sveinn Ísak hérna í baráttunni. Fellur, Sebastian gerir þetta glæsilega. Boltinn endanum frá honum. Sebastian boltinn á teiginn, en þessi bolti fer ekki út fyrir. Þeir ná haldurum á, Ragnúmi nær haldurum inn á. Og hér kemur skotið og það er mark. Það er Matthías, leikmann með 30 Matthías, sem er að skora fyrir Breiðablik. Boltinn af varnarmanni Selfyssinga. En það er ekki spurt af því, í neti fór boltinn og staðan orðin 4-2 fyrir Blikana. Og þeir eru ekkert hættir að Ragnúmi geysist inn á teiginn. Kemur sendinguna, nei, nær ekki sendingunni. Boltinn aftur fyrir endamörk.
Spurningin er hvernig Selfyssingar bregðast við þessu. Þeir eru búin að fá sér 3 mörk á einhvern 3 mínútum. Þrátt fyrir að það sé þau hafa ekki verið öll í sama hálfleiknum. Og þetta gæti reynst þeim dýrkeypt þessar síðustu mínútur. Blikarnir hér, Brynjar er kominn í færi, Brynjar með skotið en Ingvar ver þetta vel í markinu. Boltinn er langur fram. Strákarnir stoppa bara þegar þeir kalla hendi en það er gott til að læra það. Það er dómarinn sem flautar menn halda áfram þangað til að flauti kemur. Kristófer finnur Mikael en nei, Mikael er ekki að taka bolta með þessi snúningum og hér er smá hætta en Halla fannst það nú engin hætta, hann var holl rólegur þarna í markinu. Þarna, þetta er alvöru metnaður í Brynjari sem að hendi sér þennan bolta. En svo kom hann aftur á honum með sendinguna henni í gegn en Sveinn Ísak fyrstur hennar bolta. Mattías afa leikinn gerir þetta vel og fær svo inn sparkið. Raggi á Ragnar og Ragnar nú meina á teigi, þar er Brynjar, hann hefur nægan tíma til að taka á móti boltann, það er varið en Raggi nær frákastinu og skora 5. mark Blikana. Þannig hafði Ingvar Hrafn varið vel í marki Selfoss. Brynjar tók sér góðan tíma í þetta en Ingvar varði frá honum. En Raggi eins og gammur í tegnum fyrstur á boltan og hirði frákastið og inn fór boltinn. Blikarnir heldur betur að taka öll völd þessa stundina. Hvað er? Ragginn er ekki að koma sér í skotið hérna. Sveinn gerir vel í vörninni. Mattías með boltann á vinstri. Já, nú er hann bara hælsendinguna á Ragnar nú með skot en Ingvar ver þetta. Hvað gerist við boltann? Sveinn hreinsar hann frá að lokum. Og Raggi með skotið, Ingvar ver, hver er fyrstur á bolta? Það er Arnar og Arnar hirði frákastið, setur 7. mark Blikana. Og núna er þetta svo óvitafullir að þetta sé komið á Blikunum. Þeir hafa heldur betur nýtt sína sjansa eins og góð lið gera.
Selfoss á þetta einspark. Hér aukaspyrna dæmd, jú. Hröð sókn Selfoss stoppuð þarna. Kemur langur bolti í áttina að Hinrik. Nú, ég hélt að Hinrik væri með þennan bolta. Þetta var stór hættuleg sending. Það var leikmaður. Hér eru Blikarnir að sleppa í gegn. En Sebastian missi boltan út fyrir. Já, það er spurning hvort að við athugum hvað þessi úrslit gætu þýtt fyrir riðilinn. Selfyssingar fara hér og stilla boltanum upp í hornspyrnu. Fyrir leikinn sátu Blikar í 5. sæti með 4 stig og Selfyssingar í því 7. með 1. En gríðarlega jafnt og munurinn frá öðru sæti og niður í 5. sæti er einhvers 2 stig. Þannig að það er ómögulegt að segja hvað þessi úrslit gæti gerst þegar Breiðablik. Þau gætu þýtt að þeir fari í 2., 3., 4. og jafnvel gætu þeir endað í 5. Það er ekki gott að segja. Þannig að það verða einhverjir menn sem eru, ég ætla ekki að segja klára en ég er starffræði heldur menn sem hafa úrslitur í hinu leikjónum sem verða að reikna þetta. Ég treysti mér ekki til þess. Ekki svona í miðjum leik allavega. Hérna. Þorvarður. Ragnar. En boltinn aftur fyrir í hornspyrnu. Spurning hvort að 7. mark Blik kom hér því að þeir eiga hér hornspyrnu á stórhættulegum stað. Þegar að, eins og sjáum að rúma 3 mínútur eftir af leiknum. Það er rauninni ekki spurningin núna hvort heldur hversu stór þessi sigur verður. Hvert mark gæti skipt máli fyrir Blikana í þessari baráttu sinni í þessum jafna riðli í Chile-deildarinnar. Riðli 3, henni skjáttlast ekki. Hér er Arnar, en hann er stöðvaður. Kristófer. En Þorvarður vel vakandi í vörninni, stoppar þetta. Sebastian reynir að finna Ragga. Nær Arnar halda þessu boltinu? Nei, ekki svo gott. Hér Raggi fer niður í baráttu við Bjarka. Aukaspyrna. Mér sýndist örréttilega dæmd. Og nú er spurningin hver stígur upp til að taka. Það er bara Raggi sjálfur sem ætlar að taka þessu spyrnu. Hann ætlar sennilega bombunum á markið. Hann ætlar ekki bara að setja hann, það verður bomba. Nei, hann er engin bomba, hann ætla að lauma honum að í nærhornið, virkaði næstu í og svo munur litla Antoni ná að skora en Ingvar, hann var vakant inn í markinu og var tilbúinn í þetta óvænta skot. Hér tekur var boltan, leikmaður með 19 hjá Selfoss sem að er ekki skráður á blað. Þannig að það er erfitt að segja hver það er. Ekki gott að segja.
Arnar fyrir niður, ekkert á þetta. Ragnar Númi, en Kári stoppar hann og hér er mikil barátta á milli þeirra. Kári kemur boltann frá en beint á Arnar sem er með skot en Ingvar komið niður og verð þetta. Kári setur boltann henni upp. Já, sigur Blikana eftir þennan síðari hálfleik þá er óvægt að segja það að sigur Blikana sé klárlega sanngjarn. Hörkuleikur sem fengum í fyrri hálfleik en Blikarnir þeir mættu vel gíraðir út í seinni hálfleikinn og það er óvægt að segja það að þetta mark sem að þeir skoruðu, þetta flautumarki í fyrri hálfleik, það hefur hjálpað þeim gríðarlega. Það sem að þeir jöfnuðu leikinn 2-2 og komst þannig inn í hálfleikinn. Halli ekkert að flýta sér í markinu á Blikunum. Blikarnir hér, geist upp, Raggi getur komið eitt mark í lokin, nei, Raggi setur boltann hljóðandi og þá flautar dómari leiksins til leiksloka. Breiðablik fer með flotta sigur á Hólmi á Selfossi í Chile-deildinni. Jæja, þá erum við að fara af stað hérna í dönsku deildinni. Það er lið Þróttar og Keflavíkur. Ég er hérna með nafnalistana, við reynum að fara yfir það svona jafnóðum.
Lið Keflavíkur er þannig skipað Arnar Bergmann nr. 1, gíska hans í markinu. Nr. 4 er Adam Orri, nr. 21 er Andri Steinn, nr. 11 Bjarki, nr. 14 Alexander, 66 er Hjörtur, Benedikt Bóas nr. 7, Arnar Logi nr. 9 og Svanur nr. 13. Lið Þróttar er þannig skipað að Andri Jón Lárusson Sævarsson er í markinu, Fjölnir Freysson nr. 32, Gabriel Arnar nr. 11, Margeir Orri nr. 7, Sigurgeir Axel nr. 79. Þetta komið Keflavík, setjum að smá pása á þetta. Hörkuskot er frábær markvarsla hjá Andra Jón. Sigurgeir nr. 79 á Þrótturum, Skarphéðinn nr. 49, Sverrir nr. 21, Bjartur nr. 19 og Óttar Halldórsson er líka nr. 11. Hann er vona ég ruglist ekki ómikið á 11 tveim. Fengu þau skilaboð að Óttar er með hvítt hár. Þá er spurning hvernig hárliturinn á Gabrieli. Þróttar komnir. Þetta var þá Gabriel. Kemur hérna í gegnum allan pakkan. Leggja hann út og reyna svo að setja hann að lúmskan. Þetta var Sverrir. Reynda að setja hann að lúmskan innanfótar. Gekk ekki alveg. Dómari bendir mönnum á að fara 2 metra frá í innspörkunum. Hanna skoraðir. Þetta er hann Óttar. Lúrði hann fjær og setur boltan í netið. Staðan orðin 1-0 fyrir Þróttara. Koma Keflavík. Fellur Gabriel. Bartónu Hjörtkarl. Elli dómari ræðir aðeins við menn hérna. Gabriel lætur þetta nú ekkert stöða sig. Kominn strax í spilið. Boltinn ennþá inn á. Gerir hann vel hérna nr. 11 Bjarki í Keflavíkurliðinu. Þarna ákveður Elli dómari að ræða eins við Hjörtkarl. Finnst hann ekki nógu kaldur í hausnum eitthvað. Smá einbindingarleysi hérna hjá Sverri. Sér boltan út á. Adam, nei, það er Bjarki sem ætlar að taka þetta einspark. Gera þetta vel hérna. Þetta enda hérna hjá Andra Jón í markinu sem var yfirvegaður.
Langur bolti, hann lúrði hérna einn. Þarna lúrði Adam Orri með nóg pláss en sendi ekki aðeins og föst þarna, hann náði ekki að taka með sér. Spil sem Keflavík heldur pressunni og kemur Þrótturum í vesen. En Sverrir stöðar þetta. Og það var einn hérna boltinn rétt framhjá Alexander. Frábær markvarsla. Það var Alexander einn á fjær. Hotspilna Keflvíkingar eiga. Kemur fastur hérna fyrir. Þróttarar. Þróttarar koma aðeins hérna í burtu. Keflavík koma aftur. Mikil barátta þarna út á kantinum. Reyna að koma honum upp. Aukaspyrna dæmd. Keflavík sannlega að reyna að koma honum bara hérna inn í teginn. Hann lekur þarna í gegn. Hann er að snúa en boltinn í hendurnar á Andra Jón í markinu. Smá myndtruflanir þarna. Allt í góðu. Ekkert marktækt sem gerðist. Út í horni. Það er að gera sérna mikill Daradans þarna. Boltinn er þá inn á bara. Þarna fer hann út af í innspark. Koma Keflvíkingar, nei. Komast ekki í gegnum varnarmúr Þróttara þarna. Fá aðra tilraun. Reynir bara skotið en hann rétt framhjá. Hörku skot en framhjá fyrir boltinn. Mikil stöðubarátta bara hérna í upphafi en hérna koma Keflvíkingar. Það reyna að prjóna sig í gegn. Það Þróttarar hörku stuðning á stúkunni. Keflavík með boltann prjóna sig þetta skemmtilega í gegn. Fær aukaspyrnuna. Bjarki hérna með skemmtileg tilþrif. Þetta er aukaspyrna á álitlegum stað sem Bjarki ætlar bara að taka sjálfur síns mér.
Kemur hér hörku skot en beint í varnarveginn. Og hann skot hérna. Andri Jón verður hann eitthvað tvísa með löpunum bara. Skemmtilega gert hjá Andra í markinu. Boltinn hérna inn í. En enn og aftur Andri Jón vel vakandi áður en Adam komst í boltan. Þarna Andri í smá vandræðum. Finnur félaga sinn. Það komið sér hérna út úr tegnum sínum. Óttar. Það var það Bjartur sem reyndi að koma upp hana hægri vænginn. Gekk ekki alveg. Það var Arnar sem sparkaði þessu. Gerir sér tilbúin að sparka þessu fram. Rólur á boltanum, Finnur Sverrir. Vinnur Óttar aukaspyrnu síns mér út á kantinum. Reyna að setja hann undir vegginn og þannig inn í teginn en gekk ekki í þetta skipti. 13 mínútur eftir á þessum fyrri hálfleik. 13 mínútur búnar á þessum fyrri hálfleik ætlaði nú að segja. Það sendi kemur hérna en endar í fanginu á Arnari Bergmann. Vinnur Óttar boltan. Getur komið hérna snöggur. Finnur hérna Fjölni sem með honum frammi en Fjölni náði ekki alveg að fóta sig áður en skaut. Boltinn framhjá Arnar tekur þetta stutt. Þetta með Bjarka ætlar að reyna að setja hann upp, gengur ekki, þá tekur hann bara boltan aftur og fyrir aðeins lengra með hann. Reynir svo að lauma honum hérna inn fyrir en standa vel hérna í vörninni hjá Þróttarum. Skemmtilega gert þarna, ætla að setja hann upp í hornið til Bjart en hann er svo fastur. Loka andartök þessa fyrri hálfleiks. Staðan er 1-0 fyrir Þrótturum. Keflvíkingar koma hérna alltaf tróðan hérna upp miðuna en aðeins svo fastur fyrir Adam og Andri Jón í markinu. Handsama boltan. Setur hann síðan bara hérna upp miðuna sem að Fjölnir kom, tók við honum. Skemmtilega gafsreifing hérna hjá Margeiri. Setur hann aftur á Andra Jón sem finnur Óttar á Fjölni. Fjölnir aftur á Óttar. Óttar reynir stungusendinguna síðan á Skarphéðinn sem var þarna á hörkuspretti en aðeins á fastur og í þann mund sem Elli dómari flautar til hálfleiks. Staðan 1-0 fyrir Þrótt. Komum aftur eftir smástund.
Það eru aftur komin á staðina. Þróttarar koma boltanum hérna fram. En Keflvíkingar standa vel í vörninni. Arnar Bergmann kemur hann frá á Róttar. Reynir að koma hann inn í. Keflavík á þetta, já ég held að það sé rétt. Fór hann í bakk hjá honum. Adam Orri, nei. Hann, þarna var Hjörtur Karl hárspreitt frá því að komast inn í þetta þarna, en Andri Jónsson fyrr vel vakandi í markinu. Það er aukaspyrna, já, þetta er rétt. Koma hérna á Adam. Elli dómari dæmir ekkert. Flott vörn hjá Sverri. Ég held að þetta sé hárrétt. Vá, þarna var hann Benedikt Bóas. Tók pressuna vel, hirti boltan. 2 skref. Hamraði hann síðan niður í fjær hornið. Jafna metin hérna í 1-1. Þróttarar fín pæling að hirti aðeins og fastur. Andri Jón setur bara boltan niður, setur hann á Gabriel. Adam Orri pressar hana margir vel. Gabriel góð pressa hjá hirti. Boltinn út fyrir markspyrna sem Andri Jón býr sig undir að taka. Þróttarar lítið að stressa sig á trú á sínu spili hérna. Keflavík hins vegar að koma með góða pressu og þarna ætlar Andri Steinn heldur betur að hamra hann. Fyrir ekki betur eins og hann smellhittir markaskora Keflavíkur Benedikt Bóas. Það liggur óvígur eftir. Ég hef nú trú á hann jafni sig að kannski úthæfi smá stund. Þetta er höfuðhögg og svona. Þetta fara út á að jafna sig aðeins. Það hefur ekki verið gott. En
fannst ekki manna en hann harkið þetta af sér. Það þarf samt að vera varlega með svona höfuðhögg eins og við vitum. Þetta komið aftur á stað. Keflavík á þennan bolta, ég held að það sé rétt. Myndatökumaður nokkar hérna í bölvuðu brasi og stottir af. Þróttarar, skemmtileg fótavinna á Gabriel en hann lokkaði á hann. Aftur fær Gabriel tækifæri í varnarmann, boltinn laus í teignum og varið. Já, hann hefur farið að núta. Arnar varði, þarna eru strákar hliðin á markinu sem trufluðu þetta aðeins hérna. Sýnist Elli dómari ætla að stoppa þetta aðeins og biðja á að færa sig. Gerir það hérna með skemmtilegum hreyfingum. Kemur hótspyrnan hérna inn í miðjan teiginn og Gabriel hérna með skemmtilega hælspyrnu og einhvern veginn hendar boltinn í netinu. Gabriel hérna náði einhvern veginn að halda boltanum inn í teignum með þessum hæl. Boltinn pingpongar eitthvað þarna inn í teignum og endar síðan bara í bláhorninu. Furðumark, en þau gilda alveg jafn mikið og hinn. Þróttarar hérna gerir þetta vel hérna, komið smá færi en nægir ekki alveg nóg miklum krafti þarna. Sýndist þetta að vera skarpiðin, náði ekki alveg nóg mikil í sveiflu til að ná krafti í skotið. Hérna að Keflavík, þetta hörku barátta hérna og hann kominn inn í teiginn en Andri Jón vel í markinu. Þetta var það Alexander í Keflavíkurliðinu sem ætlaði bara að tróða sér í gegn, frekjast þarna inn í teiginn. Koma Keflavík aftur hérna. Það var Hjörtur. Aukaspyrna er dæmd, já. Ég held þetta sé rétt. Brotið hérna á andra stegin. Elli leiði þess aðeins að fljóta að sjá hvort að Keflavík hefði einhvern hagnað á þessu. Svo er ekki. Steinn sem að tekur þetta skot en yfir markið. Andri finnur Gabriel ætlar að finna skarpiðin hérna, aðeins að fastur. Náum hérna hörkuskot, þannig Benedikt Bóas aftur komin inn á, búinn að jafna sig. Hörkuskot en Andri Jón vandanum vaxinn í markinu sem fyrr. Koma þessu hérna í burtuna og losa pressuna aðeins sem búið að vera aðeins núna. Arnar nennir ekkert að hafa bolta nálægt sínu marki og kemur honum bara hann fram aftur. Bara áfram. Það er mikið barátta í báðum liðum.
Edith Bóas, hann búinn að sýna okkur það hérna í dag, hann hörku spilari. Misti þarna boltan samt aðeins, en sjáu hvað hann fljóttur tilbaka. Strax komið til þess að stöðva bara sóknina. Vissi að hann hékk kannski aðeins svo lengi að boltanum hann áðan. Og þá bara elti hann uppi Bjart í Þróttaraliðinu og stöðva hann. Sagði hingað ekki lengra. Frábært spil hérna. Ná ekki alveg að taka með sér. Gabriel. Það reynir bara skotið hérna. Endar sem sending á Skarphéðinn en hornspyrna. Þessi hornspyrna í hliðanetti. Spila þetta hérna stutt, Þróttar beint í pressuna. Þarna var það Sigurgeir, hann pressaði varnarlínu Keflvíkinga mjög vel. Þarna aukaspyrna, já. Aukaspyrna hérna. Sé ekki alveg hvað þetta sem að búið sindur að taka hana. Hörku skot hana fyrir varnarmann. Þaðan. Hörku skot yfir markið. Það eru rétt rúmar 2 mínútur eftir af þessu. Þetta er rétt, brotið þarna á Bjarka. Þróttarar leiða 2-1. Koma Keflvíkingar, Hjörtur reynir skotið en þéttu varnarmál Þróttara er fyrir. Hérna koma Þróttara boltanum aðeins frá marki sínu, þá líður þeim vel. Keflvíkingar skora ekki þegar boltinn er þarna. Og hvað þá þegar Þróttur er með hann. Setja hann bara hérna upp í horn. Flottu sprettur hérna. Boltinn endar hérna hjá Sigurgeir. Með lúmst skot hérna. Sigurgeir átti hérna lúmskot en Arnar með frábæra markværslu. Sá boltan seint en varðan hérna niður í horninu. Hornspyrna sem Þróttar eru eiga samt. Kemur hérna gegnum allan pakkan inn í miðuna. Keflavík ná að bæja hattinu frá í bili. Og aftur. Sverrir kemur honum hérna á. Þá Sigurgeir aftur með skot. Svo Gabriel en það er framhjá. Hálf mínútu eftir af þessu. Arnar. Þróttarar eru að standa vörnina mjög vel hérna í seinni hálfleik. Það var Óttar. Óttar tekur bara skotið. Arnar ver. Og nú er Arnar að flýta sér. Negli boltanum fram. Reynir að finna þarna Andrastein en það gengur ekki. Loka tölur 2-1 fyrir Þrótt hérna í dönsku deildinni. Kom aftur eitt smá
Já, þá erum við komin aftur hér eftir smá pásu. Við erum komin í 8 liða úrslit íslensku deildarinnar þar sem Stjarnan og Afturelding etja kappi. Býst ykkur neina öðru heldur en æsi spennandi leikina. Sýnist Stjarnan ætla að byrja með boltan hérna. Já, þetta var í gang. 8 liða úrslit íslensku deildarinnar. Stjarnan vinnur boltan hérna, þetta er vel gert. Stjarnan kemur, en flottu varnarleikur hjá Aftureldingu. Það er innspark hérna hjá Stjörnunni. Reyna að koma honum í gegn, tekst ekki. Sjáu pressuna hérna hjá Aftureldingu. Þetta er vel gert. Spurning að það, nei, áfram með leikinn, segir dómarinn. Þetta er flott gert hjá báðum liðum. Upphaf leiks. Það kemur boltið fram, en þetta endar hjá markmanni Stjörnunnar. Sjáum hérna, æðilið pressa þetta vel. Sýnist Afturelding vera að fá brot þarna. Sendingin upp gatinn, Stjörnumenn komast í þetta en þeir eru fljótt fram inn aftur. Afturelding kemur hann á hraðasókn en frábærlega gert inn í vörðunni hjá Stjörnunni. Koma boltanum fram. Þetta koma 3-2. Spurning hvað þið geti gert eitthvað úr þessu. Já, kemur sendingin hérna. Kemur skotið en þetta er gert. Stjarnan heldur þó boltanum. Kemur sendingin hérna þvert yfir völlinn en Afturelding kemst inn í hennan. Kemur sendingin fram í Aftureldingu. Hvað gerist hérna? Á, flottu varnarleikur. Getur Stjarnan reynt að sækja hratt en þetta er flott pressa hjá Aftureldingu. Hleypa þeim ekkert á hratt upp völlinn. Kemur hálfbolti hérna, Stjarnan vinnur þennan. Og sækja Stjarnumenn hratt aftur enn og aftur. En kemur sendingin hérna en þetta er vel gert. Nýfjald leikur hérna fyrstu 3 mínúturnar. Kemur sendingin hérna, hann er að komast í gegn eða hvað? Spurning með hérna, nei, þetta er bara vel varið á markmanni Aftureldingu. Það eru fá horn hérna Stjörnumenn. Kemur hornið. Fastu niðri, koma þessi í burtu Aftureldingamenn. Stjarnan heldur upp boltanum. Þetta er ágætlega gert en komast inn í þetta. Kemur fín sending hérna en þéttur varnarleikur hjá Aftureldingu. Sparka þessum bolta fram og Stjarnan neðstir að setja hann inn spark.
Hvað er gera hérna? Kemur fín sending, góð móttaka, en flottur varnarleikur. Þetta er vel gert hjá Stjörnumanni. Kemur síðan með sendingurinn yfir, skiptir kant. Þeir halda áfram hérna, en missir hennan út af afturhaldið á hér innspark. Fín byrjun á þessu leik. Kemur löng sending hérna úr vörn. Afturhaldið en alla leiði yfir á markmann Stjörnunnar. Og hvað gerist hérna? Spila þessu stutt. Fínt snúningur hérna, skilur einn eftir, en afturhaldið kemst inn í hennar bolta. Spurning hvað gerist hér. Heldur áfram. Er þetta brot? Nei. Áfram með leikinn. Stjörnumenn hreinsa þetta. Kemur síðan þrjusur hreinsun hérna hjá afturhaldið. Kemur fín sending hérna upp kallinn. Spurning hvað gerist hérna, hann fer fram hjá einum, en frábær varnarleikur. Fastir fyrir hann í vörninni, afturhaldið. Stjarnan spilar hérna vel, flott spil, en frábær pressa. Það er greinilegt að bæði lið allir sér sigur hér. Það er algjörlega þannig. Stjörnumenn skýla þessar bolta bara innspark, fá innsparkið. Sjáum baráttuna hér í þessum leikmönnum. Þetta er skemmtilegt að sjá. Það kemur afturhalding, en við leist hjá vörnarmönnum Stjörnunnar. Sparkaði þessum bolt út af innspark sem afturhalding á. Fín pressa hérna hjá Stjörnunni, en afturhalding heldur þessum bolta. Kemur hreinlega bara skot eða fyrirsending, en þessi áttu verið í markið. Fín tilraun. Stjarnan spilar honum hérna milli sín, öftustu línu. Þetta er flott spil hérna hjá Stjörnunni. Halda boltanum innan liðsins, þetta er vel gert. Kemur síðan sendingin hérna, en afturhaldið kemst inn á milli. Spurning hvað gerist hérna, hann reynir hreinlega skot, en þessi hendar í krumlunum á markverði Stjörnunnar. Koma Stjörnumenn, reynar að sækja hratt, en gríðarlega þéttur pakki hérna í vörninni hjá afturhaldingu. Flott spil hérna hjá Stjörnumönnum, en hérna, afturhalding missir hennan út af vellinum. Koma Stjörnumenn hennan aftur. Þetta er vel gert hjá Stjörnunni, kemur góð sendingin fyrir, en aftasti varnarmaður
Afturhendingar nær að pota þessu með innspark. Spurning hvort að Stjörnumenn geti nýtt sér þetta eitthvað. Sjáum hér, kemur sendingi fyrir en örlítið á framalega þarna fyrir Stjörnumenn. Kemur innsparki á afturhendingu upp kattinn, spurning hvað gerist hérna. Örlítið og fastur og Stjörnumenn setja hérna bara aftur fyrir, þetta er vel gert. Kemur fín sending, afturhendingarmenn að sleppa í gegn en flott úthlaup hjá markmanni Stjörnunnar. Þarna var heldur betur færi fyrir afturhendingu. Hættulegasta færi í leiknum hingað til. En þá koma Stjörnumenn, þetta er flott gert. Spurning hvað gerist hér. Já, afturhendingarmenn fljótir tilbaka og loka á þetta hjá Stjörnunni. Já, fín pressa hérna hjá Stjörnunni, koma 3 á 1. Hvað gerist hér, kemur skotið. En flott varsla hjá markverði afturhendingu. En Stjarnan heldur áfram. Þeir eru að ógna núna. Fín sending hérna út í horni, kemur bolti fyrir. Halda þessu Stjörnumenn flott, þegar kemur skotið en þetta er framhjá. Já, fín tilraun. Ekkert að þessu. Útspark frá marki, afturhendingar taka þetta stuð. Síðan kemur hérna eitt langur fram. Spurning hvað gerist hér. Þessi endar á markverði Stjörnunnar. Fram og tilbaka hérna fyrir hálfleik. Sjáum þetta er fín pressa hérna hjá afturhendingu, þetta er glæsilega gert. Dómarinn hérna aðeins að þvælast fyrir. Sjáum hér er afturhending með boltan, heldur hans á lofti og kemur síðan með hann fram en þessi endar hjá markverði Stjörnunnar. Já, þetta er flottur fótbolti hérna sem við erum að fá þau fyrir hálfleik. Pressa á báða bóa og eins og ég segi hérna aftur, greinlegt að engin lið vilji tapa þessu leik. En hér koma Stjörnumenn. 3 á 3, reynir að prjóna hann hérna inn á milli varnarnar, en það tekst ekki þetta skiptið. Áfram með leikinn, þá koma afturhendingarmenn. Sjáum hérna, þetta er svo flott barátta. Kemur sér langur fram, 2 á 2. Spurning við fáum sendinguna hérna inn fyrir. Stjarnan er að komast í gegn með skoti. Já, þetta er mark. Stjarnan er komin yfir 1-0. Þetta var flott sókn. Frábær sending fyrir, nei, inn fyrir vörn segi afturhendingar og sjálfsögur kláraði þetta. Þetta er glæsilega gert. 1-0 fyrir Stjörnunni en nóg eftir þessu leik. Sjáum baráttuna hérna, þetta er flott. Afturhending heldur boltanum, koma hérna fram. Frábærlega gert en frábær vörn líka hjá Stjörnunni. Frábærlega gert hérna í þessum leik. Kemur innsparki hérna hjá afturhendingu. Þessi bolti er flottur en missir hann aðeins svona frá sér í móttökunni. Og endar hjá markverði Stjörnunnar. Skemmtilega gert hérna. Kemur flott sending fram völlin hjá Stjörnunni. Flott móttaka, sjáðu hann og skilur hann eftir 1-2. Þetta er frábærlega gert, þeir eru 3 á 2. Spurning hvort við fáum skot hér að sendingu skotið en þetta er vel varið í markinu hjá afturhendingu. Kemur með hérna langan fram. Þetta er hreinlega endan á milli hérna.
Fín. Já, stjörnumenn halda hérna hans í boltan, kemur bólsendingu fram. Spurning hvað gerist hérna, fín sending og skotið, en þetta í hliðanetti, þetta var flott sókn. Já, það er komin hálfleikur hér hjá okkur í þessa leik. 1-0 fyrir stjörnunni í hálfleik. Komum aftur eftir nokkrar sekúndur. Já, seinni hálfleikur fann hér á stað í þessum æsi spennandi leik í áttalega úrslitum íslensku deildarinnar. Afturhalding sem byrjar hér með boltan. Sjáum baráttuna hérna, Afturhalding heldur boltanum. Þetta er skemmtilega gert. Sjáum við, þetta er skemmtilegt að sjá Afturhalding á þetta innspark. Kemur fín sending hérna, en missir hann aðeins hérna framhjá sér. Þetta endar í lúkunum á markverði stjörnunnar. Kemur stjarnan hérna upp með boltan, fín sending. Spurning hvað gerist hér. Á, flottu varnarleikur hérna hjá Afturhendingu. Þetta er glæsilega gert. Innspark sem stjarnan á. Kemur boltanum hérna upp í hornið. Spurning hvað gerist hér. Kemur sendingi fyrir, þarna vantar stjörnumenn, Afturhalding kemur þessu frá í bili. Stjörnumenn hins vegar fljótar að vinna hann aftur. Glæsilega gert hérna hjá stjörnunni, halda boltanum aðeins hérna innan við lið. Kemur sendingi fram, en hreinsa þetta. Sjáum hérna, þetta er flott spilað hjá stjörnunni, kemur bolti fyrir markið og hann vantaði hérna 3 sentimetra framan á tærnar á þessum, þá þessi held ég enda inni. Mátti allan alls ekki miklu muna, en þetta endar í markspyrnu sem Afturhalding á. Kemur langur hérna frá marki Afturhaldingar, heldur þessu minna og þetta er vel gert. Fín pressa hjá stjörnunni, koma þessu fram, en Afturhalding hefur boltan. Fínt hjá Afturhaldingu. Koma hjá stjörnumenn vinna boltan, koma hratt hérna upp völlinn. Ágætlega gert, en hann missir boltan út af innspark sem Afturhalding á. Hérna kemur stjörnumenn vinna boltan, koma hérna upp, hægri kantinn. Hvað gerist hér? Kemur boltan fyrir, en þetta er flottu varnarleikur. Koma þessi í hornspyrnu.
Kemur hornspyrnan, taka hann á stuð. Hvað gerum við hér? Skotið eða fyrirgjöf? Komum fyrir þetta hann skotið en þetta er glæsilega varið í horn. Skemmtilegt. Stjörnumenn fá hérna hornspyrnu á hættulegasta stað vallarins. Spurning hvað gerist hér. Kemur sendingi fyrir en það fer yfir allan pakkan og í innspark sem Afturelding á. Ágætlega gert hérna hjá Aftureldingu. Komast hérna upp hægri kantinn. Þetta er ágætlega gert en fín varnarleikur hérna hjá Stjörnunni. Koma þessum bara út af Afturelding fær hann innspark. Vallarlega mikið Stjörnunnar. Stjarnan hérna komast fram hjá varnarmanninum, halda áfram að hlaupa, kemur sendingin en rattar ekki á Samherja hérna, Afturelding kemst inn í hennan. En sjáum þessa pressu á Stjörnunni. Fín sending hérna út til hægri. Halda hér aðeins í boltan, spurning hvað gerist hér, kemur sendingin upp í hornið, vel gert. Kemur sendingin fyrir en Stjörnumenn vantar Stjörnumenn hérna á völlin en það kemur skotið og spyrna sem Stjarnan á. Smá pressa hjá Stjörnunni þessa stundina. Spyrnan kemur hreinsa í burtu, fá innspark Stjörnumenn. Kemur hér innsparkið en missir hann aðeins frá sér í móttökunni, þá koma þér hérna í hraðasókn Aftureldingamenn. Getur ólíklegt en sjáum hérna varnarleik. En aftur á móti góð pressa hjá Aftureldingu líka. Afturelding á þetta innspark, flott pressa. Hvað gerist hérna, kemur sendingi fyrir en þarna vantar menn. Endar hér í innsparki á Stjörnunni. Nóg eftir hins vegar þessu leik, 9 mínútur. Hann nægur tími fyrir fullt af mörkum. Afturelding á þennan bolta. Spurning hvað þeir gera hérna. Hleypur inn á völlinn með boltan og góð pressa hérna í Stjörnunni en Afturelding heldur boltanum og fær annað innspark hérna. Kemur sendingi fram. Dettur hérna aðeins. Stjörnumenn taka boltan á honum þarna í tíðinni. Koma Aftureldingamenn, spurning með skotfæri hérna, já hann lætur vaða en komast fyrir þetta Stjörnumenn. Afturelding með innsparkið hérna, spila þessum aðeins tilbaka en þetta er erfið sending en þetta er vel gert hjá varnarmönnum hérna, kemur bara skotið en komast fyrir þetta Stjörnumenn geta sótt hratt hérna, gera það, þetta er vel gert en glæsilega gert hérna hjá Aftureldingu, kast sparka þessum á seinustu stundu í innspark, hann steppur í gegn. Tíminn er að vinna með Stjörnumönnum hérna, þeir eru 1-0 yfir. Það kemur fínt út sparki á markmanni Aftureldingu en Stjörnumenn grimmir hérna, koma flott í þetta, spila hérna á sínu milli en sjáum hérna varnarleik, þetta er stórkostleg.
kemur langur bolti fram, Stjörnumenn hitta ekki almennilega boltan í vörninni og Afturelding getur sókt en þetta er góð pressa eða hvað, já, markmaður Stjörnunnar sparka þessum í burtu. Kemur sendingin hérna en hvað er að gerast hérna? Stjörnumenn eiga þetta innspark. Vantar herslumuninn til þess að klára þessi færi hérna hjá Aftureldingu. Þetta er vel gert aftur á móti. Sjáum pressuna hérna. Stjörnumenn vinna hennar bolta. Já. Flottur varnarleikur. Flott pressa hérna hjá Stjörnunni. Vinna boltan hérna. Afturelding vinnur boltan hérna. Kemur boltin fram en gætlega gert hjá Stjörnunni. Koma hérna með fína sendingu inn fyrir næran þessum. Nei, vantaði örlítið þetta upp á markmaður Aftureldingar. Heyrðir þennan. Stjörnumenn svo fljótir að vinna hann aftur. Hvað gerist hér? Flottur varnarleikur. Á. Tekur Aftureldingar ás en fínt gert hjá Stjörnunni. Fín sending hérna. Og vantaði svo lítið upp á það hjá Stjörnunni. Nálægt í að tvöfalda forystuna sína þarna. Kemur langur bolti fram núna hjá markmanni Aftureldingar. Spurning hvort að geti gert eitthvað úr þessu. Hörkuspretti hérna upp kattinn. Kemur skotið en þessi endar hjá markmanni Stjörnunnar. Og tæpsending hérna í öftustu línu. Afturelding vinnur hennan skotið en þeir ná að henda sig fyrir þetta Stjörnumenn. Pressan að þyngjast núna hjá Aftureldingu. Hlaupaðir hérna. En þetta er flott vörn. Stjörnumenn geysast hérna upp en vinna hennar bolta Aftureldingamenn. Hérna komum við með sendinguna. Það hendar í mark. Hendar í höndunum á markmanni Stjörnunnar. Sem er fljótur að koma þessu langt fram. Afturelding vinnur þetta. Flott gert hérna. Kemur boltanum fram völlin. Sjáum hérna flott barátta. Flott pressa hérna hjá Aftureldingu á öftustu menn Stjörnunnar. Flottur sprettur hérna upp hægri kattinn hjá Stjörnunni. Spurning brot hérna, já. Þetta er brot. Óramínútur eftir þessu leik. Spurning hvort að Stjörnumenn reynir skoti hér að koma þessu fyrir. Álítið staða. Kemur sendingin hérna fyrir en varnarmenn Afturelding að koma þessum í burtu en flott pressa hérna hjá Stjörnunni og hann er að sleppa ekki. Nei, frábær vörn. Frábær vörn hérna. Afturelding koma þessu innspark. Kemur sendingi fyrir og þetta er baráttum boltan hérna. Afturelding kemur þessu frá í bili. En Stjörnumenn vinna hann hérna. Stórætluðu stað en enn og aftur þvílík vörn hjá Aftureldingu. Þetta er leikur varnarinnar hjá báðum liðum. Bæði lið föst fyrir. En hér kemur hins vegar Stjarnan með skotið og þessi leikur fram hjá Holtspita sem Stjarnan fær. Stjarnan með Holtspita hérna. Spurning hvað gerist. Kemur fastu niðri og skotið. Þetta er mark! Stjarnan er að tvöfalda forystu sína hér þegar að 2 mínútur eru eftir. Glæsilega gert.
Flott mark úr hornspyrnan þarna. Markmenninni verja hann ekki þarna. Þetta komið í gangi hérna hjá okkur aftur. Afturhelding vinnur boltan hérna og hann er að sleppa í gegn. Nei, þetta er vel. Frábær vörn hérna hjá Afturheldingu. Nei, á Stjörnunni ásakið. Stjörnumenn koma hérna en fínn markmannsleikur. Bolti fram hérna en þessi út af innspark sem Stjörnumenn eiga. Dómarinn rekur á hérna aðeins aftur það, þurfa að vera 2 metrar. Þá koma Stjörnumenn, fínt spil hérna, spurning hvað gerist hérna. Kemur sendingi fyrir en þetta er vel varist hjá Afturheldingu. Á rekur hann boltann upp úr vörninni, fín sending upp á hægri kattinn, eru 2 á 1 en vel varist hjá Stjörnumanninum. Innspark hérna hjá Stjörnunni, sendir tilbaka, síðan er þessu bara að lúra fram. Sjáum hérna, Stjarnan er að halda boltanum en þetta er flottur varnarleikur. Búið að vera flottur varnarleikur í þessu leik hjá báðum liðum. Það kemur sendingin hérna, baráttu boltan hérna en Stjörnumenn hafa betur þeirri baráttu. Koma hérna upp með boltan. Þeir eru hérna 3 á 1, spurning hvað gerist. Fá boltaninn út á hægri katti. Og þetta er búið. Stjarnan tekur þennan leik 2-0 í áttalega úrslitum íslensku deildarinnar og fagnar hér vel og innilega. Flottur sigur. Sjáumst aftur eftir nokkrar. Jæja, þá
Þá erum við komin hérna í 8. úrslitin í argentísku deildinni og það er ekki smá leikur, Andri. Nei, það er Reykjavíkur slagur stórveldana, Já, KR og Vals. Það er aðeins meira undir heldur en bara 1 fótboltaleikur hér. já, heldur betur. Settir. Og við erum hérna með nöfn á leikmönnum sem við reynum kannski að... Já, eigum við kannski bara að byrja að renna örstugt yfir liðin. Já, Eigum við að byrja á Völsunum. byrjum á Völsunum. Það er númer 44 Óskar, númer 15 er Sigurður Atli eða Siggi, númer 9 er Mattias, a.k.a. Matti, númer 33 er Starkaður eða Starki, númer 5 er Bragi, Alexander Alli í markinu, Ólafur Óli Braga er númer 11, Kári 27 og Andres 45. Þjálfari Valsarana heitir Leo, stendur á mínu blaði. Leo. Þeir reyndar eru með mjög stóra sveit, þarna þjálfarasveit Valsmenn. Þeir standa 5. Mér sýnist það einmitt. Gæti verið eini leikur Vals í gangi þessu tíma. Það er að gera. Já, við skulum vona það. Það verður skemmtilega. Enda sjáum við Vals strákana sko fyrir aftan marki hjá þeim. Þvílíkur hópur sem búinn að safnast þar fyrir. Já. Herðu, já, ef að renna vel káningarna svona örsnögt. Já. Gunnar Axel Sæmundsson er í markinu, aðri leikmenn eru nummer 11 Bjarni Leifsson, nummer 6 Einar Bjarni Antursson, nummer 16 Frosti Hálfdanarson, nummer 11 Jóel Höskuldsson, nummer 17 Mattías Björgvin Kjartarsson, nummer 10 Sigurður Breki Kárasson, nummer 4 Skarphéðinn Gauti Ingimarsson og nummer 7 Tristan Gauti Línberg Arnórsson. Já. Það er gríðarleg stemning hérna. Vonandi að þið heyrið þennan stuðning, þennan söng hjá Völsunum. Já, hörkusveit hérna. Þú ert með sér að fara að hoppa með, þannig að þetta var áfriðan. Herðu, káningarna, Bjarni Leifsson með hinsparkið, Siggi hérna, Sigurður. Já, við höfum séð Sigurður aðeins á þessu móti. Hann hefur sett 1-2. Mattías, Flott varsla þarna hjá Alla í markinu. Boltinn fór þarna út í teginn í kjölfarið en ekkert var á því. Mattías nálægt í hann að fá eitthvað tækifæri. Og þarna kemur hörku sending fyrir Alli. Slæðir hann út á annað skot. Bjarni Leifsson. Hörku skot. Ja, við gískum á þessi Bjarni Leifsson. Myndirðu ekki segja að þetta verið græn skór? Jú, já, ég myndi segja það. Þá myndi þetta vera Bjarni Leifsson. Aukaspyrna dæmd, Tristan fer niður. Mér sýnist þetta að vera bara skotfæri. Er það? Jável. Já, mér sýnist þetta Sigurður Breki. Já. Hann bara hamrar hann. Kemst ekki í gegnum bakkan hana, þetta skot. Sindri dómar í alls konar vandræðum hann á næstu búinn að fá boltan í hausinn. Hann hefur verra. Já. Það er skil dómara. Hérna er það Matti á hörður. Hörskuspretti. Það er ekki dæmt á þetta. Sér þú eitthvað hver að gerast þarna? Það var lítið. Já, á lítið. Það er æsingur í áhorfendum. Já. Það reyna að testa bandið hérna eins og þeir geta áhorfendur. Já. Þetta band, það er hérna, það er teygjanlegt. Það er teygjanlegt. Já. Maður finnur það alveg að það er mikil spenna í kringum þennan leik. Svo sagðir, þetta er meira en bara fótboltaleikur. Já, heldur betur. Í þetta skipti. Hér Mattías geysist af stað upp hægri vænginn og missir boltan út fyrir. Já. Það sem er fljótur að byrja. Já, Matti heldur boltan maðurs, setur hann síðan út til hægri. Þeir eru að sleppa í gegn. Hanna. Fín hugsun hanna. Já, Gunnar. Hanna vissi Siggi af Matta í hlaupinu.
Sett hann hana blind. Sett hann hana blind yfir með jörðinni en markvörður KR-inga vel vakandi. Frosti hérna fyrir á miðjuna. Sigurður búinn að draga sér hérna vel frá. Já. Það er erfitt að taka á hann boltan. Já. En þeir gerðu hann samt. Enda leikmenn Vals einstaklega góðir á varnarmenn. Já. Nei. Smá árekstur. Já, ekkert á þetta, bara áfram gagn. Já. Já. Áhorfendur vilja fá aukaspyrnu, ég er nú ekki sammála því. Sko, þegar þú fer í bakaríið þá viltu fá eitthvað fyrir eitthvað og þú vilt fá snúð. Já. Já. Það er alltaf þannig. Og svo ef þú ferð og lætur okkur annar fá snúðinn, þá ættu að fá eitthvað fyrir þín snúð, er það ekki? Jú. Já. Það er akkurat það sem Valsar að vilja. Það leikur konur aftur í gangi, þetta ekki? Það er að tala um fótbolta aftur. Sendingin hérna yfir aðeins og löng. Já, og sparka boltanum tilbaka. Já, Já. Svoleiðis. Já. Frosti kemur oft inn á völlum með boltan og það er þetta sama uppskrift á hann. Já. Síðustu sókn. Það er svo í handboltanum líka við, það er bara að spila kerfið. Bara Kairó, vinstri. Það fótt spilnum hann að stutt. Ætlaði Matti að taka boltan með sér en Frosti leyfði honum það ekki. En núna kemur Matti. Skarpíðin á mótornum, Skarpíðin er gríðasterkur maður. Ætlaði Matti bara að tróða sér í gegn en hann var eiginlega bara alveg einn. Já, Kárin kom í hjálpavörðina sem að skipti miklu máli á þetta. Já. Hörku tækling hérna. Mikil barátta. Ekki við öðru að búast. Hann nýðir hann sig aftur. Það er sami strákur. Já, sýnist það. Meðan að það var að gerast þá átti Káringa skot hér rétt fram í markinu. Hann er eitthvað að finna til í hnénu. Já, ég held að það sé nú. En hann var nú alveg eitt þegar þetta gerist. Já, fengið einhvern sling. Hann Óskar. Það er ekki gott. Fyrir aðeins út á að jafna sig. Já, sjáum við þetta fljótt inn og aftur. Já. Hér. Reynar að stoppa Matta, gengur ekki, stungusending. Aðeins og föst. Kárin er smá brasi þegar maður koma boltanum frá en Textur okkur Sigurður Breki gerir þetta vel. Einar Bjarnar sem er þarna kominn inn á miðjuna líka. Innspark, hann var svo að taka Matti mikið í boltanum. Kemur sér inn í teginn. Gerir þetta vel í vörninni á Káringum. Já, Skarpíðin greiðlega sterkur. Já, steigar hann bara vel út, allt löglegt. Stýrir boltanum út á. Kemur langur hérna. Mattias sýnst mér að missa þennan bolta Já. út fyrir. Barspilna sem Alli býr sig undir að taka. Setjum hérna stuttan bara. Törsku bolta. Boltinn hérna í bílinu okkur. Alltaf eru við í stórhættu. Já. Leggjum líf okkar að veði. Það má svo sannlega segja það fyrir ykkur, fólkið í landinu.
Þarna reyndi Bragi að setja hann upp í hornið en það er svo langur smá misskilningur þarna. Við höfum enn eftir að fá svona, hvað eigum við að segja, alveg færi. Káringar náttúrulega voru áttu þarna eitt séns áðan en Endaði með skot í stöng. já, þetta verður frekar lokaður leikur hingað til. Já, en hérna eru Valsararnir að ná að opna þetta eða hvað. Skot hittir boltan ekki alveg nógu vel þarna. Siggi. Boltinn boppaði aðeins þarna rétt áður en hann tók skotið. Það var skemmtileg hugmynd til Matthías en aðeins svo fastur. já, sendingin var bara föst til þess að þetta myndi ganga upp. Ekki nóg mikið pláss til að hlaupa í. Já. Matthías. Ríkali barátt í honum. Hann gerir þetta aftur og þarna sleppur Siggi. Góð tækling. Flott tækling þarna. Bjarni! Starki byrja á að taka flotta tæklingu þarna. Svo sé ég ekki alveg hver þetta er þarna í vörninni sem síðan bjargaði. Ég er alveg búinn að sjá númerið á honum. Jú, þetta er Andreas. Ætla Valsar að reyna að tróða hann inn í teginn, gengur ekki. Gerir þarna komin inn í teginn. Ætlar að reyna að setja hann fastan fyrir en fyrir ekki betur en svo að fer þarna í strákana hliðina á markinu bara. Þar leiðandi út af. Það spila Einar inn á miðjuna. Frosti fleiri vel leggur boltann að Sigur Breka sem mátti litlu muna. Við höfum séð aðeins á þessu káli og þeir reyna þetta dálítið. Finna Sigga í stungunum. Já. Þarna gekk það ekki. Engi sénsar teknir þarna. Nei, Skallaði. Starki kemur þessu bara í innspark. Mikil barátta endar aftur í innsparki. Góð pressa á Braga. Fjórtán mínútur að vera komnar á klukkuna en þá stál í stál. Káringarnir komnir inn í teginn, boltinn á fjær. Bjarni er alltaf mættur á fjær. Gerir vel hann er að spila á kantinu hinum megin og hann er alltaf mættur á teginn þegar boltinn er að koma. Það er flott, svoleiðis á að vera. Alltaf að mæta á fjær. Skemmtilega gert. Þetta var náttúrulega nætti að hælna á honum og hafa hann sennilega fengið vítaspyrnu. Já, náði hann að dansa sig í gegnum þetta. En þá... Hot. Já, hann flautar þetta bara til hálfleiks. Staðan 0-0 í hálfleik, í hörkuleik. Komum aftur eftir smá stund.
Seinni hálfleikur farin af stað. Hér það má skera andrúmsloftið með kökuhníf. Það er svo spennandi hérna. Strákarnir að leggja sig allan í leikinn. En enn er allt í járnum hér í áttalega úrslitamæðumótinu. Já. Og ég get alveg sagt þér það að þegar maður spilar í áttalega úrslitamæðumótinu þá er mikil pressa á manni. Ekki frá neinum öðrum heldur bara manni sjálfum. Og strákarnir vilja sjálfsögðu gera eins vel og þeir geta. Já, heldur betur. En svona eftir fyrstu 15 mínúturnar þá hugsa ég að skrekkurinn sé farin úr. Þjálfarinn er aðeins búinn að stilla liðið sín betur og við fáum að sjá hér áfram hörku skemmtilega fótboltaleik með mörkum. Káringar að reyna að byggja upp eina slíka. Skemmtileg fótavinna þarna. Þessi aðeins á fastur. Já, Frosti með aðeins á langa sendingu. Það er Káringurinn örstuttan tíma til að reima skóna sína. Alli leyfir honum það, sparkar síðan fram. Já, það er gaman að sjá að Alli gaf honum smá tími í þetta því að hann hefði svo sem alveg getað byrjað. Hann hefði getað haldið áfram en heiðusmenn, þessi drengir. Já. Miklu skemmtilega að spila og vinna leikinn á þannig átt. Og þau eru að reyna að nýta sér það að andstæðingur sé að reima. Já, sammála því. Ætlar að reyna að taka 1-2. Gekk ekki. Innspark sem Káringar eiga. Það fara nút að Káringarnir eiga þetta. Skarpíðan hleypar þetta uppi og sendir boltinn bak Gunna sem að lúðrar honum upp höllin. Matti kemur boltann hann á Braga. Frábært útlöpu Gunnari. Já, veifar fingrinum hann að sagðist að hafa tekið boltann og það er hárrétt hjá honum. Já, hann gerði það. Tók boltann hann fyrst og kom honum í burtu. Áhorfundur heldur betur. Langur bolti hérna. En Alli velvakandi í markinu. Kemur Matti, vinnur innsparkið. Eins og Matti sé einhvern veginn allt í öllu hérna. Já. Þú ætlar að segja nafnið hans dálítið oft. Já. Hornspyrna hér. Skallin upp í loftið. Skarpíðan svo kemur hann ekki þó langt. Hvað er mikil barð hérna? Sigurður kemur svo upp í loft. Já. Skemmtilegur snúningur hérna. Sigga. Nú getur Bjarni farið á fulla ferðin. Fyrsta snertingin. Andreas. Það er að koma hans í burtu. Hornspyrna Káringa. Já, þetta var hann Starki komið sér í horn. Kemur hérna en Alli tekur bolta bara beint í rúkut og hann neglir honum innan fram. Það er Bragi. Og Bragi með skotið. Vel varið hjá Gunnari. Já. Valsmenn þeir eru að gera sér líklega þessa stundina. Já. Káringar koma þessu ekki í burt.
Nei, það er svona smá, Mikil pressa frá Völsurum. já, smá fát á káringum með stundina. Já. Já, þetta er rétt, káringar eiga þetta. Ekkert að flýta sér að þessu. Nei. Þannig að það er að róa sér niður. Þeir eru erfiðan kafla hér. Koma Valsarar í innspark. Rétt rúmar 9 mínútur eftir af þessu. Sigurður hérna. Skemmtilega teiknum. Leggur boll tilbaka og skoti frá Tristani, nývarnamann. Gerar hérna upp í hornið, Valsarar taka boltann, negla fram hérna. Bragi miklu kaplufi. Káringar koma þess ekki í burtu, heldur bara innspark. Og Matti með skotó! Átt viðkomið varnarmanni Káringa, hornspyrna. Boltið þarna undir varamannaskýliðin, komin í leitirnar. Kemur spyrnan hérna á nær. Fyrsta varnarmann. Valsarar að halda boltar með eitthvað, nei. Einhver smá misskilningur hjá Völsurum og boltinn út fyrir. Það hefur farið í káringin. Hornspyrna er dæmd. Hornspyrna á stórhættulegum stað. Hér kemur boltinn. Og já. Hvað var ég að segja? Hinn stóri og stæðilegi Bragi stangar boltan í netið. Þetta er það sem ég segi, þetta er stórhættulegu staður fyrir hornspyrnu. Já. Gefið mörkin hann í staður og þvílík sending, þvílíkur skalli. Ég held við séum ekki búin að sjá mark úr hornspyrnu nema að sé á þessu horni. Já, þvílíkur skalli og bara, já, nú liggur káringum lífið á. Það er óvægt að segja það. Já. Leikurinn var í járnum en Valsmenn svona búin að vera með pressuna í síðarhálfleiknum. Já. Og halda henni áfram hérna og... Já, beint í bíl. Nei, fram með bíl. Sluppum. Markaskorarinn Bragi. Já. Matti reynir að koma honum hana inn á teiginn þar sem Kári lúrði fyrir aftan varnarlínuna en aðeins og fastur. Káringar hérna einspark sem Valsarar eiga hins vegar 6 mínútur eftir af þessu. Nú er tími fyrir mark eða mörk. Kári ætlar að halda boltanum hana. Bjarni hérna lyftir boltanum í áttina að Tristani en Bragi gerir vel. já, sjá hvað Bragi er sterkur. Já. Stígur bara fyrir.
Það var erfitt að fara utan á að lítið pláss. Já. Jóel hérna sem er komin á hægri kantinn í káningunum. Kári á hörku spretti. Kemur hún fyrir. Og það Matti hérna. Náður hann ekki alveg í fyrsta en... Nei, Allir tók hann ekki fyrst á gaf hann káringunum tækifæri á að komast fyrir skotýrunni betur. Já. Þarna finnur Matti eins og já, þetta var eitthvað vitlaust tekið, einsparkið. Já, dómarleiksins með allt á hreinu. Já. Reynir Matti þetta bara aftur, reynir að setja hann að Kára sem einhvern veginn næra flikkunum en yfirmarkið. Siggi með flotta snúning. Já, Bragi sem fyrr. Þessi, hörðu. Bragi að stöða allt hérna núna. Hann vildi Káringa fá hendi, ekki dæmt. Gefur Matti. Ætlar að setja hann á Kára. Vá, Gunnar gerir þetta vel. Gert hjá Gunnar í markinu. Já, ég ætla að segja að það er stutt á milli í þessu Valsmenn. Hugsanlega hefði verið að dæma hendi á þann áðan. Já. Geist fram í sókn og... Skemmtileg tilhrifi á Kára. Gekk ekki. Hvernig er regluna? Er það ekki þannig að boltinn fer í hendina í sókninni þá er það ekki... Það var ekki það mark, er það ekki þannig í varinu? Hann í varinu. Já. En þó svo við séum inn í beinni útsendingu á KTV þá bjóðu ekki upp á var. Nei, ekki ár allavega. Ekki ár. Það er spurning hvort að sú tækni verið komin hérna á ári. Það er spurning. Já, þetta er ekki pláss fyrir mikla tafir á leikjum. Nei, reyndar ekki. Þétt setin leikjadagskrár hérna enda strákarnir fjölmargir. Hér fara káningar niður ekkert á þetta. Eins og það hefur verið hárrétt. Já. Skarpriðin tilbaka Gunnar sem að lyftu boltanum upp völlinn. Já, Tristan hérna í baráttunni, Alli komin út. Rétt rúmar 2,5 slétta núna eftir. Jæja, en ekki það að það er skammutími. Já, sérstaklega í svona leik þar sem það hefur verið stálinn stinn. Já, og það sem að, herruðu, önnur hornspyrna á stór hættulegum stað. Já. Bara í drýtlar eftir hann teginn. Kemur hér á ferðinni. Hann er öflugur í loftinu, þarna á Gunnar. Já. Vel vakandi með lúkurnar sínar. Það missir Andreas að boltanum, Tristan. Já. Sendir þetta fyrir aftan, Sigga. Já, hugsanlega getur það sendt hinn með viðvartamanninn. Já, og þá kom Valsarnir aftur. Í hlaupið hans. Kári Það er að klára þetta! laumunum. Eru að klára þetta! Matti, þarna gekk þetta upp. Valsmenn eru á leiðinni í undanúrslit, ég held við getum sagt það en. Já, þarna er dómarinn ekki ánægður. Nei. Þrátt fyrir góðan stuðning þá var þetta kannski aðeins svo mikið. Já, þetta er ekki í boði, menn með ekkert hlaupa inn á völlinn þegar hann er þá í gangi, leikurinn. En ég held að þarna hefði Valsmenn klárað þetta. Já. Það lítur út fyrir það. Lítur allt út fyrir þetta. Káringar ætla ekki að hætta samt. En nefndur Matti samt ber upp boltan hérna. En með við seinni hálfleikinn þá... Þetta hefur ekki verið gott. Nei. Þarna ætlaði Siggi að setja boltan inn í teginn. Sett hann bara í staðinn í Sigga. Í annan Sigga. Já. Sem liggur killið flatur. Fyrir út það í smá pásu. Ég held að sé óhætt að segja það að miðað við hvernig seinni hálfleikurinn spilast að Sigur Valsara er alls ekki ósækjarn. Myndu við nokkuð segja það? Nei. Þeir hafa verið að fá færin. Það hafa verið að fá hans meira að færum. K.R. lítinn á að skapa sér hér í síðar hálfleiknum. Og Valsmönnum býður æri verkefni í undanúrslitunum enga síður. Já. Það verður hörkuleikur. Hörskutækling þarna. Matti bara með skoti núna. Frábælega varið hjá Gunnari.
Og þarna flautar Sindri dómari til leikslokað. Það eru Valsarar sem fara með sigur á hólmi í þessum 8 liða úrslitum. Reykjavíkur slag. Argentísku deildinni kom aftur eftir smástund. Já, þá erum við komin í 8 liða úrslit í brasilísku deildinni. Það Fjölnir og Þróttur sem eigast hér við. Sýnist Fjölnir byrja hér með boltan, kannski rennum yfir liðin. Og í liði Fjölnis það númer 53 Hlynur Logi. Og býttu við, hann bara að sleppa í gegn hérna. Og það fyrsta markið. Það Hlynur Logi skorað það. Virkilega vel gert þetta. Frábær skyndisókn. Við höldum áfram að telja upp liðið. Á númer 12 Hendrik, 85 Jakob, 83 Markus, númer 47 Sveinbjörn Viðar, númer 7 Ólafur Björn, númer 97 Sófus Kári og númer 45 Pétur Máni. Þá kemur Þróttur hér inn á teginn. Hörku barátta hér inn í liði Þrótt. Þá númer 16 Ingi, númer 5 Tryggvi, númer 3 Hildur, númer 8 Leóra, númer 69 Sindri og svo kemur Aron og svo númer 9 Arthur og Eysteinn og númer 7 Kristinn. Skemmtilega á stað þessi leikur hér hjá okkur. Hér kemur skot frá Hildi. Það fram hjá markinu. Ég á ekki von á neinu nema frábæri skemmtun í þessu leik. Hörku pressa þetta eða Þrótt. Þetta vel gert hjá þeim. Fjölnismenn missa boltan sýnist mér út af hérna, já. Það Leo sem að spyrna þessum inn. Setur hann á Sindra. Sindri að leita af félagum sínum hér. Sendir hann tilbaka á Leo.
Og það er hörku pressa hérna og þá er það Markus að sleppa í gegn. Hvað gerir hann hér? Setur hennar rétt fram hjá markinu. Óheppinn þarna. Frábær skyndisókn aftur hjá Fjölni. Fljótir upp. Hörku barátta hér, er þetta ekki brotandi og sýnist Tryggvi brjóta þarna á Sveinbirni. Ætlar að lúðra þessu inn á teginn að Jakob stendur yfir boltanum hérna. Já, lúðrar þessu inn á teginn. Hörku varnarleikur þarna hjá Leo. Og hvað hérna Hildur með boltan. Reynir að finna þarna Aron, en Fjölnismenn komast á milli. Og þá er það Hlynur. Flottu varnarleikur þarna hjá Leo. Virkilega vel gert. Þróttur á þennan bolta. Kemur honum hérna á Sindra. Og svo upp kantinn á Hildi, þetta er vel gert. Hún tekur bara á rás upp kantinn hérna. Já, vinnur einsparkið fyrir Þrótt, þetta er vel gert. Virkilega vel gert. Aron missir af boltanum. En Leo nær að bjarga þessu áður en að Markus sleppur í gegn. Fjölnir sem á hérna. Hér koma langur bolti hérna fram á Hlyn. Já, hann er að sleppa í gegn með skotið og það er annað mark hjá honum í dag. Frábært mark þarna. Virkilega góð sending hérna hjá Jakob að mér sýndist út úr vörninni. Virkilega vel gert. Þróttur hérna, Ingi spyrnir svo langt fram og Hildur, frábært að gert hjá henni, kemur honum þarna á. Og Hildur að sleppa bara í gegnir með skotið og hún skorar. Virkilega vel gert þarna. Það var frábærlega að spila þarna. Og Hildur setur hennan í netið. Frábærlega gert. Og baráttan heldur hér áfram. Skilega flottur leikur sem við erum að fá hérna. Reyna að halda þessu inn á, já, gerir það. Reyna að finna Ólaf hérna. En þá kemur Arthur. Og hann er við það að sleppa bara í gegn hérna með skotið. En frábær markvarsla hérna. Skilega flott varsla, er ekki Hendrik í markinu hjá Fjölnismönnum. Hér kemur Jakob. Annan langan reynir að finna hann að Hlyn. Glæsilegu varnarleikur hérna hjá Þrótt. Sindri hérna. Reyna að koma boltanum upp. Koma boltanum í burtu. Reynsar svo Leo reynsar annan í innspark. Virkilega skemmtilegu leikur hérna. Arthur reyna að komast hvað áleiðis en Jakob stoppar hann. Það var Ólafur Björn. Innspark sem að Fjölnir á. Jakob tekur það inn á teginn en frábær markvarsla þarna hjá Inga. Og boltinn hérna inn á teginn. En út
út af. Það var Sófus að reyna að skota þarna. Ingi snöggur að koma boltanum í leik. Þá er það Hildur. Flott spil á Þrótt. Og reynir að finna hana Tryggva í gegn. Jakob að mér sýndist náði að stoppa þetta. Þá kemur Hlynur en frábær varnarleikur hana hjá Sindra. Glæsileg vörn. Spark hérna sem Fjölnismenn eiga. Hlynur reyna að koma sér í gegn hana en stoppaður af Hildi. Hvað gerist hér er Leo Higgi reyna að stýra boltanum út og gerir það bara meistarlega. Virkilega vel gert. Reynir að finna Hildi þarna. Svo fyrst kemur boltanum fram fyrir Fjölni á Hlyn sem finnur Sveinbjörn. Sveinbjörn hérna yfir á Jakob. Jakob með skot eða fyrirsendingu. Það er Aron sem sér við þessu og Ingi grípur hann í markinu. Þróttur á hér innspark. Tryggvi hér að gera hann með boltan upp og reyna að finna Arþúr en Sófus sýnist mér að vera með hreinsunina virkilega vel gert. Hörku barátta hér. Það er Aron finnur Hildi eða hvað. Jakob á fleygiferð finnur Hlyn hinum megin en sjáiði baráttuna í Hildi. Fljóta að vinna boltan tilbaka og Arthur finnur, nei, Jakob rétt kemst þarna á milli. Ólafur og Arthur í baráttunni. Ólafur fær aukaspyrnuna. Jakob yfir á Sófus. Frábært spil hérna, Markus reynir að finna þarna Hlyn en Leo stoppar þessa sókn, kemur þessu innspark. Og hér koma Fjölnismenn rétt fyrir utan teiginn. En frábærlega unnið hjá Þrótt. Sindri hérna. Hörku varnarleikur hjá Leo. Keyrir svo bara á staðu upp völlin hérna. Já, af hverju ekki? Boltinn hérna langleiðina. Ég var þar næsta vörn. Nú er búið að finna hann. Fjölnismenn vinna boltan eftir innsparkið. Sindri á Eystein. En Hlynur vinnur boltan hér. Og hvað er að vera ná að prjóna sér tegin? Nei, Leo stoppar þetta. Geysist hann á stað, Eysteinn. Og Hildur nær þessum. Þá er Arthur kominn inn á teiginn hér, hvað gera hann með skot? En frábær markvarsla þarna hjá Hendrik. Kemur þessi í horn. Og Hildur við það hérna að kom boltanum í netið. Hálfsofandi í vörnina þegar Fjölni. 2,5 eftir að fyrri hálfleik.
Búin að vera hörkur skemmtun hérna fyrir hálfleikurinn. Hlynur hér á fleyjuferð en eina ferðin enn. Leo vel vakandi þarna í vörninni. Frábær varnarleikur þarna. Það kemur Jakob. Reynir aftur að finna Hlyn. Þeir eru tengja svolítið þarna á milli. Útspark hér. Ingi tekur stutt. Aron missir að boltanum og það var Sveinbjörn og Ólafur inn á tegnum með skotið en glæsileg markvarsla þarna hjá Inga. Virkilega vel gert. Jakob hér fyrir utan og Sófus ætlaði hann bara að reyna skot hérna, já. Þessi yfir markið. Allt í lagi að reyna þetta. Þróttur hér. Eysteinn missir boltann. Og það var Sveinbjörn og Hlynur komast inn á teiginn. En flottu varnarleikur þarna hjá Hildi. Svo brunar hún hér á stað. Frábæra gert. Hér slasar einn Fjölnismaðurinn sig. Sýnist ég að þess hafa bara rykið saman hérna í baráttinu við boltann. Fulla trú á því að standi þetta af sér. Enda grjótharður hann Ólafur. Hann aukaspyrna hérna sem Fjölnismenn eiga. Og það er kominn hálfleikur hérna hjá okkur. Staðan er 2-1 fyrir Fjölni. Komum aftur eftir smástund. Og þá fer seinni hálfleikurinn að byrja hér hjá okkur. Já, hann er kominn hér á stað, Þróttur með boltann. Vilja hérna spila frá fyrsta manni, þetta er gaman að sjá. Aron yfir á Kristinn var það. Og Arthur á frábær markvall þarna hjá Hendrik en það var Eysteinn sem átti skotið þarna. Óheppinn þarna. Aukaspyrna hér, Sófus yfir á Jakob. Spyrnir fram
Þróttumenn komast inn í þetta. Útspark hérna á markið Þrótt. Hlynur við það að vinna boltan þarna. En Þróttur brunar hérna á stað í sókn. Og hvað? Hann heldur bara áfram Eysteinn. Frábær hörku barátta í honum hérna. En á bruna Fjölnismenn á stað. Ólafur með boltan, skotið, þessi rétt fram hjá markinu. Þannig mátti ekki miklu muna, en boltinn lekur þarna fram hjá markinu. Óheppnir þarna Fjölnismenn. Boltinn hér kominn út af. Innsparki hér. Og Arthur með boltan. Að reyna að finna held ég Eysteinn hana félaga sinni í sókninni. Fjölnismenn halda boltanum. Sófus hér með langan. Yfir Ólaf. Og Hlynur hér með frábær takta, hann að komast inn á tegin eða hvað. Já, með skotið en frábær varnarleikur þarna hjá Leo. Virkilega vel gert þarna. Hornspyrna sem Fjölnismenn eiga. Hér markspyrna frá marki Þróttur. Og Sófus hér með boltan yfir á Jakob. Kristín hér fram á Eysteinn að mér sýnist. Og hvað, já. Eysteinn ætlar hann alla leið, nei, Sófus stoppar hann hérna. Og þá kemur Sveinbjörn hörkusprett í koninn á tegin með skotið. Það fer í hlíðarnetið. Já, það stöngir hann, ég sé ekki hvort það var. Kemur Þróttur hér. Hildur með boltan hérna kantinum, tekur bara á rás hérna. Frábær sprettur hjá henni hérna. Og hörku barátta þarna. Og hvað brot hér. Hildur brýtur sýnist mér af sér hérna. Og Sófus hér með langan bolta fram. Leo Hreinsar. Þá er það Sindri fyrir Þrótt hér, kemur á fullu gasi og já, þarna fór boltinn út af næsta velli, rekast aðeins saman þarna. Innspark hér sem Fjölnismenn eiga. Finna Hlyn í fætur, þarna finnur hann og svo langur bolti fram og þá er það Markus.
Kemur hérna inn á tegin. Eitthvað vítaspyrna. Já, sýnist hann er dæma víti. Hendi hérna á Hildi að mér sýnist. Óheppinn þarna. Fær boltan í höndina. Og hver tekur þetta? Það er Hlynur. Hann er að skora hér aftur. Sitt þriðja mark held ég í dag. Virkilega vel gert. Setur hann þarna beint á markið. En Þróttur langt frá því að vera búnir að syngja sitt síðasta í þessu leik. Ég trú ekki öðru. Hér kemur Aron. Fullu gasi. Sjáum við kraftinn í drengnum. Fær hérna brot. Virkilega vel gert. Hvað gerir hann hér? Leo ætlar að spyrna þessu mögulega bara inn á tegin. Já, hann gerir það. Og Eysteinn í barðunni og frábært mark þarna. Hildur grimmusta boltan þarna. Tekur hann til sín og lúðrar honum á markið. Frábærlega gert hjá Hildi. Staðan orðin 3-2. Nóg eftir. Hörku skemmtun þessi fótboltaleikur. Sjáum við í baráttuna hérna. Þetta er virkilega gaman að sjá. Og Hlynur kemur hérna á fleygiferð. Komin inn á tegið með skotið og hann skorar aftur sitt 4. mark. Frábærlega gert hjá honum, flottur sprettur þarna. Virkilega vel gert. Staðan orðin 4-2. 6 mínútur eftir, það er nógur tími fyrir bæði lið að gera eitthvað. Hildur hérna yfir á Sindra. Sindri finna Eysteinn í fætur eða hvað, jú. Og hann með skoti í varnarmann hana. Kristinn komin inn á tegin. Og finnur Eysteinn. Setur hann á Hildi og Leo. Og hvað? Sófus kemur svo í burtu. Sindri sendur hann bara alla leið tilbaka. Á Inga í markinu. Tryggvi reynir að finna þarna Eysteinn en varnarmenn Fjölnis komast fyrir það. Frábærlega gert. Tryggvi hérna aftur á Eysteinn. Sem finnur Sindra fyrir utan, frábærlega gert og þá er það Kristinn. Þeir henda sér fyrir þetta hver á fætur öðrum í vörninni þarna. Sófus og Hlynur fleygja sér fyrir þetta þarna, virkilega vel gert áður en að Hendrik tekur þennan í markinu. Frábærlega gert. Læsileg varnarleikur þarna, henda sér bara fyrir allt þarna. Og Sveinbjörn á Sófus með langan hérna. En Ingi alltaf með þennan í markinu.
brjóta af sér hér. Og Leó vill fara að taka þessa spyrnu. Kemur hún og Inga, finnur Sindra hinum megin. Og Ólafur þarna í hörku baráttu. Tryggvi missir hérna út af. Og Sófus hér öftustu línu. Og Sveinbjörn hérna en missir þennan rétt út af. Óheppinn þarna. Kristinn færi boltan yfir Sindra. Og Sveinbjörn og Hildur í hörku baráttu hér. Tryggvi tekur boltan hérna. Kemur honum á, nei, rétt nær að komast á milli þarna hann Jakob. Annars hefði Arthur mögulega bara verið einn markmann hérna. Hendrik spinnir hér frá marki. Og tæpur þarna hann Jakob. Það var Sófus. Þessi bolti aðeins of langur. Hápressa hérna hjá Fjölnismönnum. Hildur missir boltan hana. Kristinn og Sindri hérna og þá kemur Markus og skoti hérna hjá Ólafi Vari en hann fylgir vel á eftir og skorar frábært mark hérna. Virkilega vel gert hjá Fjölnismönnum. Þetta var frábærlega klárað þarna í fylkingunni. Kemur Hildur hér. Þá Arthur. Eysteinn hérna á Arthur og það er hornspyrna. Eysteinn sýnist mér vera að taka þessa. Hörkubaráttan teiknum, setur hann stutt á Arthur, fær hann aftur út á Sindra. Þetta er frábærlega spilað og boltinn í stöng en Sindri skorar. Frábærlega gert þarna, hörkuspil þarna og Þróttumenn skora þarna. Sindri kemur honum í netið. Koma hér Fjölnismenn, Markus á Sveinbjörn og þá flautar dómarinn til leiksloka. Fjölnismenn taka þennan 5-3.
Já, við erum byrjuð hér aftur í 8 liða úrslitum Chile-deildarinnar. Ég er hérna með lið Grindavíkur hjá okkur. Það er númer 1, Markus, hann er í markinu. Þú verður bara að henda mér í loftið aftur. Já, eins og ég segi, markmaður númer 1 í Grindavík er Markus, númer 21 Jóhann, 11 Guðmundur, síðan er Ragnar líka númer 11, 17 Frosti, 13 Sævar, 19 Salvar og 5 Orri. Já, 8 liða úrslitin halda áfram í Chile-deildinni. Já, Stjarnan byrjar hérna með boltan. Þetta er komið í gang. Stjörnum er byrjað hérna. Fínt spil. Kemur sendingur upp hægri gatinn en góð vörn hjá Grindavík. Koma Grindavík hérna. Fín sending en Stjörnum er komast fyrir. Þetta er vel spilað hjá Stjörnunni. Spurning með smá brot þarna en áfram með leikinn. Stjarnan heldur boltanum, þeir eru komnir hérna í álitlega stöðu. Kemur boltið fyrir en komast fyrir þetta og Markus handsama þennan. Kastar honum hérna fram á Frosta. Stjarnan á þetta einspark, sýnist mér. Já, þetta við ágætlega á staða. Hraður og skemmtilegur leikur, góð pressa hérna hjá Grindvíkingum. Fá hérna einsparkið. Kemur hérna hásending fram völlin, Grindvíkinga vinna hennan, halda áfram í sókn. Og Stjörnum er komast inn á millisendingarna, koma hún þessum í innspark. Ógeðslega gert hérna hjá Grindvíkingum. Kemur innspark hérna. Fer með það sjálfur, komin inn á teiginn. Flott vörn. Fá hérna annað innspark. Þetta er ágætlega gert hjá Stjörnunni varnarlega, en aftur á móti vel gert líka hjá Grindvíkingum. Komin hérna inn á teiginn, hann er að komast í gegn, nei, hann missir hann út af. Markspyrna frá Stjörnunni. Stjarnan hérna, fín sending. Missa hann út af. Kemur Grindvíkinga boltanum fram. Grindavík á hérna enn eitt innsparkið. Gert hérna.
Kemur langur bolti fram. Stjarnan pressa hérna nú alveg. Grindvíkingar að leysa vel úr þessu. Sjáum hérna vinna nú alveg Stjörnumenn. Kemur skotið, sé framhjá. Og spark frá marki Grindvíkinga. Kemur langur fram á fítbolti. Á flott pressa hérna hjá Stjörnunni, komið þessum í innspark. Byrjar skemmtilega hérna hjá okkur. Kemur innsparki hérna yfir á hinn-kattinn, þetta er vel gert hjá Grindvíkingum. Kemur bara skotið en þessi endar í höndunum hjá markmanni Stjörnunnar. Spila stutt hérna, þetta er vel gert. Kemur langur hérna fram. Baráttum boltan Stjarnan, vinnur þessa baráttu. Geta sótt hratt hérna 2-3-2. Rekur boltanum, kemur fín sending. Hvað gerist hérna? Missar hann aðeins og látt frá sér, frábær varnarleikur hjá Orra en fín press aftur á móti á Stjörnunni og kemur skotið en þetta er rétt framhjá. Já, þetta var vel gert. Stjarnan heldur betur að minna á sig. Og koma Grindvíkingar hérna upp hægri kantinn, kemur góð sending, frábærlega varist hjá Stjörnunni, endur ekki búið. Á markmaður Stjörnunnar að hreinsa þetta í burtu, barátta hérna boltan. Þetta er ágætlega gert hjá báðum liðum. Niður Grindvíkingar, kemur síðan langur bolti hérna fram. Stjörnumennir með þetta hreinu. Koma Stjörnumenn. Grindvíkingar verðast þessu vel, koma þessum bara burt frá marki sínu. Sjáum bara þessa pressu sem Grindvíkingar setja á hátt á vellinum. Ágætlega gert. Stjörnumenn leysa þetta svo sem ágætlega en missa hann aðeins þarna frá sér og kemur skot til rauninni en þeir henda sér fyrir þetta. Þetta er vel gert. Kemur Stjörnumenn hratt upp. Spurning hvort þeir geti nýtt sér þetta eitthvað en það er frábær varnarleikur. Grindvíkingamenn er ekki búið. Fá hérna horn Stjörnumenn. Spurning hvað gerist úr þessu horni. Hornið kemur Lár fyrir markið, þetta er baráttum boltan, Stjörnumenn halda boltan þó, kemur út fyrir, kemur síðan hásendinginn fyrir en þessi endar hjá Markusi í markinu hjá Grindavík. Hann kemur með einn langan fram hérna, spurning hvað gerist hérna. Grindavík er að komast hérna í gegns fyrir sendinginn og þetta vantaði alls ekki mikið upp á þarna hjá honum Guðmundi. Hætta á ferðum hérna frá mark Stjörnunnar. Koma Stjörnumenn hérna. Sendingin út, aðeins og löng. Innspark sem Grindavíking eiga.
Stjörnumenn fá síðan annað innspark hérna. Issa greiðlega út af Grindvíkingar. Spurningu brot hérna, nei, áfram með leikinn, segir dómarinn. Geta Grindvíkingar sótt hratt hérna. Gerir þetta vel en Stjarnan kemst inn í þetta. Grindvíkingar halda þó boltanum. Markus fær hann hérna, spilar hann. Stuttan á Orra. Það lítur upp, kemur með langa sendingu en þessi er góður en örlítið og framalega fyrir Jóhann að ná þessum. Sjáum hérna að barátta í þessu. Bæði lið væru alveg til að taka sigurinn hérna. Það er algjörlega þannig. Stjarnan fær hérna innspark. Kemur hár bolti langur fram. Þessi skoppaðar einu sinni og sýnist hann vera komin út af þessi. Já. Stjarnan á hér innspark. Sett ekki fram, Stjarnan vinnur þetta. Stjarnan getur komist inn í áleiklega sókn. Sjáum hvað gerist hérna, kemur bolti fyrir en þeir ná að pikka síðan eða stórhættilega kemur skotið en þetta er fram hjá markinu. Fínasta tilraun. Ekkert að reyna þetta. Spark frá mark Grindavíkur. Kemur fín bolti hérna fram. Sjáum hvað gerist hérna, Stjörnumenn grimmir á boltan, vinna hann. Koma hérna upp. Sjáum hvað gerist hérna, kemur skoti bara en Markus alltaf með hennan hreinu, handsamar hann. Kemur aftur langur hérna. Nóg að gera Jóhanni. Fremstu línu að vinna þessa bolta sem að Markus er að bomba fram á hann. En fá Grindvíkingar hérna hornspyrnu á stórhættulegum stað. Kemur bolti fyrir en þetta er gripið að markmanni Stjörnunnar, vel gert. Sjáum hér, Stjarnan sækir hérna upp hægri kantinn, þetta er ágætlega gert en ótrúlega vel gert, já. Báðum liðum hér. Stál. Sendingin hérna fyrir en tekur þetta markmaður Stjörnunnar, ekki spurning. Koma Stjörnumenn hérna þess að aukast pressan en þá Stjörnunni. Vinna hér hornspyrnu. Við erum 3 mínútur eftir þessum fyrri hálfleik. Kemur boltinn fyrir gegnum allt en hann býður einn úti með skotið. Grindvíkingar koma þessum í burtu. Kemur boltinn hérna bara fín spilna í markmanni Stjörnunnar. Stjörnumenn koma hérna bolta fyrir, örlítið og langur og Grindavík nær að hreinsa burt í bili en ekki nógu góð sending tilbaka. Stjarnan vinnur hann og vallarhelmingi Grindavíkur. Koma Stjörnumenn. Kemur skotið en vel gert hjá Salvar. Kemur sér fyrir þennan.
Missa hann hérna út af klaufalegt. Grindvíkingar fá innsparki hérna. Sjáum við þessi fyrri hálfleikur búinn að vera stál í stál. Fram og tilbaka hreinlega. Tvö flott fótboltar að mætast hérna. Baráttuboltarinn að sé, já, Grindvíkingar að fá innsparki hér. Hann gerir þetta vel en missir hann þarna út af. Stjarnan fær innspark. Spilar hann hérna milli sín, þetta vel gert. Kom boltanum fram. Þar eru Grindvíkingar klárir og vinna boltan hérna. Flott pressa aftur á móti á Stjörnunni. Grindavík vinnur hér innspark. Það er lítið eftir þeirra fyrri hálfleik. Já, hér flautar hann fyrri hálfleik af. Stál í stál, 0-0. Kom eftir augnablik. Já, seinni hálfleikur kominn hér á stað. Grindvíkingar byrja með boltann. Spurning hvort við fáum ekki einhver mörk í þetta henni í seinni hálfleik. Og Stjarnan pressar hátt en tapar síðan boltanum. Fín tækling hérna. Fín tækling hérna hjá Stjörnumanninum. Koma Grindvíkingar. Frábær pressa hjá báðum liðum. Skotið, hann er með þetta í markinu. Það er spurning hvort við förum alla leið vítakeppni með hennar leik. Svo viljum við sjá. Innspark hérna hjá Grindavík. Síðan komaði boltanum bara fram. Spurning hvort það er annarkvort liðin á að lauminn marki hér. Sjáum hérna flottu varnarleikur á Grindavík. Glæsilega gert. Halda vel í boltanum hérna Grindvíkingar, koma hratt upp. Kemur skotið en þetta er vel varið í markinu. En þetta er ekki búið, kemur sendingi fyrir hér og þetta er mark. Já. Jóhann að skora fyrir Grindvíkinga.
Þetta var heldur betur flott fyrirsending og vel klárað. Sjálfsögðu. Spurning hvort að þetta kveiki eitthvað í stjörnumönnum. Nóg eftir þessum leik. Spurning, nei, nær ekki að halda þessum inn á Grindvíkinga fá hér innspar. Kemur langur bolti fram. Vel gert bóna hjá Jóhanni. Alvöru barátta þarna. Sýnist Frosti hafa unnið þetta innspark fyrir Grindvíkinga. Koma Grindvíkingar hérna. Kemur með sendinguna fyrir. Berjast hérna boltan. Sjáum þessa baráttu hjá þessum liðum. Þetta er skemmtilegt að sjá. Koma stjörnumenn. Fín hælsending hérna. Halda sér að boltanum hérna, þetta er vel gert, spila sér þetta upp völlinn. Skemmtilegt að sjá minna hrýðning, örlítið og langur bolti og vel gert hjá varnarmönnum Grindavíkur. Vinna þarna hornspyrnu, glæsilega gert. Kemur langur hérna. Varnarleikur hjá Grindavík. Spila boltanum hérna. Sjáum þessa baráttu. Það er rosalega vel gert hérna hjá Orra í vörninni hjá Grindavík. Agalega flott barátta hérna. Kemur stjarnan, fín setting en örlítið og framalega. Mun ekki miklu hérna. Kemur lágt út spark frá marki Grindvíkinga en stjarnan sér við því og byrjar hérna að spila boltanum milli sín. Stjörnumenn ágætlega gert. Við komumst á ferðina hérna, sjáum baráttuna hérna. Salvari og það er ekki hægt að gefa eftir hér. En stjörnumenn halda boltanum, þetta er ágætlega að spila. Hvað gerist hérna, er þetta ekki brot? Jú, hann dæmir brot. Stór hættulegum stað fyrir stjörnumenn. Spurning hvort að stjörnumenn geti látið eitthvað koma upp úr þessu. Stór hættulegum stað fyrir aukaspyrnu. Tegur skotið hérna, kemur skotið en sér fyrir framhjá. Skulum sjá, nú eftir þessu leik fyrir stjörnuna að jafna allavega. Kemur útsparki hérna frá marki Grindavíkinga. Sjáum hérna kemur stjarnan, hvað gerist hér? Það var örlítið þarna upp á þessa sendingu en stjarnan heldur þó boltanum. Þeir eru farnir að pressa hátt og gera það vel stjörnumenn. Er þetta brot? Nei, áfram með leiki segja þér eða hvað? Stoppar hérna leikindómarinn. Virðist það að meitt segja eitthvað annað eins. Já. Alvöru nagli þarna fær en heldur betur staðinn upp á fætur. Fær smá hvíl kannski og já, fer hann í smá hvíld og sjáum hérna
ágætlega gert hjá Grindvíkingu, sparkar boltan fram, missa hann síðan. Stjörnumenn leita hér að þessu jöfnunarmarki sem þeir þurfa. Kemur hérna langur fram. Stjörnumenn vinna boltan, gera vel hér Stjörnumenn. Spila hérna þess að milli sín, leita einhverjum opnurum. Rosalega þéttur varnarpakki hins vegar hjá Grindavík. Spila vörnina virkilega vel. Og vinna hér heldur betur innspark Stjörnumenn. Það þýðir ekkert heldur en að skilja allt eftir á vellinum hér. Sáum þetta vel gert fyrir Stjörnunni, virkilega vel gert. Koma sér hérna, reyna að koma sér hérna gegn en enn og aftur þéttur varnarpakki hjá Grindavík. Erfitt að komast fram hjá þeim. Þeir eru svona þéttir. Það eru 7 mínútur hér eftir þessum leik. Nægur tími. Koma Grindvíkingar hins vegar á færi hér. Tína aðeins boltar hérna. Stjarnan fljótir að hirða boltan. Þeir koma hérna hörkuspretti Stjörnumenn en Grindvíkingar fljótið tilbaka. Missir hann aðeins þetta frá sér Stjörnumaðurinn í móttökunni en Grindvíkingar negla þessu bara í burtu. Og Stjarnan vinnur hér boltan og að komast hér hérna í ágætis stöðu en smá klaufagengur hérna. Já, spurning hvort við fáum ekki 1 mark í þetta. Ég finn það á mér, við fáum mark í þetta hérna. Spurning hvorum megin. Grindvíkingar missir aðeins boltan. Stjörnumenn vinna þennan bolta. Þetta er glæsilega gert í vörninni hjá Stjörnunni. Sjáu hins vegar pressuna hjá Grindavík. Þetta er skemmtilegt að sjá. Hérna er búið að flauta, spurning brotið eitthvað svoleiðis. Já. Sýnist hann hafa brotið af sér þarna Stjörnumaðurinn, fá Grindvíkingar aukaspyrnu. Já, kemur bara hreinlega skottilraun hér og já, hann er með þetta í markinu allan tíman. Grindvíkingar vinna hérna innsparkið. 5 mínútur eftir. Hvað gerist hérna? Grindvíkingar koma hérna upp með boltan, spila upp hægri kantinn en Stjörnumenn komast inn í þetta. Hrikalega flottar varnir hjá báðum liðum. Já, kemur sendingin áframhalda Grindvíkingar. Smá darraðdans hérna. Endar hjá. Hvað gerist hérna? Já, Stjarnan vinnur hornspyrnu. Nei, afsakið, Grindavík vinnur hornspyrnu. Þegar að 4 mínútur eru eftir. Spurning hvað gerist hérna, kemur sendingi fyrir, Stjörnumenn hreinsa þetta í burtu. Og geta Stjörnumenn sótt hratt. Koma hér 2 og 2. Grindvíkingar fljótið tilbaka hins vegar, kemur sendingin. Það er lítið og framalega hérna. Hann koma Grindvíkingar, þeir eru 2 á 1 hérna. Spurning hvað gerist hérna, það kemur skotið en þetta er framhjá. Frosti átti ágæðist tilraun hérna en því miður fór skotið framhjá. Fyrir Grindvíkinga. Já, tíminn vinnur með Grindvíkingum hér. Stjarnan byrjar hérna setja upp spil og gera þetta ágætlega hér í leiknum en
Heyrum hér að áhærendur heldur betur að taka við sér og hvetja sínlega fram. Kemur Stjarnan, sendingi fram, komast inn í þetta, hérna Grindvíkingar, þeir eru 3-1. Kemur frábær sending, glæsilega gert, já. Ragnar að skora hér að ég held sitt annað mark í leiknum. Og hugsanlega gerir út um þennan leik. Það eru þó 2,5 mínútur eftir, það er spurning hvað Stjarnan getur gert. Þetta var heldur betur vel gert þarna hjá Grindvíkingum, komur hratt upp og gerðu heldur betur vel þarna og kláruðu þetta færi virkilega vel. Stjörnumenn hérna með innsparkið. Spurning hvað er að gera. Koma sendingunni hérna yfir á vinstri kantinn, kemur síðan sending aftur tilbaka. Þetta er vel gert en hóttur varnarleikur hjá Grindavík. Þeir eru gjörsamlega búnir að loka á allt sem Stjörnumenn reyna í þessum leik. Virkilega vel gert. Stjörnumenn eiga hér innspark, spurning hvað gerist hér. Kemur sendingin hérna inn á völlinn og tekur á móti honum, missar hann svo hlátt frá sér, Grindavík kemst inn í þetta. Síðan kemur hérna bara langur fram, spurning hvað gerist. Markmaður Stjörnunum er alltaf upp á 10 þarna. Koma Stjörnumenn enn einu sinni. Flott spil hérna hjá þeim núna, kemur skotið þessi, lekur inn. Hann lak inn þessi. Þetta var flott skot. Spurning hvernig hann hefði farið að varnarmanni þarna eða hvað gerðist. Stjarnan hefur hér einungis nokkra sekúndur til þess að reyna að lína inn þessu jöfnunarmarki sem þeir þurfa. Spurning hvað það kveiki ekki aðeins í Stjörnumönnum. Áfram við erum með flotta fyrir Grindvíkingar. Sjáum Grindvíkingar sparka þessum út að þeir fá hér innspark Stjörnumenn. Kemur sendingin hérna inn á miðjuna. Þetta er vel gert hjá Stjörnumönnum. Pikkar honum hérna út til hægri. Frábært vörn. Grindvíkingar sparka þessum út að Stjörnumenn eiga hér innspark. Erfið sending. Spurning hvort að Stjörnumenn fái hér eitt séns í viðbót eða hvað. Kemur hann svo í burtu, síðast þetta verður á Frosti. Þetta er glæsilega gert, já. Varnarmaður Grindvíkingar, hann er farin að líta á klukkuna. Spurning hvort þeir fái eitt séns í viðbót Stjörnumenn. Kemur hér innsparki, já, þá flautar hann þetta af. Þetta er búið. Grindvíkingar vinna þennan leik, 2-1, hörkuleikur. Við heyrumst eftir nokkrar með næsta leik. Takk fyrir.
Já, þá erum við komin hérna í 8 liða úrslit í dönsku deildinni. Njarðvík og Breiðablik eiga sér við og við kannski rennum hérna rétt yfir liðin. Og í Njarðvík er númer 49, þá er Jói, númer 13 Sindri, 44 Danni, númer 20 Bragi, númer 17 Hinrik, númer 20 Ægir, númer 68 Heiðar, númer 18 Magni og númer 23 Jón Ingi. Og í liði Breiðabliks er númer 29 Níels, númer 79 Atli og svo kemur Egill Breki og býðum við númer 9 eru Gabriel og Fabian og númer 3 Ari, númer 21 Lukas Logi, númer 51 Bjarki Freyr, númer 45 Keiden og í markinu er Elvar Ingi. Þessi leikur fer vel á stað hér hjá okkur. Þetta aukaspyrna eða nei, það er horn og virkilega vel gripið þarna í markinu. Ægir í markinu og hörku sókn hérna Njarðvík í stórsókn en vel gert hjá Elvari að mæta þarna en Njarðvík á hér aukaspyrnu á eða nokkuð hættulegu stað. Hver ætlar að spyrna þessu upp? Jói, jú, sýnist það. Setja þetta væntanlega bara á marki. Nei, hann finnur þarna virkilega skemmtilega sendingu. Bolti rétt framhjá. Það var Hinrik sem fann hann inn á teignum. Virkilega skemmtileg. Og hér koma Blikarnir. Skotið og það er mark, frábærlega gert. Virkilega vel gert hjá þeim Blikunum. Sé ekki almennilega hver skorar þar sem að Blikar eru búin að snúa treyjum sínum við til að vera ekki grænir eins og Njarðvíkingar. En virkilega vel klárað þarna. Kemur Njarðvík. Blikarnir koma hér aftur. En hörku vörðnaði Njarðvík en þeir finna boltan inn á teignum og hvað? Já, virkilega vel gert hjá Ægi í markinu og svo langur bolti fram. Og hvað? Frábært úthlaup hjá Elvari þarna. Virkilega vel gert að komast í hennar bolta. Þá koma Blikarnir. Blikarnir sækja hendur kantinn, er þetta ekki brot? Jú, Jói syndir hann aðeins á eftir Blikamanninum. Frábærlega gert. Aukaspyrna hér á hættulegu stað. Þessi inn á teiginn og hvað? Hornspyrna er það. Já. Hornspyrna er það. Blikarnir eiga. Hún kemur hérna inn á teiginn og hörkubarátta inn á teignum er þetta og hvað skotið
Njarðvík hér. Missa boltan. Já, boltinn virðist bara þvælast þarna fyrir mönnum. En Breiðablik komið á hann og hörku barátta þarna á kantinum hinum megin. Þetta er hörku barátta. Ekkert gefið eftir hér. Og hvað? Jú, markspyrna er það. Langur bolti fram hjá Ægi þarna. Og hér bruna Njarðvík af stað. Hinrik þarna í baráttunni við Blikamenn. Það er svo langur bolti hér og Bragi, nei, það er Ægir sem tekur þennan. Þrumar hérna fram, en virkilega flottu varnarleikur þarna hjá Blikunum. En Hinrik kemst þarna inn í sendingur af. Hér koma Blikarnir. Hörku sókn hjá þeim. Ég sinna tegin en fer gegnum allan pakkan og markspyrna. Já. Frábær leikur hér í gangi. Hörkur spenna. Þá er það Danni. Egill Breki sýnist mér þetta hjá Blikunum í hörku baráttu. Þá er það Magni fyrir Njarðvík. Hörku baráttu hérna. Virkilega skemmtilegt að sjá. Það er hér, já, Danni með boltan er tegin en Elvar með þennan. Frábærlega gert. En eins og ég sagði áðan, þá er svolítið erfitt að sjá númerinn á treyjum Blika. Það segist nú eru treyjunum við. Hér er það Hinrik. Alltaf hann spillin sinn á tegin bara, já, bara skot. Og Elvar missir hann í hornspyrnu. Virkilega. Hérna kemur hornið inn á tegin og já, markspyrna sýnist mér. Elvar Ingi spyrnir hér frá marki sínu. Einspark hér sem Blikarnir eiga. Njarðvík kemst inn í og þá er það Hinrik. Virkilega góður varnarleikur hjá Blikunum þarna. Frábærlega gert. Sjáum baráttunni í báðum liðum hérna. Þetta er virkilega gaman að sjá. Hér er það Blikarnir, skal reyna að skipta kant en Njarðvík hreinsar. Og ekki Blika þennan. Jú. Það er þeir sem henni kemur dag.
virkilega flottur fótboltaleikur hérna. Og Jói heldur þessu bolti inn á, kemur honum inn á teiginn en Hinrik næri ekki til hans. Svekkjandi þarna. Virkilega skemmtilegt að sjá hérna. Og hvað? Njarðvík búið að vinna boltan aftur. Það er Jói inn á teiginn en sjáu þessa markvörslu þarna hjá Elvari í markinu. Virkilega vel gert. Virkilega gaman að sjá þarna, frábær markvarsla. Og hornið hér, það fer yfir allan bakkan. Frábærlega gert. Hörku fótbolti hérna, eins og svo ofta á mótinu. Og ekki innspark eða hornspyrna hérna. Og Njarðvík hérna rétt fyrir utan teiginn. Blikarnir vinnan hérna eða hvað? Nei, jú, þeir eiga þetta innspark. Virkilega vel unnið þarna. En Njarðvík komið aftur á boltan. Magni með hann hana, en við sér boltan aftur. Heiðar hann síns með. Vinna auka spyrnu. Já, hér er séns og þessi ekki langt framhjá. En markspyrna engu að síður. Virkilega fjörugur leikur hérna. Og það var það markspyrna. Elvar Ingi spyrnir þessu. Stuttur og hvað? Þetta er ekki markspyrna, jú, hárrétt. Spyrnan hér framvöllin, hörku barátta hann inn á miðjunni. Hér komum blikarnir. Ja, frábærlega gert hjá Njarðvík að komast hann inn á milli. Danni í hörku baráttu þarna. En blikarnir halda áfram. Hvað gera þeir hér? Já, kom þessu inn á teiginn og skot. En hitti boltan ekki nógu vel þarna. Hér koma blikarnir, komin inn á teiginn hér. Þetta horn, já. Dómari leiksins dæmir horn. Hárrétt. Hér kemur hornið inn á teiginn. Rétt missa af honum þarna blikarnir. Og hér er séns fyrir Njarðvík. Hér er á fullu gasi hér. Frábær sending hjá Magna yfir á Hinrik sem að setur hann framhjá Elvari í markinu. Virkilega flott skyndisókn hérna hjá Njarðvík. Staðan orðin 1-1. Frábær sókn þarna. Ná að jafna hérna rétt fyrir hálfleikinn. Virkilega vel gert.
Blikarnir vinna, nei, þeir hreinsa frá innspark sem Blikarnir eiga. Og ballið þetta hátt í loftu. Blikarnir fyrstir á hann. Og hér koma þeir inn á teiginn. Boltinn fyrir en frábærlega varið þarna hjá Ægi sem lúðrar boltan svo upp völlinn. Hér Elvar Ingi með boltan. Og hér Blikarnir í gegn og þessi stöngina fylgja eftir. Þeir bjarga á línu, Njarðvík. Þeir bjarga þarna á línu, virkilega vel gert. Heiðar þarna á línu, stoppa boltan. Og kemur í veg fyrir annað mark Blika þarna. Frábær varnarleikur. Hörku sókn hérna hjá Blikunum. Og þá komin hálfleikur. Staðan 1-1 í hálfleik. Við komum aftur að vörma upp. Bíddu. Og þá seinni hálfleikurinn hafinn. Fulla trú að við fáum hörku seinni hálfleik líka. Jafn fjörugan og sá fyrri var. Hér komum Blikarnir inn á teiginn. Og hvað hörku varnarleikur hérna hjá Heiðari. En boltinn hérna inn á teiginn. Þessi ratar út af vellinu fyrir gefi. Og það Ægir sparkar hér frá marki sínu. Bragi hérna yfir vegar á boltanum. Flott spil hjá Ægi og Braga þarna. Og kemur hún svo hérna fram völl. Heiðar í barastunni. Markspyrna ekki, jú. Hárið. Og langur bolti fram hérna. En Blikar hreinsa í bili. Það Bragi sem reynir að koma boltan hann í kantinn en boltinn út af. Egill þarna og sjá í baraftuna hérna. Þetta skemmtilegt að sjá hörku barátta. Ari að ég held hérna með
Innspark hér sem blikarnir eiga. Það er hrikalega gaman að sjá þessa viðureign hérna og hérna koma Njarðvíkingar á fleygiferð, skotið en þeir komast fyrir að blikarnir. Jói með skotið þarna, frábært samspili á honum og Magna þarna, virkilega gaman að sjá. Og þá er það hornspyrnan, þessi væntanlega inn á teiginn. Já, kemur hérna inn á teiginn og það er Jói, það gerir hann hér. Þá heldur boltanum vel og er komin inn á teiginn með skot en það er framhjá markinu. Já, það er vel gert þig að Jóa þarna, óheppið með skotið. Og stilla blikarnir upp í sókn. Koma hérna á fleygiferð, misheppnuð sending þarna. Og hvað? Innspark hérna, jú, blikarnir. Þá koma Njarðvíkingar hérna, Sindri með boltan inn á teiginn og finna Jóa. Jói nær þessum bolta og Danni með skot fyrir utan en varið, virkilega vel varið á Elvari. Og blikarnir hérna með boltan. Koma hérna á stað. Og þeir eru bara að sleppa í gegn hérna eða hvað. Og markmaðurinn, Ægir kemur út. Og skot í hliðarnetið hérna hjá Blikum. Óheppnir. Flott sókn, engu að síður. Það er bara upp og áfram. Ægir spyrnir langt frá marki sínu hér. Og hvað? Nei. Ægir nær þessum. Spyrnir að venju langt fram. En Blikar vinna þennan. Og smá misskilningur í vörninni þarna hjá Njarðvík en þeir redda þessu. Það var að Jói hér. Rekur boltan hérna upp völlinn og frábær tækling hérna, virkilega flott vörn hjá Agli held ég, alveg örugglega. Það voru við það að sleppa í gegn hérna, Njarðvíkingarnir. Egill hendi sér á þetta. Nóg eftir hér, við hljótum að fá fleiri mörk í þetta, flott varsla þarna hjá Ægi. Blikarnir er búin að vinna hann aftur hér til sterkt, en missa hann jafnóðum. Blikarnir eiga hér innsparkið. Og hvað hérna? Blikarnir hörkubaráttu við vinnan hana en þeir koma boltan frá Njarðvíkingar. Þá er Jói og svo er það Heiðar hérna, brunar upp kantinn en Blikarnir koma þessu í horn, spyrnu. Já, hornspyrna er það. Þessi yfir pakkan. Hornspyrna, nei, markspyrna fyrirgefi, Elvar Ingi. Hér kemur Jói og hann fer fram með einu, komin inn á teiginn með sendinguna á Hinrik sem skorar þarna. Staðan orðin 2-1 fyrir Njarðvík.
8 mínútur eftir, nóg eftir. En flottur samleikur þeirra á milli þarna. Flott stút þarna hjá Hinrik. Blikarnir. Flott spil hjá þeim hérna upp kantinn. Já, þetta er virkilega vel gert. Vinna hér innsparkið. Og hvað? Þetta ekki brot hagnaður. Nei, hann dæmir að það. Sýndist hann alltaf dæma að hagna þarna en það spilna þessu langt hérna eða hvað. Og hér Njarðvíkingar fleygiferð. Frábærlega gert hjá Heiðari, skotið og það rétt framhjá. Rétt framhjá markinu, þannig að spurning hvort þetta hafi átt að vera tilraun eða sending. Markspyrna, já. Sjáum við baráttunni Njarðvík vinna hér boltan. Það var að Sindri sendinguna hérna á Jóa. En þeir skýla þessum bolta bara út. Það er frábærlega gert. Þetta er svo síns með hann á stéttina. Það er ekki verið þægilegt en hann er komin á fætur. Grjótharður þarna. Skilega sterkur varnarleikur þarna hjá honum. Og kemur Heiðar og skotir rétt framhjá hjá Hinrik þarna. Rétt framhjá. Blikandi fljótir að koma boltanum í leik. Og Hinrik að vinna boltan hér eða hvað, já. En þeir seinsa í burtu en stór háa pressa hjá Njarðvíkingum er að skila sér. Fá hérna innspar. Ekki, jú. Innspark hérna. Og það er búin að taka hana og koma sér teginn en enginn á fjær. Blikarnir hér. Spilna fram en kom honum ekki fram. Hápressa hérna hjá Njarðvíkingunum. Senda svo bara heim og hann þrjusar boltanum hérna upp völlinn. Rétt 4 mínútur eftir. Það er nóg eftir fyrir bæði lið. Og klúður þarna hjá Elvari í markinu. Veiða svo lengi og var það ekki Hinrik sem að komst inn í boltan þarna. Komst fyrir sendinguna og boltinn lekur í markið. Óheppinn þarna Elvar. Flott pressa hjá Hinrik. Og blikarnir hér. Koma hérna upp kantinn. Og það
hörku barátta hérna. Bæði lið vilja hennar sigur mikið. Og þessi vil lúðra fram af Braga. En Elvar Ingi tekur hennan í markinu. Lúðrar þessu fram ekki, jú. Og barátta hérna. Og, nei, hann nær að koma boltanum í burtu þarna. Ég held að Blikarnir ætlu að stela boltanum þarna. Reyna að halda þessu minna á. Nei, Blikarnir eiga hér innspark. Kallar hann á línu, vil fá hreyfingu á fjölum sínu. Lúðrar hann svo henni upp í hornið. Og Blikarnir vinna hann þar, virkilega vel gert. En hann missir hann út af óheppinn þarna. Spyrnir Njarðvík hér fram, en jú. Blikarnir áflöðu vera hættir hérna. Sjáu það. Frábærlega gert, en þá kemur Hinrik á fleygiferð og reynir að koma boltanum hana fyrir. Skemmtileg hugmynd. Virkilega skemmtileg hugmynd, en frábær vörn hjá Breiðablik. Hornspyrna hérna sem Njarðvíkingar eiga. Boltinn inn á teiginn, en virkilega vel hreinsað. Virkilega vel gert. Flott hreinsun hann út úr teignum hjá Blikunum. Og hér koma Blikarnir hratt. Frábær sending. Og þessi aðeins var stutt svo. Og Hinrik Bjarki stíginn út þarna, flott varnarleikur. Þessi svo bara út af. Og nú er Blik að missa boltan hérna. En Elvar hreinsar burt. Hörku barátta búin að vera í þessum leik. Og Ægir spyrnir þessu frá. Þá er að koma Blikarnir hér. Já. Þá flautar hann leikinn af hér. Hörkuleikur sem fór hér fram milli Breiðabliks og Njarðvík í 8 úrslitum dönsku deildarinnar. Það endar með 3-1 sigri Njarðvíkur. Við komum aftur úr vörmu.
Já, við erum mættir aftur hér í undan úrslitum íslensku deildarinnar. Hörku viðureign hér á móti Valur á móti Víking Reykjavík. Ég er hérna með lið Vals hjá mér, ég ætla að renna eldsnögt yfir það. Númer 97 er Árni, númer 1 Bjarni, númer 3 Flóki, númer 79 Bjartur, númer 11 er Grímur, númer 4 er Tung, 87 Oliver, 77 Tristan og Styrmir númer 15. Ég biðst fyrirfram velvirðingar ef við náum ekki að fylgja nöfnunum almennilega því Valur er hér í vesti, erfitt að sjá númerinn en við gerum okkar besta hér. En þetta fara allt á stað hjá okkur, býst við hörku viðureign hér í undanúrslitum. Flott pressa hérna á Víking Reykjavík sem kemur upp, vinna hérna hotspinnu. Spurninga kemur út úr þessu horni. Kemur hotspinnan á nær. Komið þessi í burtu, þetta er ekki alveg búið. Og hvað gerist hérna? Alveg grimmt í þessu hérna, kemur skotið. Reynir að prjóna sér í gegn en þetta endar hjá markmanni Valsara. Koma Valsarar, galopin hann að fremsti, kemur sendingin en góð varnarleikur hann hjá Víking Reykjavík. Hörku barátta hérna, sýnist, já, Valsarar eiga þetta innkast, eða innspark. Hvað gerist hér? Kemur hérna Valsarar, fá annað innspark. Flott pressa hérna hjá Víking Reykjavík. Spillir honum hérna fram. Bjarni í markinu. Sjáum hvað gerist hérna. Valsar að koma hérna upp. Hægri kantinn. Missa hann aðeins að langt frá sér hérna. Víking Reykjavík vinnur boltan. Flott spilað og flottur sprettur hérna hjá Víking Reykjavík. Hérna kemur boltinn inn fyrir. Hann er einn á móti marki. Hvað gerist hérna? Skotið þetta er rétt framhjá. Mátti ekki miklu muna hérna. Víkingur Reykjavík kæmist hreinlega yfir. Flott sókn hérna hjá Víking Reykjavík og Valsar að sleppa þarna með skrekkinn. Koma Valsarar. Spila hérna en frjóðir svo pressu hjá Víking Reykjavík. Vinna boltan hérna, koma upp öllin en flottur varnarleikur á Völsurum. Spilaði hérna flott á milli sín. Og alveg barátta hérna boltan. Kom hann Valsar að taka hann, kom hann fram hérna. Fín varnarleikur, smá hérna óhapp í snertingunni á Val. Víkingur Reykjavík kemst inn í þetta, þeir eru að koma hérna upp. Vinstri kanti kemur skotið. Þessi er inni. Virkilega vel gerð. Glæsilegt mark á Víking Reykjavík, þeir eru komnir yfir hér eftir 4,5 mínútu. Komast hér yfir. En nóg eftir þessu leik. Tími fyrir fullt af mörkum. Koma Valsarar. Spurning hvort þetta kveiki ekki bara neistan hjá þeim. Mæta grimmari hér í restina af þessum leik. Sjáum hér koma hérna. Fínt sprettur hérna upp hægri kanti, kemur sendingi fyrir. Markmaðurinn missar hann aðeins frá sér. Skotið rétt fram hjá
Það mátti ekki miklu muna hérna að Valsarar myndu jafnanleik strax. Og erfið sending hérna kemur skotið en þessi er framhjá markinu. Það var þetta komið í gangi hérna hjá okkur aftur. Víkingur Reykjavík sjáum þessa pressu sem Valur setur á það en þeir leysa ágætlega úr þessu Víkingur Reykjavík. Þetta er ágætlega gert. Og Valsarar vinna boltan hérna hátt af vellinum. Er þetta aukaspyrna? Nei, segir dómarinn áfram með leikinn. Valsarar halda þó boltanum. Sjá hvað þetta er vel gert, kemur skoti hérna en hann er með þetta í markinu allan tíman. Koma Valsarar upp hérna hægri katti, kemur sendingi fyrir markið, flottu varnarleikur. Og krækir hann í hann, þetta er brot, ég held að þetta sé rétt. Ég held að þetta sé hárrétt. Kemur sendingi fram með Víkingur Reykjavík. Halda boltanum hérna flott. Glæsilegur sprett hérna upp vinstri kattinn. Hann er að koma fram hjá, er þetta ekki víti? Jú, þetta er víti. Ég held að þetta sé hárrétt. Fer hann aðeins aftan í hann. Og Víkingur Reykjavík getur komist 2-0 yfir hér. Á 7. mínútu leiksins. Kemur vítaspyrnan. Hvað gerist þetta? Það skýtur og þessi er framhjá. Það mátti ekki miklu muna þarna en þessi lekur framhjá. Valsarar fljótir að koma í sér leik, spyrna þessu framhjá þarna. En flottu varnarleikur. Smártar að hans hérna með boltan. Valsarar gera þó vel en flott pressa hjá Víkingur Reykjavík. Það er alveg greinilegt að bæði lið ætla að komast hérna áfram. Og það er brot hérna á Víkingur Reykjavík, Valsarar að fá brot. Hann kemur á skoti hreinlega og þetta er vel varið. Fer hérna aðeins að varnarmanni en markmaður Víkings Reykjavík með allt upp á 10 þarna. Virkilega vel gert. Alveg pressa hérna á Valsurum. Hvað gerist hérna? Flott vörn. Já, þetta er vel gert hjá Völsurum. Spiluðu sig hann á flott í gegn en óheppnir með seinustu sendinguna. Fá hér innspark. Hvað gerist hérna? Kemur sendingin hérna hreinlega bara fyrir en vel sleið í burtu hérna. Markmaður Víkings Reykjavíks með allt upp á 10 hérna. Kemur síðan skoti en þetta er hreinsað í burtu af varnarmönnum Víkings. Valsarar halda þó pressunni á Víkingur Reykjavík. Já, Víkingur Reykjavík kemur hérna með boltan upp hægri kattinn. Sjáum baráttuna hérna. Þetta er vel unnið tilbaka. Já, alveg barátta hérna.
Spurning með brot þarna, ég veit það ekki, nei, áfram með leika segir hann. Valsarar að fá hérna innspark. Valsarar að komast hérna í gegn, hann svolítið einn en hann reynir skoti bara úr þröngu stöðu en fer í hliðanetti. Já, allir að reyna þetta. Koma Víkingsmenn hérna, en flott pressa hérna frá fremsta manni. Valsara á vinnur boltan, smá hérna darraðans boltan, endar með því að Víkingur Reykjavík vinnur hann hérna. Koma hérna upp vinstri kantinn, þetta flott hjá þeim en góð varnarleikur, virkilega góð varnarleikur hérna. En Víkingur Reykjavík kemst þarna inn í sendinguna en missir hann út af spyrna frá marki Valsara. Spurning hvort að Bjarni negli þessu mikið bara fram. Jú, það er nákvæmlega það sem hann gerir. Og sjáum hérna baráttuna. Þetta er vel gert. Valsarar koma hérna. Þetta er bolti sem Valsarar eiga. Kemur sendingin hérna, hann missir aðeins af boltanum. Og glæslu varnarleikur hérna hjá Völsurum. Sjáum hér. Valsarar að fá hér innspark. Já. En sjáum þessa pressu sem Víkingur Reykjavík setur á Valsara hátt upp á vellinum. Pressa á henni að þeir fá aðra markspyrnu. Sjáum hérna að Valsara komur sér í burtu. Halda hérna aðeins í boltan. Vel gert. Koma hérna upp völlin en það er vel gert hjá Víkingur Reykjavík. Hreinsaði til burtu alveg á stundinni. Valsarar koma hérna, þetta er flott sending fram. Hann er svolítið einn hérna á móti 4 en gerir þetta vel en missir síðan boltan aðeins hérna frá sér og Víkingur Reykjavík vinnur markspyrnu. Bolti þarna sem Víkingur Reykjavík tekur í innsparkinu, Valsara vinna boltan. Samt eftir að þessum leik. Ekkert að örvænta þótt að Valsarar séu hér 1-0 undir eins og er. Það er allt hægt að gerast hér ennþá. Víkingur Reykjavík hér með innsparkið. Fínt varnarleikur þarna hjá Völsurum. Hann fer fram í aðeim þarna 2, heldur síðan áfram bara glæðislega gert en pressan hjá Víkingur Reykjavík að skila sér þarna held ég. Þetta er virkilega vel gert. Kemur þessum framvöllin markmaður Valsara. Þetta er ágætlega gert. Hér koma Valsarar í hættulega sókn. Spretta þetta upp vinstri kanti, spurning með brot þarna ekki, já. Valsarar fá brotið þarna. Hvort við fáum þennan bolt ekki bara inn á teiginn hjá Völsurum. Jú, þetta kemur inn á teiginn stórhættulegt hérna en Víkingur Reykjavík sleppur við skrekkinn hérna. Á bara hlaði annað skot og þessi endar inni. Glæsilega gert þarna hjá Völsurum. Koma sér inn í leikinn 1-1. Virkilega gott skot þarna. Skemmtilega gert.
skora þarna alveg undir blá lok fyrri hálfleiks. Sjáum hérna er kominn hálfleikur. Mátti ekki tæpara standa þetta mark, þetta er virkilega vel gert. Staðan í hálfleik 1-1, kom aftur eftir augnablik. Já, seinni hálfleikur er kominn hérna á staðan 1-1. Hörkuleikur sem við erum að fá hérna hjá Víking Reykjavík og Völsurum í undan úrslitum íslensku deildarinnar. Spurning hvað gerist hér í seinni hálfleik, hvaða lið vinnur sér inn barseðilinn í úrslitaleik í sjálfan. Flottur sprettur hérna upp völlinn hjá Völsurum, en hann missir hann hérna aðeins svo langt frá sér hérna í seinustu snertingunni áður en hann kemur honum inn fyrir og endar í markspyrnu sem Víkingur Reykjavík á. Spila þessu stuðu, ákveða að halda boltanum aðeins hérna innan liðsins. Liggur ekkert á nægur tíma eftir, síðan kemur þessi sendingu upp hægða vinstri kantinn hérna. Þetta er vel gert en Valsarar komast inn í þetta. Já, Valsarar hérna með innspar og Kloppi hérna koma þessum á Valsara. Spurði hver á þetta innkast. Sýnst Valur eiga hennan. Sjáum hérna, kemur langur bolti fram. Hann ellir þetta Valsarinn en komist í hotspinn. Þetta var góð sending. Virkilega góð sending hérna upp hægri kantinn á Val. Þeir þurfa að bjarga þessi hotspinnu Víkingur Reykjavík. Kemur hotni hérna, góðu bolti en svífur hann niður alla pakkan. Vantar ekki mikið upp á hérna. Og koma Víkingur Reykjavík. Dara dansandi inn á miðjunni. Endar í því að mér sýnist Víkingur Reykjavík fær markspyrnu. Kemur sendingin hérna fram. Eldar þetta. Góð pressa þarna hjá leikmönnum Víkingur Reykjavíks. Sjáum hérna skemmtilegur þríhyrningur en aðeins og löng sending hérna fyrir Matta í Víkingur Reykjavík. Ágætlega gert hérna hjá Val. Halda boltanum hérna, góður snúningur hérna, spurning hvort þetta, já, mér sýnist að þessi fer út af innspark sem að Víkingur á. Rauðbolt hérna inn á miðuna en
þetta gengur upp, vel gert. Á glæsilega spila hérna á Víking Reykjavík. Það er spurning með brot þarna, já. Hann nýtir aðeins í, en ég held að þetta sé rétt hjá dómaranum. Aukaspyrnan sem Víkingur Reykjavík fær hérna. Kemur aukaspyrnan hérna. Lár meðfram jörðin, þetta er góð sending, en tínur honum þarna aðeins og Valur kemst inn í það. Hérna sækja upp völlinn hérna Valsmenn, en góð pressa. Víkingur Reykjavík vinnur hérna inn spark. Þetta er ágætlega að hugsa að smá vandræði hérna í aftustu línu, en þetta blessast allt saman. Valsmenn fá hér markspyrnu. Það þarf að ná í þennan bolta og langt út á næsta völl. Sýnist þetta allt vera að fara á stað aftur hérna á Valstóra með innsparkið hérna. Bolti að komast inn í þessa sendingu. Víkingur Reykjavík sjáum við pressuna hérna sem Víkingur Reykjavík setur á. Virkilega vel gert og gaman að sjá. Já, sjáum við þetta er skemmtilegur. En seinasta sendingin hérna svolítið erfið og Vals kemst inn í þetta. Og geta Vals sótt hratt, en flottur varnarleikur hérna. Leikmanni 22, Víkingur Reykjavík. Og þetta kemur sendingin, hann missir hann aðeins, en hvað er að gera hérna? Valsmenn að sleppa í gegn skotið hérna, en frábær markvarsla. Virkilega vel varið hjá markmanni Víkings Reykjavík. Kemur horni á Val. Boltinn inn á teiginn og næstu sjálfspark þarna, en gott að allir Víkingsmenn voru vel vakandi þarna inn í teignum og komið sér burtu. Endar í markspyrnu frá marki Víkings Reykjavíks. Há spenna í þessum leik hérna hjá okkur. Spurning smá hérna, en allt í góðu með það og mér sýnist Víkingur Reykjavík vera bara að vinna hérna inn. Spark, komum við boltan hérna upp, vinstri kantinn, geta sótt á þá hér. Komast fram hjá þeim 1-2 hérna, spurning hver á hennar bolta, er það ekki Víkingur Reykjavík? Nei, það er Valur sem á hennan. Sjáum hérna, vel spila, en sjáum hann rennir sér inn í þessa sendingu, vinnur boltan hérna, þetta er vel gert hjá Víkingur Reykjavík. Kemur hérna langur bolti síðan upp hægri kantinn, hann eldir þetta, vinna hér inn spark Víkingur Reykjavík. Já, hraðinn er heldur betur að verða meiri núna, 8 mínútur eftir þessum leik og sæti í úrslita leiknum fyrir sigurverðarna. Það er alveg greinlegt að bæði lið vilja heldur betur komast í þennan úrslita leik. Sjáum flott pressa hérna, frábær pressa hjá Víkingur Reykjavík, en Valur gerir vel í að halda boltanum hérna. Kemur hár bolti hérna, en varnarmenn Víkings Reykjavík gera vel hérna. Sjáum við Valsarar hirða boltana Víking hérna hátt af vellinum, en frábær varnarleikur hjá Víkingur Reykjavík. Þetta er góður varnarleikur, en flott pressa hérna líka hjá Víkingur Reykjavík. Vinna hér boltan, geta sótt hratt núna, fáir í vörninni. Sjáum við þetta er vel gert hjá Matta í Víkingur Reykjavík. Kemur hérna með sendinguna síðan inn á völlin, leifir honum aðeins að fara, búið til meira plás. Kemur síðan hérna á hörku sprett upp, vinstri kantinn, missir hann hérna, flottu varnarleikur. Æsilur varnarleikur. Vinna þarna bara þægilega markspyrnu.
Sjáum erfið sendi kannski meira svona tilbaka, komast inn í boltan en glæsilegur varnarleikur þarna hjá leikmönnum Vals, skýla þessum bara á komunum síðan í innspark sem að Víkingur Reykjavík ég held eigi. Glæsilega gert hjá báðum liðum en sjáum hérna, hér gæti verið hætta, hér koma á hörkuspretti Valsarar, hann heldur áfram bara, sprettir alveg á milljón en örlítið of sterk snerting hérna undir lokin og missi boltan. Markspyrnu sem Víkingur Reykjavík á. Sjáum hér fær hann boltan með skotið. Já, ég held að sé öruggara að skutla sér hérna til þess að vera alveg viss. Er boltinn framhjá markinu. Smá pása hérna meðan leikmenn reima skó og gera sig klára. Enda nóga átökum eftir hér. 1-1 og 5,5 mínúta eftir í undanúrslitaleik íslensku deildarinnar. Hvað er að gerast hérna? Þetta frábærlega var sér ekki með skotið en þessi er framhjá. Hann er rétt framhjá þessi bolti. Valur nálægt í að koma til 2-1 þarna. Sýnist Valsararnir vera að þyngja pressuna heldur betur núna þegar þeir vita að lítið eftir þessu leik og vita hvað er í húfi fyrir sigurvegara leiksins. Sjáum við að flott spil hjá Völsurum, glæsilega spilað. Góð varnarleikur hana hjá Víkingur Reykjavík, yfirvegar á boltanum, það er það sem þarf. Sjáum þetta, hann fer hérna langleiðina fram hjá 2 varnarmönnum en þeir rétt á að pota þessu í innspark. Víkingur Reykjavík með innspark hér á vallarhelmingi Vals. Já, flott innspark hérna. Já, kemst þarna aðeins upp, hægri kantur kemst síðan inn á völl, þetta er stórhættuleg. Hvað gerst kemur skotið en þeir ná að henda sér 2 Valsarar fyrir þetta. Já, henda sér hreinlega fyrir þetta, vilja ekki fara að fá sér mark núna. Háspennandi leikur sem við erum að fá hérna á KA-TV. Valsarar hér með innsparkið, missa boltan, Víkingur Reykjavík, frábær vörn þarna, frábær vörn hjá leikmönnum Vals. Víkingur Reykjavík með innsparkið hérna en áfram halda Valsmenn að negla þessum bolt í burtu og vinna Valsarar boltan. Spurning hvort þið getið sótt hratt, þetta er flott pressa þarna. Frábær pressa þarna hjá Víkingur Reykjavík. Sjáum ég þetta er hörkuspennandi. Glæsilegur bolti inn fyrir að kemur skotið en þetta er vel varið hjá markmanni Valsara. Virkilega hugguleg markársla og góð pressa síðan þarna hjá Val. Koma boltanum í innspark áður en að Víkingur Reykjavík getur gert eitthvað að vitið þarna með boltan. En hérna kemur erfið sending. Valsarar að komast í hann en glæsileg vörn hjá aftasta varnarmanni Víkings Reykjavík hérna. Þetta er virkilega vel gert en góð pressa hérna hjá Val aftur á móti. Víkingur Reykjavík á þetta innspark. Góð pressa hjá báðum liðin þessa stundina. Hörku spenna. Sjáum hérna alvöru baráttu boltan hérna. Vilja bæði lið fá að halda boltanum aðeins hérna.
reyna að skapa sér eitthvað hérna þegar lítið er eftir. En frábærar varnir hjá liðunum og gera þeim erfitt fyrir að finna sér einhverja glufur framhjá. En sjáum þetta eru flotti taktar. Þegar leikmanni Vals kemur með bolta fyrir en þessi endar hjá markmanni. Víkis Reykjavík virkilega vel gert hjá honum hérna að grípa þennan. Kemur honum hérna í leik út á hægri kattinn. Missir boltan hérna aðeins frá sér og reynir að koma hann fram en þessi fer í mark, nei afsakið, innkast. Nú fer hver að verða seinastur til þess að skora þetta úrslitamark sem bara vantar upp á mínúta eftir. Og sjáum við hérna baráttuna, Víkingur Reykjavík vinnur þetta, kemur boltanum hérna fram. Spurning hvort við fáum hérna rúsínun í pulsu endan eða hvort þessi leikur sé að fara alla leið í vítakeppni. Það er virkilega spennandi loka sekúndur hér í þessu leik. Kemur sendingi fram en Valsarar með þetta á hreinu hann í öftustu línu, komur svo í burt í bili. En sjáum baráttuna því ég hef gaman að þessari baráttu. Bæði lið alveg staðráðin í að ætla að fara í þennan úrslitaleik og reyna þar með að vinna þessa íslensku deild sem er ógnarsterk að þessu sinni. Hér er að verða rosalega lítið eftir. Spurning hvort að einhverjir ná að skapa sér eitt færi. Kemur skot hérna. Það er búið að flauta leikinn af. Við erum á leiðin í vítakeppni í undanúrslitum í íslensku deildarinnar. Þetta er hörku spennandi viðureign Vals og Víkis Reykjavík. Við komum eftir augnablik. Vítaspyrnu keppni hér í undan úrslitum íslensku deildarinnar fyrirgefið. Sæti í úrslitaleik er að heldur betur að fara að gefa möguleikann á sigrinum í þessari íslensku deild en þá er það fyrsta vítaspyrnan. Valur byrjar. Kemur spyrnan og þetta er fastur í miðjuna, þetta er mark. Valsar að skora hér úr fyrstu vítaspyrnunni. Þá er það leikmaður númer 24 hjá Víking Reykjavík. Sjáum hvað gerist hérna. Kemur spyrnan og þessi er á örugg vítaspyrna hana, fannst mér. Þetta fannst mér virkilega góð vítaspyrna. Tvær flotta vítaspyrnur hérna í röð. Þá er það að mér sýnist. Ég sé það ekki en Valur tekur vítaspyrnu hérna og fastur uppi. Þetta er mjög góð vítaspyrna, það er erfitt að verja hann hérna.
Þá er það leikmaður 86 hjá Víking Reykjavík sem tekur næstu spyrnu. Kemur spyrnan og þessi er í slána. Hann skýtur í slána. Óheppinn þarna. Mjög óheppinn þarna. Þessi hafi ekki farið bara hreinlega í slána og niður. Mark. Þá er það Valur. Komið skoti hérna. Nei, þetta er ekki tekin vítaspyrna því það er ekki búið að flauta þarna sýnist mér. Hann var nú svolítið í þessu bolta að spurning hvort að þetta kveiki ekki bara í honum að verja þess að víti. Sjáum hvað gerist hérna. Hérna kemur vítaspyrnan. Skoti, þetta er framhjá. Þeir eru ennþá inn í þessu. Víkingur Reykjavík. Og ef ég sé rétt þá sýnist mér leikmann númer 6 sem heitir Matti. Og ég er að fara að taka þessa vítaspyrnu. Kemur spyrnan og þessi er öruggur. Flott vítaspyrna hana. Víking Reykjavík. Staðan er spurning hvað gerist hérna. Valsarar að taka hérna vítaspyrnu. Kemur spyrnan hérna og þessi er öruggur. Þessi var öruggur. Flott vítaspyrna hérna. Valur búinn að taka 4 spyrnur. Hún skora úr 3 sem þýðir að hann verður að skora hérna. Þá kemur vítaspyrnan hérna. Kemur spyrnan stöngin inn. Ég er ekkert viss að þetta verður mikið öruggara. Hann verður náttúrulega ekki þarna held ég. Þetta var virkilega góð vítaspyrna. 3 eftir 4 spyrnur í vító. Og áfram höldum við. Spurning hver tekur næstu vítaspyrnu Vals. Já. Það er spurning hvað gerist hérna. Kemur vítaspyrnan og hún er varin. Hann ver þetta. Þetta er varið. Bjarni Friðrik að verja þessa vítaspyrnu. Ef að Víkingur Reykjavík skorar hér þá eru þeir komnir í úrslitaleikinn í íslensku deildinni. Kemur spyrnan. Hvað gerist hérna? Þetta er örugg spyrna. Víkingur Reykjavík er að vinna undanúrslitaleikinn hér í íslensku deildinni og þar með tryggja sér barseðilinn í úrslitaleikinn í íslensku deildinni. Virkilega vel gert hjá báðum liðum þó. En vítakeppnin fór þannig að Víkingur Reykjavík vann þessa vítaspyrnukeppni 4-3 eftir 5 vítaspyrnur. Við verðum í bandi eftir augnablik.
Já, þá erum við komin hér í leik Vals og KR í 8. úrslitum grísku deildarinnar. Og leikurinn fer að fara hér á stað. Ég ætla að fara hérna yfir lið Vals. Þar í markinu hann Axel, númer 1 Daniel, númer 51 er Friðrik Máni, númer 7 Gunnar Smári, 11 Jónas Ingi, númer 25 Markus Orri, númer 13 Róbert, númer 3 Sigurður Kári og númer 47 Úlfur. Og leikurinn er hér kominn á stað. Ég trú ekki að raun að við fáum hér hörku viðureik milli þessar tveggja liða. Þetta gæti verið virkilega skemmtilegur leik og Valsarnir í færi, en þessi í hliðarnetið virkilega vel gert. Og þá er það Axel sem spyrnir, nei, fyrir ekki KR spyrnir hér frá marki og Arnór vinnur þennan fyrir KR og brunar svo stað upp völlinn. Kári yfir á kantinn. Innspark er það sem Valur á hér. Axel spyrnir þessu langt frá. Þá kom Valsarnir en hörkuvörnanna hjá Káringum. Rábær varnarleikur. Innspark sem Valsarnir eiga. Og Káringar vinna bolta. Flott hjá þeir, komnir hérna teig með skotið. Þessi syngur í netinu. Káringar hér komnir yfir. Frábært skot þarna. Virkilega gott skot. Koma Káringarnir aftur. Káringarnir komnir aftur hérna inn á teiginn. Skotið. Hörku markvarsla hana hjá Axeli. Virkilega fljótu niður hana. Blakar honum í horn. Innspark. Það er ekki Valsar sem er það, jú, hárrétt. Og heyrum hérna hörku stemning. KR kemst fyrir. En vörðlinn hjá Val stoppar þetta. Róbert síns mér að gera það. Spyrnir hérna langt frá marki sínu. Þá kemur KR aftur. Sjáum við þessa vörn hjá Sigurði Kára. Hörkuvörn. Þá kemur Jónas. Hörku baráttu þarna við hann Arnór. Þá kemur Jónas aftur. Og Markus, en hann er stoppar af Eysteini. Þetta er virkilega vel gert. Hörku barátta beggja liða hér. Ég nánast fullir það að við fáum fleiri mörk í þennan leik.
Nóg eftir. Þá koma Valsmenn. Úlfur hérna á Jónas, kemur honum hérna á Markus. KR kemst fyrir eða býtu við. Skotið hérna í Úlf en frábærlega varið. Það er einn spark. Og þetta fer alla leið tilbaka í útspark. Spyrna hérna frá Arnór nær þessum og reyna að finna saman félaga sinn hérna frammi en Valsmenn hreinsa í burtu. KR hérna með einsparkið. Hvað gerist hérna? Ekki Valsarar, jú, sem eiga þennan. Það er bara skot hérna. Skemmtileg tilraun hérna. Já, var ekki Gunnar Smári. Virkilega vel gert. Skemmtileg tilraun hérna. Það er alltaf gaman að sjá svona. KR vinnur í boltan og er að koma sér hérna inn á teginn, skotið, en Axel í markinu enn eina ferðina með frábæra vörslu og svo kemur bakfallspyrna hann en hún fer í hliðarnetið. Og hér er það Valsarar. Róbert hann í baráttunni en Arnór vinnur hann fyrir KR en hörku varnarleikur hann að. Við viljum fá brot en áfram að leiki segir dómarinn. Já, þetta er rétt. Þetta er rétt. Ekki innspark, nei, aukaspyrna hérna sem að KR eiga. Þessi fyrir gegnum pakkan og svo er hörkubarátta þarna við hornið. Valsarar koma þessu í burtu í bili en KR búinn að vinna hann aftur. Og Valsararnir hérna með innsparkið. Þeir missa hann hérna í öftustu línu. Frábær vinnsla hérna í Völsunum. Ekki Vilhjálmur en hann stoppaður en kloppar svo skemmtilega hana. Og hvað, hot, já, hárrétt. Hérna Valsararnir á fleygiferð. Gera þér hér.
Býtu þessi bolti ekki farinn og Arnór skeiðar hér upp völlinn. Róbert þarna vinnur þennan bolta. Aukaspyrna hérna sem KR-ingar eiga koma þessu bara skot og rétt yfir markið þarna. Frábær tilraun. Axel spyrni þessum rangt fram völlinn og Daniel og hvað gerist hér? Friðrik bara slepp í gegn en flott útlaupana af markmanni KR. Og svo skoti frá Daniel en hann grípur hennan örugglega. Sjáum við baráttuna hérna. Jónas og þá kemur Friðrik. Frábær vörn þarna. Ekki horn hérna, jú. Valsarar fastu niðri en sjáum við í KR-ingar og hjá Geisasteir fram hérna og frábærlega stöðvað hjá Sigurði þarna. Frábærlega gert. Valsararnir vinna boltan. Sóla hérna. Búin að vera hörkur skemmtilegur fyrri hálfleikur. Arnór brunar hér á stað. Frábær varnarleikur á Róberti þarna og Arnór brýtur á sér. Og það eru Valsararnir sem að eiga aukaspyrnu hér. Hálfbolt upp í lofti hérna. Vilhjálmur sýnst mér að reyna að reynsa þarna. Og þeir reyna að læða boltan hérna upp í hornið en hann fer aftur fyrir þessi. Og bara langur inn á tegin hérna, en frábær varnarleikur hérna. Reynsa boltan í bíl, hápressa hjá Völsurum hérna, en það er brot. Já, ég held að sé rétt. Held að þetta sé rétt. KR einu marki yfir hérna og vilja fá hendi Valsararnir. Flott ákveð bara einsparkið þarna, held að þetta sé hárrétt. Áfram með leikinn. Langur bolti hérna fram. Innsparki og aftur Valsararnir ekki og vissulega
taka sér góðan tími í þetta og hérna hættulegu bolti tilbaka og Káringar komast inn í en alveg nægilega nákvæm sending þarna og þá flautar hann til hálfleiks. Dómarinn, staðan er 1-0 fyrir KR í hálfleik. Við komum aftur eftir smástund. Já, seinni hálfleikurinn kominn í gangi hérna hjá okkur og ég hef fulla trú á því að seinni hálfleikur verði að 4 og svo fyrri. Hörku barátta hérna inn á miðjunni. Já, að brot hérna. Daniel, hann gafst ekki upp hérna og hélt áfram. Hvað ætla þeir að gera hér? Senda hann langt fram. Já, sýnist það. Káringar vinna boltan og hvað? Missa boltan út af þarna. Káringar hér. Þeir missa boltan út af... Nei, þeir eiga þennan bolta víst. Valsararnir hérna. Það er brot. Káar á hér, spark. Dómar vill fá það 2 metra frá boltanum. Það er rétt. Kemur innspark hérna. Káringar sækja. Fín sending hérna. Spurning hvað gerist hérna, hvort það komið boltan í fyrir. Nei, hann tekur bara rás, hleypur hérna. Skila góð sprettur en þetta er skemmtileg tækling hérna hjá Jónasi Inga. Flott tækling, stoppaði hérna mögulega stórhættilega sókn. Kemur hornið, boltinn út í teginu og þessi rétt yfir markið. Það er það útspark hérna á Axli. Fín sending hérna. Skemmtileg til fyrir hérna en aðeins svo mikið kannski, veit það ekki. Góð hugmynd samt.
er innsparkið. Spila hérna frá markmanni, kemur markmanni með langan. Komast inn í þetta Káringar, flottu varnarleikur. Fínasti varnarleikur hana. Koma Káringar, vinna boltan hérna, koma upp völlin, upp hægri kantið, kemur síðan sendingi fyrir. Og hvað gerir hann? Tekur snúninginn inn í teignum. Þetta er frábærlega varið hérna hjá Axeli. Og kemur annars skot, en aftur er Axel að verja hérna virkilega vel í markinu. Gert þarna. Káringar rekast hann saman, Valur nýtur það og koma þessu bolta fram. Koma við Valsmenn, sprettir með boltanu upp, þetta er flottur sprettur hjá Sigurði. Spurning með brot þarna, eða hvað, nei hann er allavega ekki búinn að dæma ennþá. Myndist þetta kannski vera brot, en sýnist hann hafa séð það betur en hann verið betri stöðu. Kemur innspark hérna Valur með skotið, þetta er vel varið. Virkilega vel varið þarna. Koma Káringar, reyna að koma þessum bolta fram. Út af vellinum þessi. Valsmenn hérna með innsparkið. Sigurður reyna að koma boltanum upp vinstri kantinn. Góðu varnarleikur aftur á móti hjá Káringum. Reynir bara að skota, þetta er hárrétt. Reyna alltaf að reyna að skjóta, segi ég. En þá erum við Káringar að sleppa í gegn hérna. Glæsilega varið. Já, markmanni Vals, svo kemur annars skot. Aftur frábær markvarsla hjá Axeli í markinu. Spurning hvort að það sé ekki örugglega Axel sem stendur í markinu frekar Róbert. Þetta er flott gert hérna hjá Valsmönnum. Spurning með dæmir brot þarna á seinna. Hann meiddi sig aðeins þarna. Smá þarna meiðsli, spurning hvort hann taki ekki sér bara 2-3 mínútur út af aðeins að jafna sig og komi sér sterkur inn aftur. Kemur sendingin hérna upp kattinn, flottur varnarleikur hérna hjá Val, koma þessi burtu í bili. Káringar fá hins vegar hérna innsparkið. Kemur innsparkið hérna, flott sending. Káringar að sleppa henni í gegn, en þetta er góður varnarleikur hérna hjá Sigurði. Flottur varnarleikur. Alltaf réttu megin við leikmann hann. Hvað er að gerast hérna? Hérna eru Káringar að sleppa í gegn og skot í stöngina. Þarna frá leikmanni 10 hjá KR. Sleppa með skrekkin hérna Valur. Axel með útsparki, fínast útspark. Hvað endar þessi? Kappl með bolta hérna. Valsar að vinna hér innsparki. Kemur sætingi fyrir, flottur varnarleikur hérna hjá KR, hreinsa hennar bara í burtu. Góður varnarleikur, en hérna er það
Róbert með þetta innspark og smá hafna darradans. Hvað gerist hérna? Já, þetta flott fótavinna hérna. Brotið. Leikmann númer 11. KR brýtur þarna á Val. Fá aukaspyrnuna og spurði hvort látið vaða hreinlega, hvort komið þessu fyrir. Þetta gæti orðið stórhættuleg tilraun hjá Valsmönnum. Kemur hérna skoti hreinlega bara í slunna. Vá, þvílíkt skot og hreinsa þetta síðan bara hreinlega í innspark KR-ingar. Þetta var flott aukaspyrna þarna. Pressan hjá Valsmönnum að þyngjast þessa stundina. Já, KR hérna með innspark. Sjáum hvað gerist hérna. KR með innsparkið. Ágætlega að spila hérna hjá KR-ingum. Skemmtilegur snúningur hérna. Missir hérna aðeins bolta frá sér en fer full harkalega hérna með öxlina í hann. Fær brotið. Oddgeir dómari að dæma hérna aukaspyrnu. Hér kemur aukaspyrnan á marki bara en frábærlega varið hann hjá Axeli. Þetta kom erfiður bolti þarna en hann gerir virkilega vel. Virkilega vel hann í markinu við þetta yfir markið og KR-ingar fá hér hornspyrnu. Kemur hornspyrnan hérna en þeir handsama þetta. Þetta vel gert hérna. Snöggur að koma boltanum fram. Finnur þarna Markus. En góður varnarleikur hérna hjá KR. 4 mínútur eftir hérna, Valsmenn leita af þessu marki sem þau þurfa til þess að jafna þennan leik. Spurning hvort við fáum jöfnunarmarki hérna. Það væri skemmtilegt. Sjáum hérna Valsarar heldur betur að pressa á hérna þessa stundina. Kemur sendingin en þessi endar í markmannshönskunum hjá markmanni KR. Hann fljótur að koma þessu fram svona. Skoppar hérna yfir varnarmanni leikmaður 10 hjá KR að komast í gegn. Tekur hann til hliðar, 1-2 snertingar og skotið en sjáu þessa markværslu. Þetta virkilega vel gert í markinu hérna. Axel heldur betur að halda þeim inn í þessu leik hérna. Kemur hornspyrnan hérna. Þessi kemur inn á tegin en Axel með þetta. Fljótur að koma þessu fram eins og áðan en þarna gera varnarmenn KR-ingar vel. Kemur sendingin hérna inn á völlin en Valsarar komast inn í þetta. Kemur sendingin hérna upp vinstri kantinn og Val. Og missir hann hérna aðeins frá sér en grimmur í pressunni og vinnur hann tilbaka. Þetta virkilega gert hjá Markusi. Að koma hérna held ég. Valur hérna með innsparkið. Kemur það hérna en KR-ingar komast á milli. Valsarar taka hérna Róbert.
reynir að hlaupa með hennan inn í leikinn, áfram með leikinn sér dómarinn. Alveg baráttu hérna á Reykjavík stórveldunum. Sjáum þetta hérna, þetta er skemmtilegt að sjá. Þetta er brot, já, ég held að þetta sé hárrétt dæmt hjá Oddgeiri hérna. Það er að hitna þessi í þessu en þeir eru farin að íta í þessi í hvora aðra. Sjáum hérna. Ég held að þetta hafi verið hárrétt dómur samt. Þetta er alltaf brot held ég. Grímur aukaspyrnan hérna. Þessi er á markið en Axel grípur hennan þægilega. Kemur síðan boltanum enn og aftur hratt fram. Reyna þarna alltaf að finna Markus í fremstu línu hjá Valsmönnum. Heyrðu, þetta er barátta hérna. Heldur betur farið að hitna hérna í þessum leik. Enda sæti undan úrslitum í þessari gríðarlega skemmtilegu grísku deild. Kemur aukaspyrnan hérna hjá KR-ingum. Þessi sendur fram, finna boltan hérna en smátar þetta inn í teiknum. Komur svo síðan í burtu Valsmenn. Og þetta er búið. KR-ingar að tryggja sér farseðilinn í undanúrslitin í þessari grísku deild með 1-0 sigri á Valsmönnum. Við komum aftur inn eftir augnablik. Já, þá erum við komin hérna í 8 liða úrslit í hollensku deildinni. HK á móti Grindavík. Og lið Grindvíkinga er Ágúst Þór og Aron, númer 3 Ásgeir, númer 1 Borgþór, númer 3 Fannar, númer 2 Kristmar, númer 14 Orri, númer 7 Pétur, númer 12 Pétur Þór,
leikurinn kominn á stað hérna. Og það er horn sem HK á hér. Boltinn inn í teiginn. Koma boltanum frá. Og hvað? Boltinn hérna inn í teiginn en í gegnum allan pakkan hérna. Já. Fjöru byrjun hérna. Virkilega fjöru byrjun. Og Grindvíkingar sem eiga þennan. Jú. En HK fljótur að vinna hann aftur hérna. Og hérna er Grindavík á boltanum. HK slepp í gegn en já, markmaður Grindvíkinga kemur hana langt út úr marki sínu. Borgþór. Og hvað gerist hér? Þessi bolti bara út fyrir. Markspyrna, það er Borgþór. Og hvað er gerast hérna? Þetta fer bara alla leið tilbaka. HK-ingar leggja stað í sókn hérna. Stoppa þetta hana í Grindavík. Pétur hér með boltan en frábær varnarleikur en Pétur vinnur hann aftur. Grindavík komið hérna inn á teiginn. Ekki Aron en frábær vörn hana hjá HK. Svo reyna að sækja hratt hérna. Já, hörku bara þetta. Er þetta ekki markspyrna? Jú, virkilega vel gert hjá Borgþór þarna. Kom út á móti og þeir vinna svo boltan. Fer af HK-manni og út af. Og svo langur fram hérna heim. Koma HK-ingarnir. Hér er þeir rennan ekki úr. Hárið að taka á þennan. Og hvað? Og skoti þetta í innkast. Hér koma nær hann þessum, nei, örlítið og langur. Þannig kemur HK og smá misskilningur þarna á milli. Hann ætla að taka annað hlaup inn í teiginn en hinn sendir hann út á kant. Smá árekstur hérna. Það er allt í góðu með alla og HK hér. Sko markvarslega hjá Borgþóri og svo skoti hérna fyrir utan. Og þeir henda sér fyrir hvert skotið á fætur öðrun henni í Grindavík. Ég hætti ekki
Það er aukaspyrna. Já, sýnist það. Þetta er vel gert. Stór hættulegur staður fyrir aukaspyrnu hér. Spurning hvort þeir gera sér mat úr þessu. Búið að stilla hérna upp vegg og kemur þessi beint æfingarsvæðinu upp að. Þetta virkaði eins og við vissum nákvæmlega hvað er ætlið að gera þarna. Og skotið að varnarmanni og skot aftur en Borgþór í markinu virkilega öflugur. En þá hörku pressa hérna inn á teig Grindavíkur og hvað? Koma bæjarhættunni frá í bili en og býtum við hér Aron hérna með boltan og Pétur var aleinn hann hinum megin, finnur hann ekki. Hornspark hérna sem HKA Borgþór stillir hér upp. En heldur þessi hörku barátta áfram HK-ingum, hópressa hana. Þeir vita nákvæmlega hvað þeir eru að gera hér. Og bollin út af kant. Og svo fyrir hérna og sjáu þetta mark hérna hjá HK. Hann smyr hann í skeytin. Virkilega fallegt mark þarna á ferð. Frábært mark. Inn að fóta snutta hann upp í hornið. Virkilega vel gert hjá HK. Og býtu Aron hinum með, þessi rétt yfir marki, hörkuskot. Það opnast hérna hjá okkur. Það var hörkuskot hjá Aroni þarna. HK rólegir, yfirvegaðir hérna og bollanum spila honum bara sín á milli. Og sjáum við skiptinguna hérna yfir. Borgþór kemur gott úthlaup þarna, stöðvar þetta, þurfti að gera það líka. Og Aron skupar áttu þarna við varnarmenn HK. Hörkusókn hérna HK-ingar. Boltinn alltaf hérna bara rétt fyrir utan teiginn og hvað? Hörkubarátta og sendingin. Ætla að reyna hérna bicycle kick eða svoleiðis og gekk ekki en þeir halda áfram þessu gríðarlegu pressu og skotið þessi rétt yfir markið. Sýndist hann nú fara í leikmann Grindavíkur en dómari leiksins ekki á sama máli.
reynsa hérna Grindavík. En pressan heldur áfram hjá HK. Borgþór með þennan. Og er öruggur í sínum aðgerðum hér í dag. Hann Borgþór, tekur hann hennan, já. Spilnir bara fram aftur. Og reyna aftur, sjálfsögðu. Aron í hörkubaráttu. Og HK-ingar verða bara senda þennan í innspark. Boltinn hérna bara langleiðin yfir á þar næsta völl. Það er að hlaupa og ná í hann. Og hörkubarátta þarna á hliðarlínunni. Aron, hann missir boltann. Og þá koma HK menn á fljúgandi siglingu. En Grindavík snýr vörn í sókn. Sjá Aron sterkur þarna kominn inn á teiginn. En HK nær að hreinsa frá. Skilaði flott vörn þarna. HK hér. Snúa vörn í sókn. Já, stilla bara upp, setja hann heim. Spila frá fyrsta manni. Og hvað er við það að sleppa í gegn hérna? HK-ingarnir. Og boltinn inn teiginn en Borgþór öruggur þarna. Kemur Grindavík. Innsparkið hérna. Ég er ekki annað hér, jú. Leggja HK-ingar á stað. Frábært spil. Er að sleppa í gegn hérna. Borgþór út á móti og það er að koma sér fyrir skotið þarna. Virkilega vel gert. En HK búið að vinna boltan aftur. Og þessi í hliðinni til glæsilegt úthlaup þarna. Borgþór með útsparkið en HK-ingar komast fyrir. Grindvíkingar hreinsa og svo hreinsa ég bara í innspark hérna. Varnarmenn HK. Hörkubarátta hérna. Og hvað? En einu ferðina kom inn á teiginn. HK-menn. Og þá flautar hann til hálfleiks hérna hjá okkur. Staðan í hálfleik 1-0 fyrir HK. Við komum að vörmu upp.
Já, þá seinni hálfleikurinn kominn úr stað hjá okkur hérna í antalegu úrslitunum í hollensku deildinni. Staðan 1-0 fyrir HK. Grindavík með innsparki hér. HK vinnur boltan. Það ekki horn hér, jú. Þessi fer af Grindvíkingum út af hornspyrna hér. Þessi inn á teginn langur en þeir lúra fjær en missir hann út af þungt touch þarna. Borgþór spyrnur hann fram en HK komast inn á milli. Já. Innspark sem HK eiga hér. Ekki annað innspark sem HK á, jú. Þeir eiga hér innspark. Hérna fyrir utan teginn en býttu við. Hvað gerist hérna? Grindvíkingar, nei, HK vinna boltan aftur. Og innspark sem HK eiga hér. Boltinn hérna framvöllin. HK-ingar með boltan en Grindvíkingar farnir að pressa hátt á vellinum. Freista þess að jafna leikinn en þá opnast allt á bakvið. HK-ingar komnir hér inn á teginn en hreinsa frá Grindvíkingarnir. Flottir hérna stöðugir í vörninni. Flott frammistaða beggja liða í þessu leik hérna. Virkilega vel gert, hörbarátta. Hreinsa hérna Grindvíkingarnir en HK búið að vinna boltan á ný. Markspyrna mér sýnist hér. Jú, heyrðu. Hann kominn hann undir áhorfenda stúkuna að sækja boltan. Það reddast allt. Boltinn kominn hérna aftur inn á. Við fengið þessa markspyrnu frá Borgþóri. Grindvíkingarnir með innsparki hérna en missa boltan á koma HK 2-1 og skoti en frábærlega varið á Borgþóri og annað skot og það bara varið þarna á línu hjá Fannari. Frábærlega gert. Og frábært mark hér en HK skorar. Virkilega vel gert. Þeir eru komnir í 2-0. Frábærlega gert.
Grindvíkingarnir, þeir hætti ekkert, þeir halda alltaf áfram. Nóg eftir þessu leik. HK þarna, nei, Grindvíkingar fyrirgefiði. Hákongar við það að sleppi gegn þarna, en boltinn er svo langur. Borgþór með boltan, spyrnir hér langt frá vellinum. Og hvað? Jú, Grindvíkingar vinna hann. Og hérna er flott sókn. Þeir eru að sleppa í gegn hérna. Hvað gera þeir hér? Það er að spila hann tilbaka en boltinn aðeins og stuttur. Og þá kemur HK en ja, þeir herma bara eftir kollegum sínum. Aðeins og stuttur bolti hérna. HK við það sleppi gegn hana. Varnarmenn við Grindvíkinga sáu við þessu en hér koma HK og Borgþór með frábæra vörslu og boltinn svo settur hér út af. Hliðan hér til HK. Og markspyrna og marki Grindavíkur. Hann liggur þungt á þeim núna. HK kemur aftur. Bakgrindík þarna. Vítaspyrna. Jú, ég held að sé hárið. Hérna, hvað gera þeir hér? Hann tekur Paul Pogba, fer hægt að þessu og skýtur og skorar. Frábærlega gert. Staðan orðin 3-0 fyrir HK. Grindavík kemur hérna og frábær hugsun ætlar að skipta kant þarna en við komast fyrir þetta HK og hvað gerist hér? Grindavík að skora, frábært mark, er ekki Pétur þarna? Þeir svara þessu bara strax með marki, frábærlega gert. Þá held að þeir bara áfram að keyra á þetta, þetta var flott sókn þarna, skilja vel gert. Grindvíkingar þéttir fyrir núna, tilbaka. Hvað er þetta brot hérna? Jú, það hringdi aðeins við, ítir aðeins við á nú þannig að já. Aukaspyrna hér, stórhættulegur stað. Og þessi leikur næstu í alla leið en Borgþór vel vakandi þarna í markinu og þá kemur Grindavík fullu. Sparka boltanum hérna langt fram. Leikmenn Grindavík komnir tilbaka hér og skot hérna langt utan á velli. Til að ég reyna þetta.
gerist hér? Brot. Grindvíkingar brjóta hér af sér. Búið að vera skemmtileg viðureign að fylgjast með hérna. Virkilega gaman að þessu. Hér kemur HK og senda henni inn að kalla á skot og Borgþór verða á skoti aftur. Hann lúrir hann á fjær og potar boltanum inn. Frábært mark þarna. Staðan orðin 4-1 fyrir HK. Þegar rétt tæpar 3,5 mínútur eftir skorar HK. Borgþór lúðrar svo hérna fram. HK vinna boltan og skot og þessi syngur í netinu. Flott skot þarna utan af velli. Og Grindvíkingar hérna. HK því eftir fyrir tilbaka. Hannar hérna að lúðra þessu bara fram. Já, tekur hann þarna. Klemmir á milli lappana, gaman þessu. Og innspark hér sem Grindvíkingar eiga og þá fara þær á stað hér. En sjáu því hann varnarleik hjá HK. Stoppar hann þarna og kemur boltanum í innspark. Flýta sér hérna Grindvíkingar. Skemmtilegt að sjá þá setja eitt hérna en þessi aðeins og lang. Aðeins og langur bolti þarna. Og þá spinna HK-ingar hér frá marki sínu. Já. Frábær bolti og Grindvíkingar hreinsa hér. Innspark. Og sjáu baráttuna hérna. Hörku barátta hann inn á miðunni. Virkilega hörð og góð barátta þarna. Og hér HK að sleppa í gegn, eða hvað? Hann tekur boltan þarna. Frábær tækling á Fannari. Frábær varnarleikur þarna. Það er virkilega vel gert. Og hvað hér? HK komast í skotfæri, hann skýtur hérna. Þessi bara legur framhjá. Já, og það er hörku spennandi viðureign. Virkilega gaman að þessu. Komnar 30 á klukkuna. Spurning hvað
Dómari leiksins ætlar að bæta við þetta. Engu er svarið við því. Og HK vinnur hér 5-1 sigur á Grindavík. Virkilega flottur sigur hjá þeim. Er þetta... Já, á hér hafið leikur Vals 5 á móti Vals 6 í átalegu úrslitum ensku deildarinnar. Og þegar við rennum yfir liðin, mér skilst að Valur 5 sé ekki í vesti. Númer 19 þar, Arnaldur, númer 1, Bjartur, númer 71, Mikael, númer 49, Óðinn, númer 96, Óli Gunnar, númer 29, Samuel Tumi, númer 31, Kári og númer 41, Eldar. Hér er aukaspyrna á hættulegu stað. Skulum líta á hana áður en við förum yfir Val 6. Flott spyrna og þessi fer fram hjá markinu. Og þá er það lið Val 6 sem er í grænum vestum hér. Þar er númer 28 Ari Dan, númer 22 Ásgrímur, númer 44 Ernir, númer 30 Jónas, númer 1 Jónatan, númer 11 Loki, númer 10 Lukas, númer 14 Marteinn, númer 2 Orri og númer 20 Stefán Arnar. Búist við hörkubaráttu hér, svo öllum öðrum leikjum hér. Hörkubaráttu hérna. Þeir og við byggjum svo velveringar á því að sjáum ekkert endilega númerinn fyrir aftan vestin, en við reynum. Það
einspark hérna sem Valur 6 á. Þessi beint aftur út af í Valur 5. Hörku barátta hérna á miðjunni. Svo er bara hreinsa. Valur 5 á þennan. Innspark Valur helmingi Val 5. Koma boltan inn upp öllin. Alla leið tilbaka á markvörðsinn. Reynir að finna einhvern stuttspil en lúðrar þessu svo framvöllin. Og hér þeir 4 og 4. Hvað gera Valur 5? Valur 6 á hörku spretti haldur hann þessu inn á. Nei, rétt missir hann út á þarna. Þá er það Óðinn á Kára. Kári finnur hér Óla. Hann reynir að finna Kára aftur. En þeir komast fyrir boltan hana. Óhefnir hana. Valur 5. Komum með boltan í leik hérna. Og reyna að koma sinna tegin. Já, og nei, sjálfsmark hérna. Óhefnir. Valur 6. Gera sjálfsmark hérna. Ætla að reynsa boltan hérna en setur hann óvart í markið. Sjálfsmark. Óhefinn. Valur 5 komið hér yfir. Já, hvað fréttirnar eru það að það er nóg eftir af þessum leik. Margt á eftir að gerast. Hér er það Mikael. Finnur Eldar. Þeir komast inn í þetta hérna Valur 6. Stefán Arnes Ísmér sem tekur hérna innsparkið. Hörku barátta Kári hérna. Virkilega flott barátta hérna. Báðum liðum. Mikael missir hann aðeins á langt frá sig en hann skýst tilbaka hérna í Orra að mér sýnist. Eldar missir boltan aðeins á langt frá sér. Og þá kemur Valur 6. Á flaugiferð, hann bara kominn alla leið næstu því. En stoppaður hana. Virkilega vel gert. Og hvað? Það var alveg 6 á þennan. Orri sýns mér. Boltan hér. Því miður þá bara sé ég ekki í gegnum vesti númerinn. Jónas hana. Á með boltan hana. Þeir pressa hátt á völlin hérna, Valur 6. Eiga þeir henni bolta, já. Fljótur að koma honum inn í leik. Og svo er bara skot, en frábærlega varið í markinu þarna. En ekki Bjartur í markinu á Val 5. Eldar hana. Kom boltanum á Samuel. Hápressa hérna hjá Val 5. Valur 6 virkilega öflugir hérna. Og þeir eru að sleppa í gegn hér. En Bjartur kemur langt út úr markinu og hreinsar þetta í
innspark. Kemur þessu bolta hérna inn á teiginn en hreinsa frá. Og þá það Kári en hann missir boltan hér. Þessi bolti inn á teiginn á Val 6. Þeir eiga hér innspark. Hotspinna hér sýnist mér sem Valur 6 á. Boltinn inn á teiginn, sjá fjær, lúrðu 3 þarna. En það er ekki Kári sem skallaði hann í burtu þarna fyrir ekki. En halda er hárri pressu á Val 5, Valur 6. Hörku pressa hjá báðu liðum. Ekki að gefa neitt eftir hérna. Óðinn að reyna að koma honum fram hérna en þessi út af vellinum. Hvað gerist hér? Valur 6 á flegiferð en Valur 5 hreinsar og hér þeir að sleppa bara í gegn. Óli með skotið. Og þessi inni. Frábærlega gert, virkilega vel skotið þarna. Óli Gunnar með annað mark Vals 5. Frábærlega gert. Leikurinn kominn aftur á stað hér. Óheppnir þarna Valur 6. Virkilega vel klárað þarna hjá Óla Gunnar sýnist mér. Innspark. Við erum alveg 5 á hér. Valur 6 hérna upp. Kári með boltan hérna. En þeir vinna hann Valur 6 en Kári öflugur hann að vinna boltan aftur með skotið og 3-0. Kári með frábært skot hann. Virkilega vel gert. Frábærlega gert hjá Val 5. Leikurinn kominn aftur í gangi hérna. Staðan orðin 3-0 fyrir Val 5. En Valur 6 heldur áfram að sækja. Langt frá því að vera búið. Lendir í smá veseni hérna í vörninni. Eldar á Kára. Kári á Samuel var það ekki, sýnst mér. Mér skjáttlaðist ekki. Valur 6 að spila að fara hérna. Aðeins í vörninni. Og það var Valur 6 hérna. Hann sóla bara alla leiðu vörninni hana og þeir halda áfram en Kári vinnur boltan hana. Hópalega gert hjá Val 5 að vinna hennar bolta. Virkilega vel gert. Þeir halda áfram hérna Kári.
Hóli með boltan hér. Sólar aðeins. Og þeir næstu búin að koma honum þarna. Allalega á Arnald á kantinum. Ára Bjartur. Innspark hér sem Valur 6 á. Þeir spila hérna í aftasta manni. Koma honum inn á miðju. Og hvað, ja, flottur snúningur. Og hér sækja þeir. Og flottu verðarleikur hjá Óðinn hann að kemur boltanum út af. Hörku vörn hann að. Hvað gera þeir hér? Taka innsparkið ekki. Nei. Hann er svo fljótur á sér þarna, hann Samuel. Bjartur þarna með flotta vörslið. Frábær skalli þarna fram á við og kemur Valur 6 hérna. Konir rétt við það að koma sér inn á teiginn þarna. Óheppnir. Hér er Valur 6 að sækja. Koma henni upp teiginn. Upp kantinn fyrirgefi. Og hér flautar dómarinn til hálfleik, staðan í hálfleik. Valur 6-0, Valur 5-3. Og er seinni hálfleikurinn kominn í gang. Það er Valur 5 sem byrjar með boltan. Reynir að sóla þarna hann Óðinn í öftustu línu. Það er aldrei gáfulegt. Missir þarna boltan. Og Valur 5 að fara hérna upp völlinn. Valur 6 sækir hérna. Náður ekki að koma skotinu hérna. Reyna að finna skotið. Spila laglega hérna sín á milli. Hún inn á teiginn.
svo skotið en ekki Kári sem kom sér fyrir boltan þarna. En bara 6 fljótur að vinna hann aftur. Og kemur Óli á fleygiferð hérna en stoppa. Valur 5 spila hérna heim og Bjart og hann að reyna að sóla hérna rétt svo hann kemst upp með þetta virkilega kaldur hann að seinasti maður það er ekki Kári hérna frábær stungusendingu á Óla Óli með skot en þessi fer í horn. Það er smá hlé hérna á leiknum. Það er aðeins að slasa sig hérna þegar hann fékk boltan í sig. Hérna kemur hornið og hann slæðir þetta út aftur og slæðir þetta aftur og nær svo að hansa mann markvörður Valsex. Lúðrar þessu svo bara hérna fram. Og hvað? Koma hérna bara á fleygiferð en Óðinn hreinsar og þá bara stórsókn hinum megin. Óli var við það sleppi gegn. Svo kemur þungt touch. Óheppinn þarna. Halldar þessu minna, nei, fer í hornið. Taka stutt hérna. Og reyna svo inn á tegin en Valur 6 kemur sér fyrir. Virkilega vel gert. Hornspinnan sendi baka hérna er Óðinn. Setur þetta, reynir að finna Kára þarna inn á teiknum en Valur 6 sér við þessu. Og hér skorar Valur 5. Staðan orðin 4-0. Hér kemur Valur 6. Staðan orðin 4-0 fyrir Val 5 en nægur tími eftir 10 mínútur hér. Ýmislegt hægt að gera á 10 mínútum. En hér er það Valur 5 að fá hérna sparkið. Kári stillir sér upp og hleypur inn upp tegin og boltinn fyrir og þeir skora hér aftur. Frábært mark þarna, já, tekur kjúklingadansin þarna, það er gaman að þessu. Virkilega gaman að þessu, var það ekki Eldar sem skoraði þarna. Frábærlega gert. Og, já, Valur 6 heldur áfram hérna að pressa. Verða að gera það. Þessi bolti er absolutt farin út af. Og hér kemur
Kári á siglingunni. Og þessi bolti farinn. Útsparkið frá marki Vals 6. Hörkuleikur sem við erum að fá hérna. Hraður og góður leikur. Fullt af mörkum. Og upp einn kiksar hann þarna. Mikael hér fyrir Val 5. Og hvað? Hann að taka á strauju hérna. Fer fram hjá Mikael. Og það komast hann í gegn. Og hér skotið en það fer í innspark. Sólin er farin að lækka á lofti hér. Það er farin að kólna. Og það er algjör steik hérna fyrir norðan. Og útsparki hérna. Og frábær sending hérna upp á kantinn. Kemur Valur 6 hérna, hvað gera þeir? Hérna er skot, nei, koma sér fyrir þetta. Og í innspark. Skemmtilega fótboltaleikur sem við erum að horfa á hérna. Og skotið, þessi rétt fram hjá markinu. Skila flott tilraun þarna. Það átti ekki miklu muna þarna. Hörkuskot. Kári að biðja hann hérna á kantinu. En Bjartur setur hann á Óla sem reyndar missir hann út af þetta. Já. Og það er að prjóna sig í gegn hérna eitthvað. Kári er virkilega öflugur í þessu leik. Heldur hér áfram yfir á Óla. Dettur þarna og þá kemur Valur 6. Fullt af græn treyjum frammi. Flott vörn en að missa hann inn fyrir sig. Flott barátta beggja liða hérna, þetta er virkilega gaman að sjá. Og sjáu þeir bara stopp ekki. Það er bara þannig. Fimm mínútur eftir af þessu leik. Nóg eftir. Sjáum við hann aðeinn hann á kantinum og tekur á rás hérna, hvað gera hann? Skotið, ætlar að held ég að vippa honum hann niður Bjart en Bjartur sér við honum. Og langur fram hérna. Og 3-3, nei. Missir boltan aðeins frá sér þarna. Skemmtilegt. Alla leið heim. Og langur fram hérna. Og svo aftur upp kantinn. Það var 5. Nei, 6 fyrirgefið.
gera sér líklega til að skora bara hérna. Það er 6. Og smá samskiptaveruleikar þarna en sleppur til. Þeir halda áfram og skotið út af velli. Áfram heldur Valur 6 og flottur varnarleikur hérna. Og hvað? Bolti best inn í teginn. Spila tilbaka. Og flott móttaka hérna og hvað? Fer yfir á vinstri og missi boltan rétt frá sér hérna. Og þá er Óli Gunnar sýnist mér komin í gegn. Já, fer fram hjá markmanninum og setur þennan í netið. Frábær skyndisókn þarna. Frábært mark þarna hjá Óla Gunnari. Virkilega flott skyndisókn þarna á ferð. Kemur Valur 6 í ennina sóknina hér. Trúi ekki öðru en að þeir skori hérna. Flottur varnarleikur en Eldar bara hættir ekki og svo er Óli Gunnar sparkað niður hérna. Það er að lúra þessu á marki, hvað gera þeir hérna? Skotið, já, hann reynir skotið en það er yfir. Þá kemur Valur 6 aftur. Og Kári hér. Og Samuel allar upp kantinn, finnur Kára. Kári með smá krúsidúlur hér. En vinnur boltan. Innspark. Mínúta eftir hérna hjá okkur. Búið að vera hörku barátta hérna. Valur 6 kannski búin að vera pínu óheppnir. Svona 2 mörkum, sjálfsmarki náttúrulega. Baráttuhugurinn í þeim virkilega flottur. Búin að sýna hörku baráttu hér. Þetta er virkilega vel gert og hér flautar hann leikina. Valur 5 vinnur þennan leik 6-0.
Jæja. Þá erum við komin hérna af stað með leik Völsung og Keflavíkur í frönsku deildinni. Þetta er 8 liða úrslit. Völsungar eru bara komnir hérna í færi, hörku skot en Arnar Logi held ég hann heiti í markinu ver. Ég er hérna með lið hjá Keflavík. Les það upp hérna hvað á hverju. Þar er það Arnar Logi, hann er markmaður liðsins. Svo nummer 6 Natti, nummer 7 er Árni Freyr, Birkir er númeralaus, Tómas er nummer 21, Aron er nummer 18, Halldór Daðason nummer 10, Adam er líka númerslaus og Æsar er líka nummer 7. Þannig ég reyni að koma mér einhvern veginn í gegnum þetta. Keflvíkingar hérna komin inn í tegin en missa síðan boltan. Það var Halldór komin í álitlega stöðu en gekk ekki upp. Og sáu við líka Okka Palla þjálfara Völsunga alvöru takta á hliðarlínunni. Endar boltinn í lúkunum á markverði Völsunga. Hornspyrna hérna sem Keflvíkingar eiga. Þetta er eins og ef einhver myndi segja hornspyrna á hættulegum. Þetta horn hefur verið að gefa hellingamörkum. Það kemur föst spyrna bara. Boltinn aftur hérna inn í, nei, endar í hliðarnetinu. Var Árni Freyr sem reyndi að koma honum aftur inn í en gekk ekki. Sterkur og Halldór kemur hérna inn á félaga sinn en frábær vörn hjá Völsungum. Þarna aukaspyrna dæmd bara á vítateiks línunni. Sé ekki alveg hver er undirbúið sig að taka þessa spyrnu. Tekur hana bara hérna undir vegginn. Það er Aron sem tók hana á endanum. Staðan 1-0 fyrir Keflavík.
Viðurkenni, ég misti alveg að því á hvað var dæmt. Koma Völsungur hérna, fyrst að þess að koma sér ofar á völlin. Hörku sending hérna. Kemur sér ekki alveg inn í tegin. Stöðvaður. Koma Völsungur. Heldur sé búinn að ráða út hvora hvað. Sýnist Birkir vera númerslaus í rauðum skóm. Adam er númerslaus með gula húfu. Koma Völsungar. Senda inn í, óöfinn hana. Markspyrnan. Birkir er hérna að sleppa í gegn. Reynir bara skotið, frábær markvarsla. Þá koma Völsungar. Adam nær honum. Koma Völsungar. Adam kemur boltanum í horn. Kemur Birkir hérna fyrir Keflavík. Hann er bara einn. Á móti grænum. Hún missir boltanum tá. Keflavík reyna að koma sér hérna inn í tegin, gengur ekki. Adam finnur Birki, reynir að snúa hann í stöðvaður. Vel gert hana. Hörku bara á þann í báðum liðum. Kemur Benni hérna á hörkuspretti fyrir Völsunga. Flottur snúningur en gekk ekki. Völsungar stöðvaðir. Völsungar reyna að fara hérna upp hægra megin. Þeir að koma sér í stöðu, kloppar hann en kemst ekki lengra en það.
Skotfæri hérna, hörkuskot en rétt yfir. Koma Keflvíkingar, reyna að senda hann niður vinstri, gengur ekki. Tekur einhver ágætis tíma að taka þessa pinnu hérna. Innspark sem Keflvíkingar eiga þarna. Endar sennilega bara innsparki held ég. Endar að tekið boltan löglega þarna. Endar innsparki. Skotfæri hérna fyrir Árna, skot fyrir varnarmann. Adam aðeins svo lengi þarna á Benni nær honum. Koma Völsungar. Reyna að taka þarna þríhyrningi, gengur ekki. Fá aðra tilraun. Aftur eru stoppaðir. Skotfæri hérna fyrir Völsunguna með skot. En Arnar Logi í markinu, vel. 12:30 komið á klukkuna. Keflvíkingar, Æsar missir boltan hana aðeins. Fékk sendinguna aðeins fyrir aftan sig. Missir á honum. Æsar reyna að koma sér þarna upp. Vinstarmegin gengur ekki. Völsungar hérna skipta hérna skemmtilega yfir aðeins og fastur. Óheppinn hérna Benni. Eina nafnið sem við erum búin að ná almennilega hérna í Völsungsliðinu. Sem er ekki með skýrslu fyrir frammi. Halldór reynir hérna að komast í gegnum Heiðar Gauta. Gekk ekki. Sá Adam reyna að setja hann fram. Völsungar ná honum. Adam með skemmtilega snúning hérna. Kemur Natti. Endar sem innspark fyrir Keflvíkinga. Þegar loka andartökin. Nei, hann flautar dómarinn til hálfleiks.
staðan 1-0 fyrir Keflavík í hálfleik. Komum við aftur eftir smástund. Jæja, á seinni hálfleikunum komin á stað. Þetta byrjar hérna eins og fyrri hálfleikur endaði. Innspark hérna upp í horni. Nú er það Völsungar sem eiga þetta. Natti stelur boltanum hana. Æsar. Það er svo margir grænir hérna fyrir framan hann. Hörkuskot hérna. Annað. Fór í varnarmann. Aron hérna með 2 í röð. Það kemur síðan spyrnan í hliðarnetið. Benni missir hérna rétt á honum. Aron gerir þetta vel, finnur Halldór. Halldór finnur Æsar. Æsar setur hann inn í á Nabba sem kemur honum einhvern veginn inn. Þetta var eiginlega ótrúlegt. Hittir boltan ekki alveg nógu vel hérna fyrst. Og reynir síðan að skalla hann. Hittir hann ekki heldur þannig. Boltin einhvern veginn dettur úr löppinu á honum og undir markvörð Völsunga. Sprellimark, en þau gilda alveg jafn mikið og hinn. Nabbi þarna kláraði þetta. Staðan orðin 2-0 fyrir Keflavík. Völsungar unnið hann að hotspinnu, takar það snögt. Benni komin inn í teginn með skot, það var á línunni og síðan annað skot þarna úr erfiðri stöðu.
Endar yfir markinu markspyrna sem Arnar Logi tekur. Arnar Logi, Gunnar Aron, skemmtilegt spil hérna á Natti. Innspark sem Aron ætlar að taka. Aron finnur engan samherja. Tekur hér snertingu og reynir síðan skipta honum yfir, gengur ekki. Það kemur langur bolti, gengur ekki. Benni Völsungar á lítið pláss, heldur boltan minni samt. Kom Völsungar ná að færa boltan handa alla leið yfir en missir síðan boltan. Keflvíkingar reyna að spila sig út í pressunni hérna. Gengur svona, en Völsungar stöðva þetta. Koma Völsungar. Benni með herkuskot og frábært mark hérna. Frábærlega gert hjá Völsungum. Minnka munin í 2-1. 10 mínútur eftir af þessu, nóg eftir til að skora 2-3, 4 mörk þess vegna með mennir í stuði. Hófrið Völsungar, markvörður Völsunga heldur betur rólegur. Natti Völsungar koma þessu í horn, sýnst mér. Boltinn fór eitthvað langt í burtu. Komin í leitirnar, sýnist mér. Hornspyrna sem Keflvíkingar eiga. Kemur inn með að tegin, endar í Keflvíkingin og út af markspyrna frá marki Völsunga. Ræsar hérna að reyna að koma inn í stöðvaður, ekkert dæmt. Skipta honum hana yfir, gengur, komar að hörkuspretti, kemur honum fram. Nú þarf hann til að vera aðeins meiri hjálp hérna, Keflvíkingar fljótið tilbaka. Fínt spil hérna, hver fyrstur í þennan. Eitthvað flott spil hérna, smá misskilningur. En þá kemur Æsar tilbaka og hreinsar þetta, innspark síðan Völsungar eiga. Klikkar þarna sendingin.
Völsungar hérna. Heiðar Gauti finnur Benni. Skýlt hérna, já. Fín vörn hjá Tómasi hérna. Markspyrna sem Arnar Logi tekur. Aukaspyrna sem Keflvíkingar eiga. Aron reynir að setja hann bara markið þarna. Aðeins og hár. Reynir Aron bara afturskotið. Þetta bara eitthvað sem vinnur með Keflvíkingum. 5 mínútur eftir af þessu. Freyr Tásson Hreinsson skot. Skilar pressa Keflvíkinga næstu í marki. Halldór Óefinn hirti boltan, lyfti honum einhvern veginn svona framhjá markverði Völsunga en framhjá markinu líka. Skemmtileg tilþrif hérna á Æsar. Hann upp í horni, 2 á honum, hirða boltan á honum. Koma Völsungar. Koma hérna á hörkuspretti núna Völsungar. En Tómas stöður þetta í bili allavega. Heiðar Gauti með fín tilþrif þarna. Skemmtileg triðningsspil hérna. Vantaði samherja. Völsungar fá annað tækifæri. Skemmtilegt spil hérna. En Keflvíkingar koma þessi í burtu. Aron hreinsar þetta langt í burtu. Að reyna að eyða tíma. Boltinn inn í teginn, gengur ekki. Völsungar
gerir þetta skemmtilega hann að litboltan fara. Staðan er 2-1 fyrir Keflavík hérna. Það er rétt rúm 1,5 eftir. Völsungar freista þess að jafna þetta. Skemmtileg fóthæfin að losa pressuna. Full róli svona fyrir minnspenn geta aftast Völsungar en þetta sleppur. Þarna eru þeir að komast inn í tegin eitthvað, nei. Gengur ekki. Þá fer þetta verða búið síðustu andartökin hérna. Þegar Arnar Logi ætlar að taka markspyrnuna. Líki Kaflaug, Birkir. En Völsungar stöða þetta. Halldór hirðir þá boltan. Adam mætir allt sem vinnur með Keflvíkingum bara. Hamrar Aron bara að marki framhjá. Og þá flautar dómari leiksins til leiksloka. Keflavík vinnur 2-1 og tryggja sér þar með í undanúrslit frönsku deildarinnar. Kom aftur eftir smástund.
Já, þá erum við komin hérna í undanúrslita leikinn í grísku deildinni. Það er FH á móti HK. Við förum hérna aðeins yfir lið FH. Hjá númer 12 Alexander, númer 24 Draupnir, númer 36 Björgvin, númer 46 Adrian, númer 56 Stefnir, númer 58 Steinar, númer 66 Vignir, númer 78 Baltasar, númer 82 Hörður Ingi og númer 96 Leon. Og leikurinn er hér farin á stað, hörkubarátta hérna. HK kemur inn í sókn, en FH-ingar hreinsa þetta, vel gert hjá þeim. Og er Alexander tilbaka. En stuttur bolti hann á markverði FH, en frábær markvarsla, bjargar sér þarna heldur betur. Hann stefnir í markinu, virkilega vel varið og hérna er við að sleppa í gegn FH-ingar Adrian, en hann er tekinn hann niður. Patrik lætur heyra vel í flautu sinni þarna. Og það var Steinar. Þessi fer inn á teiginn, býst ég við, já. Þarna á fjær og hættulegu bolti þarna. Ekki hótt, nei. Innspark segir Patrik. Og koma HK-ingarnir hérna. En Steinar vinnur boltan hana, virkilega öflugt. Kemur inn upp kantinn og hvað? Boltinn inn á teiginn. HK kemur þessu frá. Steinar aftur komin á boltan og hann finnur þarna inn á teignum Adrian, en HK kemur þessu í horn. Og kemur hérna hornspyrnan. Hún er bara aftur fyrir mark og markspyrna hérna. Alexander í hörkubarátta hérna. Flott tækling hérna. Hörkubarátta hérna. HK inn á teiginn, en Baltasar kemur þessu í hornspyrnu. Hornspyrna hér sem HK á. Boltinn inn á teiginn. Og þetta er hreinsað, er þetta ekki annað horn? Jú. Sýndist að vera Vignir þarna sem skallaði boltan í burtu. Ó, þessi næstu bara inn, en Stefnir með þetta á hreinu. Og Adrian, gengið hart á honum hérna. Stendur upp. Grjótharðan Adrian. Bolti kominn í leik. Og finna Adrian hérna eitthvað. Nei. En Steinar með skotið. En markvörður HK öruggur þarna. Grípur boltan. Virkilega vel gert þarna. Sjáum við Adrian vinnsluna. Kominn á boltan. Og Steinar hérna inn við næran kom honum yfir. Já. Sjáum við varnarmenn HK virkilega fljótir. Steinar vinnur boltan, kominn inn á teiginn. Skotið og þessi liggur í markinu. Já, já. Frábærlega gert. Steinar Logi að koma FH-ingum yfir hérna. Eftir 5 mínútna leik.
tæpan. Það er frábært skot þarna. Og hérna fær hann boltan í sig. Adrian aftur fær boltan hann í sig. Fórnar sér í allt hérna. Hann ætlar sko ekki að gefa eftir. Það er alveg ljóst. Fórnar sér í allt, drengurinn. Og Patrik dómari droppar hér boltanum. Hákaðingar brunni sókn en F-engar vinna þarna boltan. Baltasar þarna í vörðinni. Frábærlega gert, það var Alexander. Það var missettur sending. En þeir vinna hann aftur eða hvað? Nei, Háka með boltan. Ekki F á þennan, nei. Skotið á Steinari, já, langt utan að velli. Til að ég að reyna þetta. Virkilega skemmtileg. Úlfsbar. Wow. Hver er þetta? F á þennan. Boltinn kominn hérna lengst í burtu. Þurfa að sækja hann. Virkilega skemmtilegur leikur. Hingað til og að vera virkilega líflegur. Ég er alveg á því við eigum eftir að fá einhverja dramatík hérna. Og nóga skemmtun. Tvö frábær lið hérna. Sparkið er F á manna eða ekki, nei, jú, vissulega. Brot hérna. Hákaðingar flikja sér fram. Það er að söpar inn á tegin hérna eða hvað. Já, þessi kemur hérna langt fram. Brot hérna. Adrian lendi í einhverjum hérski hérna. Spillan hérna. Hörður. Og þá er það Leon. Frábær tækling hérna hjá Steinari. Dugar ekki til. Háka komið á boltan á ný. Þessi fer hérna í innspar. Hörku barátta hérna. Frábærlega gert hérna hjá Háká. Snýra hérna á Leon. Hver á þennan er ekki Háká sem á þennan. Já. Gef hann! Steinar stendur hérna fyrir boltanum. Kemur um í leik.
Frábær snúningur þarna og reynir að þræða hann inn fyrir. Þarna mátti engum muna. Reynir svo aftur en gekk ekki en áfram heldur HK. Reynir að koma hann inn á tegin. Frábært spil hjá HK. Fær hann hérna út á kantinn og skotið. En frábærlega varið þarna hjá Stefni. Glæsilega spila þarna hjá HK. Spiluðu sig hann í gegn. Komst í skotfærið. Og hérna eru komnir aftur en Alexander hreinsar þennan í innspark. Frábærlega gert. Og hérna kemur HK. HK-bolti, jú. HK á þennan. Virkilega skemmtilegu fótbolti sem við erum að sjá hérna á báða liðum. Virkilega gaman að sjá þetta. Þessi bolti hérna inn á tegin og hvað? Stefni bara tekur þennan. Kallar á boltan og færa hann. Kemur hann í leik en HK strax komið á boltan aftur. Þeir eru með hörku pressu hérna. Og Alexander og HK hérna komast í gegn og hvað? Er þetta ekki vítaspyrna? Nei. Patrik dómari vill meina hann hafi farið í boltan. Áfram heldur HK hér. Hörku pressu. Þeir bara liggja hérna aftur F-fáingar í augnablikinu. Virkilega flott pressa hérna hjá HK-ingum. Og hvað? Snýr hérna huggulega fær hornið. Kemur þessi inn á tegin hérna, já. Nær skallar hann hérna en hittir hann ekki nógu vel. Virkilega góð tilraun hérna engu að síður. En þið sjáu að HK-ingarnir eru hátt á vellinum. Það freista þess að jafna þetta fyrir hálfleik. En þá kemur Leon fyrir FH. Frábæra sendingu þarna og skotið hjá Draupni. En það er framhjá markinu. Óheppinn þarna. HK spilaði hérna bara stutt. Komin hápressa hérna. FH. Sjáu þið vinnusumina. HK. Það er auka spyrna hérna sem HK á. Markmaður þeirra alltaf sennilega freista þess að spyrna hérna hátt upp völlinn. Já, þá kemur Steinar Logi og Hlynur, nei. Hörkubarátta þarna. Ekki Björgvin þarna sem var í hörkubaráttu. Kemur Steinar Logi. Leon nær hann þessum, nei. Aðeins svo langur. Hann þrösa boltanum hérna upp völlinn. Björgvin í baráttunni hana. Og hvað? Markspyrna er það.
HK vinnur boltan hérna ofan á vellinum og komin inn á teiginn og skotið og það er mark. Frábær pressa þarna hjá HK og þeir jafna leikinn hér rétt fyrir hálfleik. Virkilega vel gert. Staðan 1-1. Kemur FH hér, þá flautar hann til loka fyrir hálfleiksins. Staðan FH 1, HK 1. Og þá seinni hálfleikurinn hér komin í gang. Allt í járnum hérna hjá okkur ennþá. Búið að vera virkilega fjörugur þessi leikur. Virkilega gaman að horfa á hann leik. HK vinnur í boltan. Kom boltan hérna framvöllin. Já, bakfallsspyrna hérna bara fram á miðju. Skemmtilegt að sjá þetta. HK hérna upp kantinn. Baltasar harði fyrir hana. Kristó missar hann út af. Ja. Vignir. Elvar. Sparkar þessum bara út af. Þá það HK sem á hér innspark. Með boltan, Adrian pressaði hérna og tæklingan á Björgvin en Kristó bara alla leið hérna. Nei, það Vignir sem stöðar hann hérna. Adrian hérna í hörkubaráttu. Hvað sjáum við hér? Draupnir með boltan. Hver annan FH. Það vel gert. Langur bolti hérna fram. Adrian í baráttunni. Koninn á teiginn og skotið rétt yfir markið. Ágætis tilraun hana hjá Adrian. HK fljótir að taka útsparkið en FH vinnur boltan. Baltasar kemur honum hann á Leon sem kemur honum á næstu því á Adrian hann. Baltasar ætla bara að taka á rásina. Hann verður víst að taka innsparkið fyrst. Og
Já, það búið að reyma alla skó, þá hægt að byrja þetta. Leon Freyr, Sóla hérna, missir boltan og kemur HK á fullu gasi. Kemur hann boltan fyrir, já, en frábær vörn þarna. Já, Vigni var það ekki. Virkilega flott vörn þarna. Og HK vinna boltan hérna inn í teig hjá FH. Það gera þeir hérna. Adrian í baráttunni hérna. HK hreinsar frá. Flott barátta. Og hvað hér? Ekki innspart. Baltasar hér inn á miðjun á Leon. Og býtum við HK að vinna hér boltan og koma hérna inn á teiginn og þetta ekki, jú, hotspyrna. Vignir fagnar þarna vel, hann komst fyrir skotið. Gaman að þessu. Það verður ástæða í mönnum með það. Mikið líka í húfi í þessu leik, úrslitaleikur undir. Þannig að það verður gaman að sjá hér. HK að vinna í boltan. Þessi siglir út af markspyrna. Já. 10 mínútur eftir þessu leik. Það er nóg eftir. Svo bráð fyrir á leik hérna. Móti milli FH og HK. Og frábær vörn þarna. Já, HK og brot hérna. Baltasar tekið niður í baráttunni bolta. Bæði lið að spila alveg krafti hérna. Vilja komast í þennan úrslitaleik. Aukaspyrna hérna sem FH á. Leon svo ætlar að taka þessu eitthvað. Nei, það er Vignir. Hann lúðrar þessu hérna fram völlinn. Að reyna að finna Adrian annars en er ekki að taka við honum og útspark frá marki FH. Þá kemur HK hérna. FH er hörkupressu. Adrian vinnur hann að boltan og draugar hann út á kanti. Það er aukaspyrna hérna á kantinu. Spurning hvað hann ætlar að gera. Sennilega kom boltan fyrir hérna. Það reynir bara skotið en markmaður HK með þennan bolta. Komur sér í gegn hérna HK en FH-ingar komast þarna fyrir boltan. Bæði lið ákveðin að vinna þennan leik. Þannig koma HK upp völlinn. Dreifnir í hörkubaráttu þarna. Fær hérna boltan aftur. Kemur honum á Leon. Og hann er að sleppa í gegn. Skotið.
Glæsileg markvarsla þarna hjá markverði FH. Virkilega flott markvarsla þarna. Hornspyrna eða ekki sem að FH á. Hér kemur spyrnan. Markmaður HK fyrirgefi. Handsamar þennan og lúðrar honum hérna framvöllin. Leikmaður HK fær hann hérna bara í sig. Óheppinn. Fekk hann hérna, sýnist mér á óþægilegan stað á bakið. Hann harkar þetta af sér, fær hér lófaklapp. Virkilega harður hann af sér. Og FH hér, kom í sókn, missa við boltan hérna út af og innspark það. Tæpar 6 mínútur eftir að leiknum hér. Ég trúi ekki öðru en við fáum 1-2 mörk í þetta í viðbót. Og þá koma Haukarnir hér. Vignir kemur honum út af, heldur svo að hann eigi innsparkið. HK átti það. Frábær vörninni á Björgvinni. Nær að koma sér fyrir skotið og þá það Steinar sem æðir hér upp völlinn og Alexander hérna. En þeir henda sér á hvern boltan og fætur öðrum henni HK. Bruna svo hérna upp. Það Vignir sem kemur boltanum að núta. Þetta opinn og skemmtilegu leikur hérna. Þetta virkilega gaman að sjá. Og Adrian Vitta komast í boltan. Það var Kristó skotið en frábær varnarleikur hann á herði. Virkilega vel gert og þá Adrian hérna. Það gerir hann. Frábær vörn. Tekur bara af honum boltan hana og þá kemur HK bara endan á milli hérna núna. Og þeir hreinsa hérna út af ögustundu vel gert hjá HK. Þá kemur Vignir á. Það býtur aftur. Það Björgvin sem að vil taka þessa spyrnu upp. Finnur Adrian hérna ekki, jú. Og Adrian að sleppa í gegn eða hvað? Nei, þeir ná að pota boltanum í horn. Þeir ná, HK-ingarnir ná að koma boltanum í horn þarna. Adrian við það að munda skotfótinn þarna. Hér kemur HK, Vignir yfirvegar, tekur boltan bara niður hérna. Kemur hún með Alexander og Alexander á Steinar sem að tekur skoti bara hérna en það rétt yfir marki. Virkilega opinn og skemmtilegu leikur hérna. Staðan ennþá jöfn, 1-1. Gæti enda á því við förum í vítaspyrnu keppni. En það aldrei að vita. Bæði lið búið eiga mjög góð færi hér. Og hér kemur Adrian. Og frábært útlaup. Og markmanni HK. Og hér kemur HK inn á tegin.
Bygni til varnar og frábær markvarsla þarna hjá Stefni í markinu hjá FH. 2 færi, dauðafæri þarna hjá HK, en virkilega vel varið á Stefni í markinu. Þá brunar FH á stað. Steinar, virkilega opið og skemmtilegt hérna. Galopið. Það getur endað á báða bóga hérna á næstu 2 mínútum. Annars förum við í vítaspyrnu keppni. Steinar með boltan inn á teiginn. Flottu varnarleikur hérna hjá HK. Kom boltan hérna fram völlinn. Og hvað? Já, hann prjónar sig hérna fram hjá Alexander. Vörn FH og að koma sig hérna í skotfæri eða hvað. Steinar hendir sig hérna fyrir síðan. Og þetta skot hérna rétt fram hjá markinu. Útspark frá marki FH. Steinar hendi sér hérna fyrir og býttu við. HK að vinna boltan hérna á hættulegu stað. En sjáu þennan varnarleik. Frábær varnarleikur hérna hjá Alexander en missir svo boltan út af. Og býttu við, hér gæti allt verið að opnast. Nei, Steinar vinnur hann boltan og geysist af stað. Nú fer hver að verða síðastur. Frábær varnarleikur þarna. FH með innspark. Ég myndi halda að þetta væri seinasti sénsinn og þessi inni. Leiktíminn búinn. FH að skora hérna. Frábærlega gert. Þetta virkilega vel gert. Þetta bara, já, held ég flautu mark. Þetta búið hérna. Já, FH skorar mark á loka sekundu leiksins. Frábær sigur hjá þeim, en svekkjandi fyrir HK. FH fyrir áfram í úrslitaleikinn 2-1. Þetta var jafnframt seinusti leikur dagsins. Við hér á KA TV þökkum kærlega fyrir daginn og sjáumst hress í fyrramálið.